Gbalɔ Ezekiel wolo lɛ. Wolo lɛ he sane. Gbalɔ Ezekiel hi shi yɛ nomŋɔɔ mli yɛ Babilon. Eyɛ jɛi dani afite Yerusalem yɛ afi 586 dani afɔ Kristo mli, ni no sɛɛ hu ehi shi yɛ jɛi. Ezekiel gbalɛ lɛ mli lɛ, ekɛ Israelbii ni aŋɔ amɛ nom ni yɔɔ Babilon shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛ mɛi hu ni eshwɛ yɛ Yerusalem lɛ fɛɛ wie. Wolo nɛɛ hiɛ mlijai ejwɛ. Klɛŋklɛŋ, ebɔ amɛ kɔkɔ akɛ Nyɔŋmɔ baagbala amɛtoi, ni ebaafite Yerusalem hu. Nɔ ni ji enyɔ, gbalɛ ni jɛ Nuŋtsɔ lɛ ŋɔɔ akɛ abaagbala maji srɔtoi ni wa Nyɔŋmɔ webii lɛ ayi, ni asaŋ amɛha amɛdu gbɛ lɛ atoi. Etɛ, Israel miishɛjemɔ yɛ Yerusalem fitemɔ lɛ sɛɛ, kɛ wɔsɛɛ ko hiɛnɔkamɔ kpakpa ni yɔɔ ha amɛ lɛ he. Kɛ nɔ ni ji ejwɛ, gbalɔ lɛ ninaa ni kɔɔ sɔlemɔwe lɛ kɛ Israel maŋ lɛ saamɔ he. Gbalɔ Ezekiel ji mɔ ko ni eyɛ hemɔkɛyeli kpele, ni ejwɛŋmɔ mli kwɔ jogbaŋŋ hu. Nibii ni ena yɛ eninaa lɛ mli lɛ, ekɛ mfoniri srɔtoi tsɔɔ naa faŋŋ. Oti ni Ezekiel ma nɔ miwaa ji akɛ, ehia akɛ ana tsuitsakemɔ kɛ mumɔ hee. Asaŋ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ lɛ, lɛ diɛŋtsɛ ehe eshai ahe nyɔmɔwoo ebaana. Egba hu akɛ, eyɛ hiɛnɔkamɔ akɛ abaatee Israel maŋ lɛ shi ekoŋŋ. Akɛni gbalɔ kɛ osɔfo fɛɛ ji Ezekiel hewɔ lɛ, etsɔɔ akɛ sɔlemɔwe lɛ he sane ka etsui nɔ, ni ema krɔŋkrɔŋfeemɔ hu nɔ mi. Wolo lɛ mlijaramɔi nɛ. Ezekiel tsɛmɔ, no yɛ klɛŋklɛŋ yitso klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 3 kuku ni ji 27. Yerusalem fitemɔ lɛ he gbalɛ, yitso 4 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 24 kuku ni ji 27. Kɛkɛ Nyɔŋmɔ baagbala jeŋmaji lɛ atoi. No yɛ yitso 25 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 32 kuku ni ji 32 nɔ. No sɛɛ, Nyɔŋmɔ wo ewebii lɛ ashi. No yɛ yitso 33 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 37 kuku ni ji 28 nɔ. Kɛkɛ Gog he gbalɛ, no yɛ yitso 38 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 39 kuku ni ji 29. Kɛkɛ naamuu lɛ, sɔlemɔwe lɛ kɛ shikpɔŋ lɛ he ninaa, no yɛ yitso 40 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 48 kuku ni ji 35 nɔ. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa gbalɔ Ezekiel wolo lɛ toi. Klɛŋklɛŋ yitso. Ezekiel na Nyɔŋmɔ klɛŋklɛŋ yɛ ninaa mli. Nyɔŋmɔ maŋtsɛsɛi lɛ. Yɛ afi ni ji 30 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 4 lɛ nɔ, gbi ni ji 5 lɛ nɔ lɛ, beni miyɔɔ nomii lɛ ateŋ yɛ Kebar faa lɛ naa lɛ, agbele ŋwɛi naa, ni mina Nyɔŋmɔ he ninaai. Nakai nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 5 lɛ nɔ lɛ, be mli ni maŋtsɛ Yehoiakin eye afii 5 yɛ nomŋɔɔ mli lɛ, Yehowa kɛ mi, osɔfo Ezekiel, Busi bi lɛ, wie yɛ Babilon yɛ Kebar faa lɛ naa. Kɛkɛ ni Yehowa hewalɛ lɛ bayi minɔ yɛ jɛi. Beni mikɛɔ lɛ, naa, ahum ko ni naa wa fa kɛjɛ kooyigbɛ lɛ nɔŋŋ. Ehewɔ fɛɛ miikpɛlɛ, ni la miikpɛlɛ nyramnyram kɛmiijɛ mli. Nɔ ko tamɔ akɔɔble ni miitso yɛ la lɛ mli, ni mina nibii ejwɛ komɛi yɛ ahum lɛ mli, amɛhiɛ gbɔmɔ su. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ hiɛ ejwɛjwɛɛjwɛ, kɛ fiji hu ejwɛjwɛɛjwɛ. Amɛniji ja trɔmɔɔ, amɛnane tokotai tamɔ tsina koklontoi, ni amɛhe kpɔlɔɔ kaŋkaŋ tamɔ akɔɔble ni asha he. Amɛyɛ gbɔmɔ niji yɛ amɛfiji ashishi, yɛ amɛŋmawuaŋ ejwɛ lɛ, ni amɛyi ejwɛ lɛ, bɔ ni amɛhiɛaŋ kɛ amɛfiji lɛ yɔɔ nɛ. Amɛfiji lɛ eko kɛ eko kpeɔ. Kɛ amɛmiinyiɛ lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yaa ehiɛ tɛɛ, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko tsɔɔɔ ehe. Bɔ ni amɛhiɛ yɔɔ nɛ. Amɛyi ejwɛ lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ gbɔmɔ hiɛ yɛ ehiɛgbɛ. Eninejurɔ hiɛ lɛ, jata hiɛ ni, ni ebɛku hiɛ lɛ, tsina hiɛ, ni esɛɛ hiɛ lɛ, okropɔŋ hiɛ. Amɛgba amɛfiji amli kɛtee ŋwɛi gbɛ. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ fiji enyɔ, ni fiji lɛ eko fɛɛ eko saa enaanyo nɔ he, ni amɛyɛ fiji enyɔnyɔɔnyɔ hu. Ni nomɛi lɛ, amɛkɛhaha amɛgbɔmɔtsei lɛ ahe. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ srɔtoi ejwɛ lɛ kwɛɔ hei srɔtoi ejwɛ shi kome. No hewɔ lɛ, amɛ fɛɛ amɛyaa amɛhiɛ tɛɛ shi kome. Ni he fɛɛ he ni mumɔ lɛ yaa lɛ, jɛi amɛyaa, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko tsɔɔɔ ehe. Agbɛnɛ, nɔ ko ni tamɔ ŋai la ni miitso yɛ nibii nɛɛ ni hiɛ gbɔmɔ su nɛɛ ateŋ tuuntu, ni enyiɛ amɛteŋ kɛyaa kɛbaa tamɔ kɔti ni miitso. La lɛ kpɛmɔ naa wa, ni srawa gbalaa kɛjɛɔ la lɛ mli. Nibii nɛɛ ni hiɛ gbɔmɔ su nɛɛ shaa foi kɛyaa kɛbaa tamɔ srawa. Agbɛnɛ, beni mikwɛɔ nibii ni hiɛ gbɔmɔ su nɛɛ, mina kokolontoi ejwɛ mamɔ shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ nii lɛ amasɛi, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ nɔ ekome. Bɔ ni afee kokolontoi lɛ nɛ: Kɛ okwɛ amɛ lɛ, amɛtamɔ ojarawatɛ ni kpɔlɔɔ nyramnyram okɛɛ ahwehwɛ. Amɛyi ejwɛ lɛ fɛɛ amɛhiɛ henɔ kome, ni bɔ ni afee amɛ lɛ tamɔ kokolonto ni hɔ kokolonto mli. Kɛji amɛmiinyiɛ lɛ, amɛnyiɛɔ kɛyaa amɛkoji ejwɛ lɛ ateŋ eko nɔ, bɔ ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko tsɔɔɔ ehe. Gai yɛ kokolontoi ejwɛ lɛ ahe. Asaŋ gai lɛ eyimɔ tɔ kɛ hiŋmɛii ni bɔle amɛhe fɛɛ kɛkpe. Kɛji nibii ni tamɔ gbɔmɔ su nɛɛ miinyiɛ lɛ, kokolontoi lɛ hu nyiɛɔ amɛŋmawuiaŋ, ni kɛji amɛhole amɛhe nɔ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛkɛ lɛ kokolontoi lɛ hu ehole amɛhe nɔ. Akɛni nibii ni tamɔ gbɔmɔ su nɛɛ mumɔ yɛ kokolontoi lɛ amli hewɔ lɛ, he fɛɛ he ni mumɔ lɛ yaa lɛ, jɛi amɛyaa, ni amɛkɛ kokolontoi lɛ holeɔ amɛhe nɔ shi kome. Kɛji nibii ni tamɔ gbɔmɔ su nɛɛ miinyiɛ lɛ, kokolontoi lɛ hu fɛɛ nyiɛɔ, ni kɛji amɛwa lɛ, kokolontoi lɛ hu waa. Shi kɛji amɛhole amɛhe nɔ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kokolontoi lɛ hu bɔleɔ amɛhe nɔ kɛjɛɔ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ejaakɛ nibii ni tamɔ gbɔmɔ su lɛ amumɔ lɛ yɛ kokolontoi lɛ hu amli. Nɔ ko ni alɛɛ mli kɛtee nibii ni tamɔ gbɔmɔ su nɛɛ ayiteŋ eha shi tamɔ ŋwɛi, ni ekpɔlɔɔ nyramnyram tamɔ ahwehwɛ. Nɛkɛ nibii ni tamɔ gbɔmɔ su nɛɛ ekpã amɛfiji amli trɔmɔɔ yɛ nɔ ni ha shi lɛ shishi, fine kɛ fine miikpe, ni amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ fiji enyɔ ni ekɛha egbɔmɔtso he. Kɛji amɛmiifiliki lɛ, minuɔ ni amɛfiji amligbɛɛ tamɔ ŋshɔ gbɛɛmɔ. Asaŋ etamɔ ta mli hoofeemɔ jijemɔ lɛ. Etamɔ Ofe lɛ diɛŋtsɛ gbee. Kɛ amɛwa amɛdamɔ shi lɛ, amɛkɛ amɛfiji lɛ baa shi. Kɛji amɛwa amɛdamɔ shi ni amɛba amɛfiji lɛ ashi lɛ, gbee ko gbɛɔ kɛjɛɔ atatu ni yɔɔ amɛyiteŋ lɛ mli. Nɔ ko ni tamɔ maŋtsɛ sɛi ni esu tamɔ safiro ojarawatɛ ma nɔ lɛ ni ha shi lɛ yiteŋ, ni nɔ ko ni tamɔ gbɔmɔ su ta nɔ ni tamɔ maŋtsɛ sɛi lɛ nɔ. Mina akɛ, kɛjɛ he ni tamɔ ehɛ lɛ kɛyaa eŋwɛi gbɛ lɛ miikpɛlɛ tamɔ akɔɔble. Ekpɛlɛmɔ lɛ tamɔ la ni ebɔ tao. Mina hu akɛ, kɛjɛ nɔ ni tamɔ ehɛ lɛ kɛba eshishigbɛ lɛ tamɔ la. Ehewɔŋ fɛɛ etse haŋŋ. Bɔ ni anaa kwaabu etɛ su kɛji efo yɛ atatuaŋ yɛ nunɛmɔ be mli lɛ, nakai ehe ni ekpɛ haŋŋ lɛ yɔɔ. Bɔ ni Yehowa anunyam su yɔɔ nɛ. Yitso 2. Nyɔŋmɔ tsɛ Ezekiel koni efee gbalɔ. Beni mina enɛ lɛ, miho migbee shi, ni mikɛ mihiɛ bu shi, kɛkɛ ni minu mɔ ko gbee ni miiwie akɛ, Gbɔmɔ adesa, tee shi odamɔ shi, mikɛ bo baawie. Beni ekɛ mi wie lɛ, Nyɔŋmɔ Mumɔ lɛ bote mimli, ni ewo minɔ edamɔ shi, ni minu ni ekɛ mi miiwie. Ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, miitsu bo Israelbii, ni ji maŋ atuatso lɛ ni etse mihiɛ atua lɛ aŋɔɔ. Amɛ kɛ amɛtsɛmɛi lɛ etɔ minɔ kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Maŋbii lɛ akuɛŋti, ni amɛbuuu mi hu. Miitsu bo amɛŋɔɔ ni oyakɛɛ amɛ akɛ, bɔ ni mi, Nuŋtsɔ Yehowa mikɛɛ nɛ, ni akɛni toigbolɔi ji amɛ nɛɛ, amɛbo toi jio, amɛbooo toi jio, amɛaana amɛle kɛ̃ akɛ gbalɔ ko ebahi amɛteŋ. Ni bo gbɔmɔ adesa, kaashe amɛ gbeyei, ni kaashe amɛwiemɔi lɛ hu gbeyei. Eyɛ mli akɛ oyɛ ŋmei kɛ kpitikpiti ateŋ, ni ota Nyɔŋmɔ ŋkaa kroi anɔ moŋ nɛ. Shi kɛlɛ, kaashe amɛdaaŋ wiemɔi gbeyei, ni kaaha hiŋmɛii ni amɛkɛbaakwɛ bo lɛ miihao bo. ejaakɛ atuatselɔi amaŋ ni. Bo lɛ ŋɔɔ miwiemɔ lɛ oha amɛ, amɛbo toi jio, amɛbooo toi jio, ni ole akɛ toigbolɔi ji amɛ. Shi bo gbɔmɔ adesa, bo nɔ ni mikɛɔ bo lɛ toi, kaafee ohe toigbolɔ tamɔ nakai toigbolɔi amaŋbii lɛ. Gbɛɛ odaaŋ ni oye nɔ ni mikɛhaa bo nɛɛ. Ni be ni mikwɛ lɛ, mina nine ni akpa mli, ni hiɛ wolo kpo, ni aŋma nii yɛ mli ni akɛmiiha mi. Egbele mli elɛɛ shi yɛ mihiɛ. Aŋma nii yɛ ehiɛ kɛ esɛɛ fɛɛ, ni aŋma yaafo kɛ awerɛho kɛ ŋkɔmɔyeli wiemɔi yɛ mli. Yitso 3. Kɛkɛ ni gbee lɛ kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, nɔ ni akɛha o lɛ, ye, ye wolo kpo nɛɛ, ni oya, ni okɛ Israel we lɛ ayawie. Kɛkɛ ni migbɛ midaaŋ, ni akɛ wolo kpo lɛ ha mi ni maye. Ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, ye wolo kpo ni mikɛhaa o lɛ, ye, ni okɛwo omusuŋ obɔtɔ. Kɛkɛ ni miye, ni eŋɔɔ yɛ midaaŋ tamɔ wo. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, yiŋ ni oya Israelbii lɛ aŋɔɔ, ni okɛ miwiemɔ lɛ ayaha amɛ, ejaakɛ mɛi aŋɔɔ ni mitsuɔ bo lɛ, amɛjeee mɛi ni wieɔ maŋsɛɛ wiemɔi ko ni wa, shi moŋ miitsu bo Israelbii aŋɔɔ. Amɛjeee majimaji babaoo ni wieɔ maŋsɛɛ wiemɔ ni wa, ni onuuu shishi. Anɔkwa, kɛji nakai gbɔmɛi aŋɔɔ tete po mitsu bo lɛ, amɛaabo bo toi. Shi Israel we lɛ boŋ bo toi, ejaakɛ amɛsumɔɔɔ akɛ amɛboɔ mi toi. Ejaakɛ Israelbii lɛ akwɛnti, ni amɛtsui hu wa. Naa, miha ohiɛ tsii hu fe amɛhiɛ, ni ohiɛ hu ewa fe amɛhiɛ. Bɔ ni diamond wa fe tswɛbo lɛ, nakai miha ohiɛ wa fe amɛhiɛ. Kaashi amɛ gbeyei, ni kaaha hiŋmɛi ni amɛkɛbaakwɛ bo lɛ miihao bo, ejaakɛ atuatselɔi amaŋ ni. Gbee lɛ saa ekɛ mi wie ekoŋŋ akɛ, Gbɔmɔ adesa, bo miwiemɔi fɛɛ ni mikɛ bo wieɔ lɛ toi, ni okɛto otsuiŋ. Agbɛnɛ yi mli ni oya omaŋbii ni yɔɔ nomŋɔɔ mli lɛ aŋɔɔ, ni oyakɛɛ amɛ akɛ, Nɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ. Amɛbo bo toi jio, amɛbooo bo toi jio, bo lɛ okɛɛ amɛ. Agbɛnɛ lɛ, mumɔ lɛ wo mi, ni minu gbee kpeteŋkple ko gbɛɛmɔ yɛ misɛɛ, tamɔ shikpɔŋ hosomɔ. Ni gbee lɛ kɛɛ, Jiemɔ miijie Yehowa ni yɔɔ ŋwɛi lɛ anunyam lɛ yi yɛ eshihilɛhe lɛ. Nibii ni hiɛ gbɔmɔ su lɛ afiji ni saa eko kɛ eko he lɛ agbɛɛmɔ kɛ koklolontoi ni yɔɔ amɛŋmawuaŋ lɛ amli gbɛɛmɔ lɛ hu tamɔ shikpɔŋ hosomɔ kpeteŋkple. Yehowa hewalɛ lɛ ba minɔ, ni ewo mi kɛtee. Mitee kɛ mlila ni naa wa naakpa. Kɛkɛ ni miba nomii ni yɔɔ Kebar faa lɛ naa yɛ Tel Abib lɛ aŋɔɔ, ni miho mita shi yɛ amɛteŋ, ni minaa kpɛ mihe gbii kpawo sɔŋŋ. Yehowa to Ezekiel bulɔ. Gbii kpawo lɛ sɛɛ lɛ, Yehowa kɛ mi wie, ni ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, mito bo bulɔ miha Israel we lɛ, ni be fɛɛ be ni oonu minaa wiemɔ lɛ, obɔ amɛ kɔkɔ oha mi. Kɛji mikɛɛ efɔŋfeelɔ akɛ, Gbo oogbo, ni obɔɔɔ lɛ kɔkɔ, ni osaaa owieee otsɔɔɔ efɔŋfeelɔ lɛ ni eje egbɛ fɔŋ lɛ nɔ, koni ehere eyiwala lɛ, nakai efɔŋfeelɔ lɛ baagbo yɛ ehe esha lɛ hewɔ. Shi hela lɛ, bo odɛŋ mabi shi yɛ. Shi kɛji obɔ efɔŋfeelɔ lɛ kɔkɔ, ni ekpaaa efɔŋ lɛ feemɔ, ni ejeee egbɛ fɔŋ lɛ nɔ lɛ, ebaagbo yɛ ehe esha lɛ mli nɛ, shi bo lɛ ohere oyiwala. Miikɛɛ bo ekoŋŋ akɛ, kɛji mɔ ni feɔ nɔ ni ja kpa ejalɛ nifeemɔ lɛ, ni efee nɔ ni ejaaa lɛ, ni mito lɛ pampi lɛ, ebaagbo, ejaakɛ obɔɔɔ lɛ kɔkɔ. No hewɔ lɛ, ebaagbo yɛ ehe esha lɛ hewɔ, ni ejalɛ nii ni efee pɛŋ lɛ akaiii. Shi hela lɛ, bo odɛŋ mabi shi yɛ. Shi kɛlɛ, kɛji obɔ mɔ ni feɔ jalɛ nii lɛ kɔkɔ koni ekafee esha, ni efeee esha lɛ, no lɛ ebaana wala, ejaakɛ ebo kɔkɔbɔɔ toi, ni bo hu ohere oyiwala. Ezekiel baatɔ mu. Kɛkɛ ni Yehowa hewalɛ lɛ ba minɔ, ni ekɛɛ mi akɛ, Tee shi ni oya jɔɔ lɛ mli, ni jɛi mikɛ bo aaayawie yɛ. Hewɔ lɛ mite shi ni mitee jɔɔ lɛ mli, Ni naa, Yehowa anunyam lɛ ni tamɔ anunyam ni mina yɛ Kefa faa lɛ naa lɛ yɛ jɛi. Kɛkɛ ni miho migbee shi, ni mikɛ mihiɛ bu shi. Shi mumɔ lɛ babote mimli, ni ewo minɔ edamɔ shi, ni ekɛ mi wie, ni ekɛɛ mi akɛ, Yaa ni oyaŋɔ oyi owo owe lɛ. Ni bo, gbɔmɔ adesa, naa, akɛ kpãi baashwie onɔ, ni akɛfi o, koni okanyɛ oje kpo otee mɛi ateŋ. Asaŋ, mahã olilɛi akpɛtɛ odaaŋ, ni otɔ mu, bɔ ni afee ni okanyɛ okã amɛ, tsɛbelɛ toigbolɔi amaŋbii ji amɛ. Shi kɛji mikɛ bo bawie ekoŋŋ lɛ, magbala onaa, ni okɛɛ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Mɔ ni sumɔɔ akɛ enu lɛ, ebo toi, ni mɔ ni sumɔɔɔ akɛ enu lɛ, ekabo toi. Ejaakɛ toigbolɔi amaŋbii ji amɛ. Yitso 4. Ezekiel fee ehe tamɔ Yerusalem tualɔ. Ni Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, Gbɔmɔ adesa, kɔ ntayaa ni okɛfɔ ohiɛ, ni otɛŋ Yerusalem maŋ lɛ yɛ nɔ. Tɛŋmɔ nibii nɛɛ kɛbɔle maŋ lɛ he kɛkpe. Kawoo gbogbo, kɛ mɔji, kɛ kpoku, kɛ tabilɔi ni baatua maŋ lɛ, kɛ gbogbo kuumɔ nibii ni mamɔ he. Okɛ dade ni atswia lɛ tɛtrɛɛ afee gbogbo, koni efo bo okɛ maŋ lɛ teŋ, ni ojie ohiɛ oka lɛ. Ŋɔɔ lɛ akɛ atua maŋ lɛ, ni bo otuaa maŋ lɛ nɛɛ. Enɛ ji okadi ha Israelbii lɛ. Agbɛnɛ, kã obɛku nɔ, ni okɛ Israelbii lɛ atɔmɔ lɛ aŋma onɔ, ni gbii abɔ ni okã obɛku nɔ lɛ, obaatere amɛtɔmɔ lɛ. Miiŋɔ amɛ afii 390 toigbalamɔ be lɛ mafee gbii 390 mahã o. Nɛkɛ be nɛɛ fɛɛ lɛ, obaatere Israelbii lɛ atɔmɔ lɛ. Kɛ ogbe nakai gbii lɛ anaa lɛ, obaakã shi ekoŋŋ nɔ ni ji shii enyɔ. Agbɛnɛ lɛ kã oninejurɔ nɔ, ni okɛtere Yuda we lɛ tɔmɔ lɛ. Miha o gbii 40 ni okɛkã shi, ni gbi kome lɛ afi ni. Jiemɔ ohiɛ oka Yerusalem maŋ lɛ, ni ojie onine he efolo koni ogba oshi lɛ. Mikɛ kpãi baafimɔ bo akpɛtɛ shi, ni onyɛŋ ohe otsɔ kɛjɛ abɛku nɔ kɛya ninejurɔ nɔ, kɛyashi be ni ooogbe oka woo gbii lɛ anaa dã. Agbɛnɛ, ŋɔɔ ŋmaa kɛ akoko kɛ akpatramɔ kɛ yɔɔ kɛ blɔfo akoko kɛ able, ni okɛwo nɔ kome mli, ni okɛshã aboloo oha ohe. Ye aboloo nɛɛ be ni okã obɛku nɔ gbii 390 lɛ. Oniyenii ni obaaye lɛ, ŋmɛɛ kiloi 20 gbi kome. Ye nii shi kome daa gbi. Ni nu hu ni obaanu lɛ, susumɔ kpuji enyɔ. Nuunu shi kome daa gbi. Ni okɛ gbɔmɔ wamɔ afee lai, ni okɛshã akoko aboloo lɛ, ni oye yɛ amɛhiɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ akɛ, Nakai pɛ Israelbii lɛ baaye amɛniyenii ni amɛhiɔ lɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ hei ni mashwie amɛ kɛya lɛ. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Ao Nuŋtsɔ Yehowa, mibuleko mihe dã kɛjɛ miblahiɛ aahu kɛbashi amrɔ nɛɛ lɛ. Minyɛko nɔ ko ni lɛ diɛŋtsɛ egbo, loo kooloo ko etsɛrɛ lɛ dã. Asaŋ hu, loo ko ni ahiɔ esako minaa dã. Ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Kwɛ, maha okɛ tsina wamɔ ashã aboloo lɛ yɛ gbɔmɔ wamɔ najiaŋ. Esaa ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, naa, maha niyenii he asɛ̃ yɛ Yerusalem, ni amɛkɛ tsuiyeli baaŋmɛ aboloo amɛye, ni amɛkɛ hejaramɔ baasusu nu amɛnu. Mafee enɛ, koni aboloo kɛ nu he ahia amɛ, ni amɛaakwɛkwɛ amɛhe kɛ hejɔɔmɔ, ni amɛaatara loo yɛ amɛtoigbalamɔ mli. Yitso 5. Ezekiel ku eyi. Yehowa kɛɛ mi ekoŋŋ akɛ, Bo gbɔmɔ adesa, kɔ klante ni naa ba ni okɛfee yikulɔ asoo yi, ni okɛshɛ oyi kɛ otsɛŋ. Agbɛnɛ, kɔ nsɛnii ni oŋmɛ tsɔi lɛ yɛ nsɛnii mli, ni oja mli etɛ. Mlijaa etɛ mli ekome lɛ, shãa yɛ maŋ lɛ teŋ, be ni agbe ka woo gbii lɛ anaa lɛ. Kɔ mlijaa etɛ mli ekome hu, ni okɛ klante afolɔ mli dukuduku, be ni obɔleɔ maŋ lɛ kɛkpe lɛ. Ni okɛ mlijaa etɛ mli ekome ni eshwɛ lɛ ashwã kɔɔyɔɔ lɛ mli, ni magbala klante kɛnyiɛ sɛɛ. Ŋɔɔ yitsɔi lɛ fioo kɛkɛ ni okɛŋmɛ otade lɛ naa. Ŋɔɔ no nɔŋŋ mli eko ni otsirɛ oshwie la lɛ mli ni oshã. La baaje enɛ mli ebote Israel we lɛ fɛɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Yerusalem nɛ, mikɛ lɛ ema majimaji ateŋ, ni shikpɔji krokomɛi ebɔle he kɛkpe. Yerusalem eku mimlai lɛ amli fe majimaji krokomɛi fɛɛ. Eku mimlai wuji lɛ hu amli fe shikpɔji krokomɛi ni bɔle ehe kɛkpe lɛ. Ekwa mimlai lɛ ni eyeee mikpɔi lɛ hu anɔ. No hewɔ lɛ, bɔ ni mi, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ mikɛɔ nɛ: Nyɛfeɔ basabasa fe maji krokomɛi ni bɔle nyɛ lɛ, ni nyɛyeee akpɔi kɛ mlai ni miwo nyɛ lɛ anɔ. Shi moŋ, nyɛye majimaji ni bɔle nyɛ lɛ moŋ amlai lɛ anɔ. Hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Naa, mi, mi diɛŋtsɛ mikɛ bo ena, ni mi magbala otoi yɛ mimaji lɛ ahiɛ. Musubɔɔ nii ni ofee lɛ hewɔ lɛ, mafee bo nɔ ko ni mifeko dã, ni asaŋ mifeŋ enɔ eko dɔŋŋ. No hewɔ lɛ, tsɛmɛi baagbe amɛbii amɛye yɛ nyɛteŋ, ni bihii baagbe amɛtsɛmɛi amɛye. Magbala nyɛtoi. Hiɛkãalɔi ni baashwɛ lɛ, magbe amɛ mashwã jeŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ. Asaŋ, gbii abɔ ni mihiɛ kã nɛɛ, akɛni okɛ taŋtaŋ nii lɛ fɛɛ kɛ musubɔɔ nii lɛ fɛɛ ebule mihe krɔŋkrɔŋ lɛ nɛɛ hewɔ lɛ, makpata ohiɛ. Mikuŋ mihiɛ mifɔŋ nɔ ko nɔ ko nɔ, ni minaŋ bo mɔbɔ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Gbele hela kɛ hɔmɔ baaplene oyikulɛ mlijaa etɛ mli ekome yɛ omli. Mlijaa etɛ mli ekome baanyɔnyɔi yɛ klante naa yɛ maŋ lɛ sɛɛ. Ni oyikulɛ mlijaa etɛ mli ekome lɛ, magbe amɛ mashwã jeŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ, ni mafã klante kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Bɔ ni mimlifu naa aaawa ahã nɛ, ni mimli baawo amɛ la waa, ni matɔ mihe owele, koni amɛna amɛle akɛ mi, Yehowa, miwie yɛ awuŋayeli naa, beni mimli fu amɛ waa lɛ. Asaŋ, maha otsɔ amaŋfɔ kɛ ahorabɔɔ nɔ yɛ majimaji ni bɔle bo lɛ ateŋ, kɛ mɛi hu ni hoɔ lɛ ahiɛ. Kɛ mikɛ mlifu kɛ mlila kojo lɛ, magbala otoi, ni otsɔ ahorabɔɔ nɔ, kɛ heguɔgbee nɔ, kɛ kɔkɔbɔɔ nɔ, kɛ hejɔɔmɔ nɔ, oha jeŋmaji ni ebɔle bo kɛkpe lɛ. Mi, Yehowa miwie nɛ. Beni mikɛ hɔmɔ aaakpata ohiɛ, tamɔ gãimlibii ni atsɛrɛ kpataa nii ahiɛ lɛ, no ni hɔmɔ aaaye bo waa. Mi, mafo nyɛ niyenii namɔ sɛɛ. Mibaaha hɔmɔ kɛ kooloi awuyelɔi aba nyɛnɔ, ni amɛaakpakpaa obii lɛ yɛ ohe kɛya. Ni gbele hela kɛ la shishwiemɔ hu aaaba, ni mikɛ ta aaabakpata ohiɛ. Mi, Yehowa, mikɛɛ. Yitso 6. Yehowa mlihi wɔŋjamɔ. Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, tsɔ ohiɛ oha Israel gɔji lɛ, ni ogba oshi amɛ, ni okɛɛ akɛ, Nyɛ Israel gɔji, nyɛboa Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ toi. Nɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ gɔji kɛ gɔŋkpɔi kɛ nujɔi kɛ jɔi voovoi lɛ nɛ: Naa, mi diɛŋtsɛ mafã klante mawo nyɛ, ni mafite nyɛwɔŋjamɔhei grɔŋŋ lɛ. Nyɛfɔleshaa latɛi kɛ nyɛjamɔhei aaatsɔ amaŋfɔ, ni aaakumɔ nyɛtsofatsɛ afɔleshaa latɛi lɛ. Matsirɛ nyɛ mɛi ni enyɔnyɔi yɛ klante naa lɛ mashwie nyɛwɔji lɛ ahiɛ. Mikɛ Israelbii lɛ agbohii lɛ aaashwie amɛwɔji lɛ ahiɛ, ni magbɛ gbohii lɛ awui lɛ mashwã nyɛfɔleshaa latɛi lɛ ahe fɛɛ kɛkpe. Hei fɛɛ ni nyɛyɔɔ lɛ, nyɛmaji lɛ aaatsɔmɔ amaŋfɔi, ni aaafite nyɛfɔleshaa latɛi kɛ nyɛjamɔhei grɔŋŋi lɛ. No hewɔ lɛ, abaafite nyɛfɔleshaa latɛi lɛ, ni amɛhiɛ baakpata. Abaakumɔ nyɛmagai lɛ, ni abaakpata hiɛ, ni nyɛtsofatsɛ afɔleshaa latɛ lɛ, abaakumɔ, ni nyɛnitsumɔi lɛ, abaagu. Mɛi aaanyɔnyɔi yɛ klante naa yɛ nyɛteŋ, ni no nyɛaana nyɛle akɛ mi, miji Yehowa. Shi mashwɛ nyɛteŋ mɛi komɛi hiɛkãalɔi. Nyɛaana mɛi komɛi ni eje klante naa gbele mli yɛ majimaji lɛ anɔ. Kɛji agbɛ nyɛ ashwã majimaji lɛ anɔ lɛ, no lɛ nyɛteŋ mɛi ni eje gbele mli lɛ aaakai mi yɛ nyɛmajimaji lɛ ateŋ he ni aŋɔ amɛ nom kɛtee lɛ. Kɛji mikumɔ amɛyiŋ flɛflɛ tsui ni ha amɛkɛ yiŋ flɛflɛ yanyiɛ amɛmagai lɛ asɛɛ lɛ, amɛaanyaŋe amɛ diɛŋtsɛ amɛhe yɛ nifɔjianii kɛ musubɔɔnii ni amɛfee lɛ fɛɛ ahewɔ. No dani amɛaana amɛle lɛɛlɛŋ akɛ mi, miji Yehowa, jeee wiemɔ folo kɛkɛ miwie akɛ mafee amɛ efɔŋ nɛɛ lɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Tswaa odɛ̃, ni okɛ onane ashi shi, ni okɛɛ akɛ, Kpoo ha Israel we lɛ, yɛ amɛmusubɔɔ nii fɔji lɛ fɛɛ ahewɔ. Amɛaanyɔnyɔi yɛ klante kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela naa. Mɔ ni yɔɔ sɛɛ shɔŋŋ lɛ, gbele hela baagbee lɛ, ni mɔ ni bɛŋkɛ hu baagbo yɛ klante naa, ni mɔ ni abaa eyi ni eshwɛ lɛ hu, hɔmɔ baagbee lɛ. Bɔ ni mimlifu ni naa wa lɛ baatsu amɛhe nii kɛyata nɛ. Ni nyɛaana nyɛle mi akɛ mi ji Yehowa, be ni nyɛ mɛi ni enyɔnyɔi lɛ jwere nyɛwɔji lɛ ateŋ yɛ amɛfɔleshaa latɛi lɛ ahe fɛɛ kɛkpe. Ekomɛi aaajwere gɔŋkpɔ fɛɛ gɔŋkpɔ ni kwɔ nɔ, kɛ gɔji fɛɛ ayiteaŋ hu, kɛ tso fɛɛ tso ni ebu shi kusuu shishi, kɛ blɔfo oduŋtso fɛɛ blɔfo oduŋtso kusuu shishi. He fɛɛ he ni amɛshaa tsofa-kɛ-ŋma amɛhaa amɛwɔji lɛ fɛɛ yɛ lɛ, mɛi aaajwere jɛi. Mawo minine nɔ yɛ amɛnɔ, yɛ amɛshihilɛhei lɛ fiaa kwa, ni mafite amɛshikpɔŋ lɛ, ni mafee lɛ amaŋfɔ, kɛjɛ shia ŋa ni yɔɔ ŋshɔ naa gbɛ lɛ, kɛyashi Ribla yɛ kooyigbɛ lɛ. No dani amɛaana amɛle akɛ mi, mi ji Yehowa. Yitso 7. Israel naagbee ebɛŋkɛ. Yehowa kɛ mi wie akɛ, Bo gbɔmɔ adesa, tsɔ ohiɛ oha Israel gɔji lɛ, ni okɛɛ amɛ akɛ, Nɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, mikɛɔ Israel shikpɔŋ lɛ nɛ: Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, naagbee lɛ eshɛ. Shikpɔŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ anaagbee lɛ eshɛ eta. Naagbee lɛ ebanina bo, ni majie mimlifu lɛ kpo matsɔɔ o agbɛnɛ, ni makojo o yɛ ojeŋba naa, ni magbala otoi yɛ omusubɔɔ nii ni ofee lɛ hewɔ. Be abɔ ni nyɛmusubɔɔ nibii lɛ yɔɔ nyɛteŋ lɛ, mihiŋmɛi baaka nyɛhe, ni minaŋ mɔbɔ. Shi magbala otoi yɛ ojeŋba hewɔ. Kɛkɛ lɛ nyɛaana nyɛle akɛ mi, mi ji Yehowa. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Amanehulu nyiɛ amanehulu sɛɛ kɛmiiba. Naa, eeba, naagbee lɛ eshɛ. Naagbee lɛ eba kɛ̃, eshɛ eta, eto shi ewo bo. Naa, eeba, naa, eeba. Nyɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii, nyɛhiɛkpatamɔ be lɛ enina nyɛ. Be lɛ eshɛ, gbi lɛ ebɛŋkɛ, gbi ni abaanu bolɔmɔ, ni ejeee miishɛɛ bolɔmɔ, shi moŋ hejaramɔ bolɔmɔ yɛ gɔji lɛ anɔ lɛ. Agbɛnɛ etsɛŋ ni mafɔse mimlila lɛ mashwie onɔ, ni mafã mimlifu kɛ eshishi fɛɛ mashwie onɔ. Ni magbala otoi yɛ ojeŋba naa, ni mikɛ o aaye kɛ jɔɔmɔ yɛ omusubɔɔ nibii lɛ fiaa ahewɔ. Be abɔ ni nyɛmusubɔɔ nibii lɛ yɔɔ nyɛteŋ lɛ, mihiŋmɛi baaka nyɛhe, ni minaŋ mɔbɔ, shi magbala otoi yɛ ojeŋba hewɔ. Kɛkɛ lɛ nyɛaana nyɛle akɛ mi, mi ji Yehowa ni tswaa mɔ nɔ lɛ. Naa, gbi lɛ nɛ. Naa, eeba. Ohiɛkpatamɔ be lɛ eshɛ. Toikɔdɔmɔ saneyeli egba afofro, ni hewoo hu egba ahwanya. Yitsoŋwalɛ eda aahu etsɔ dade. Amɛ diɛŋtsɛ kɛ amɛninamɔ kɛ amɛnunyam fɛɛ lɛ eko eko eshwɛŋ. Be lɛ eshɛ, gbi lɛ ebɛŋkɛ, nihelɔ akanya, ni nihɔɔlɔ hu akaye ŋkɔmɔ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ mlifu kã asafo lɛ mli mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Jarayelɔ ko ni yɔɔ wala mli lolo lɛ, eyaaa nɔ ni ehɔɔ lɛ he dɔŋŋ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ mlifu kã asafo muu lɛ fɛɛ nɔ. Nyɔŋmɔ mlifu nɛɛ ekpaleŋ, ni mɔ ko mɔ ko hereŋ lɛ diɛŋtsɛ eyiwala yɛ enishaianii ni efee lɛ hewɔ. Akpã tɛtrɛmantrɛ, afee klalo hu atã, shi mɔ ko mɔ ko eyaaa ata lɛ, ejaakɛ mimli efu asafo muu lɛ fɛɛ. Israel maŋ lɛ he eshai ahe nyɔmɔwoo. Awuu yɛ gbɛjegbɛi anɔ, gbele hela kɛ hɔmɔ yɛ shia mli. Mɔ ni yɔɔ ŋa nɔ nyɛɔ yɛ klante naa. Mɔ ni yɔɔ maŋ lɛ mli lɛ, hɔmɔ kɛ gbele hela kpataa ehiɛ. Shi kɛji hiɛkãalɔ komɛi aaaje mli lɛ, amɛaayahi gɔji lɛ anɔ tamɔ okpoi ni yɔɔ jɔɔ mli. Mɔ fɛɛ mɔ baaye ehe esha he ŋkɔmɔ. Nijiaŋ fɛɛ tswɛm baaje wui, ni nakutsei fɛɛ tswɛm baakpokpo tamɔ ayawa mli nu. Amɛaabumɔ kpekpe, ŋmiŋmi aaamɔmɔ amɛ, amɛyiteaŋ aaakpa, ni amɛhiɛ aaagboi hu. Amɛjwiɛtɛi lɛ, amɛaatsɛrɛ amɛshwie blohuiaŋ, ni amɛaabo amɛshika lɛ akɛ nɔ ko ni anyaŋeɔ. Amɛjwiɛtɛi kɛ amɛshika lɛ, nyɛŋ amɛyiwala ahere yɛ Yehowa mlifu gbi lɛ nɔ. Nomɛi haŋ amɛtɔrɔ, ni ehaŋ amɛmusuŋ ayimɔ obɔbɔ, ejaakɛ amɛjwiɛtɛi kɛ shika lɛ etsɔ pampi eha amɛ. Amɛjwinei fɛɛfɛji ni amɛkɛsaa amɛhe kɛtaoɔ yaka anunyam lɛ, amɛkɛfee amɛmusubɔɔ amagai kɛ nibii ni ahiɔ lɛ. No hewɔ lɛ mi, Yehowa, miha etsɔ nɔ ko ni he tseee eha amɛ. Mikɛ amɛnii aaawo mɛi kpɔji adɛŋ koni amɛha, ni maha shikpɔŋ lɛ nɔ mɛi fɔji lɛ aŋɔ akɛ nomnii, ni amɛaabule lɛ. Matsɔ mihiɛ mato afã, koni amɛbule mihe krɔŋkrɔŋ lɛ. Julɔi aaabote mli, ni amɛaabule lɛ, ni amɛaafee lɛ amaŋfɔ. Akɛni shikpɔŋ lɛ nɔ eyi tɔ kɛ lashishwiemɔ, ni maŋ lɛ mli eyi tɔ kɛ yiwalɛ lɛ, maha majimaji lɛ ateŋ mɛi fɔji fe fɛɛ abaŋɔ amɛshiai lɛ amɛfee amɛnɔ. Mibaafɔ amɛhewalɛ ni amɛkɛshwaa lɛ sɛɛ, ni aaabule amɛhei krɔŋkrɔŋi lɛ. Kɛ hejaramɔ ba lɛ, amɛaatao toiŋjɔlɛ, shi amɛnaŋ eko. Amanehulu aaanyiɛ amanehulu sɛɛ, akɛɛakɛɛ sane aaanyiɛ akɛɛakɛɛ sane sɛɛ. Amɛbaabi gbalɔ lɛ ni egba amɛ ninaa, nɔ ni ajie atsɔɔ lɛ. Osɔfoi lɛ tete ahiɛ lɛ, mla lɛ jeee fɛifɛi, ni onukpai lɛ wooo ŋaa kpakpa. Maŋtsɛ lɛ aaaye ŋkɔmɔ, ni lumɔ lɛ nijiaŋ aaaje wui, ni gbeyei aaaha gbɔmɛi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ he aaakpokpo. Bɔ ni amɛjeŋba yɔɔ lɛ, nakai mikɛ amɛ baaye. Ni bɔ ni amɛkojoɔ mɛi lɛ, nakai makojo amɛ, ni amɛaana amɛle akɛ mi, miji Yehowa. Gbalɔ Ezekiel ninaa ni ji enyɔ yɛ Nyɔŋmɔ he. Enɛ jeɔ shishi yɛ yitso 8 klɛŋklɛŋ kuku kɛyata yitso 10 kuku ni ji 22 nɔ. Yitso 8. Amagajamɔ yɛ Yerusalem. Israelbii anomŋɔɔ afi ni ji ekpaa lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji ekpaa lɛ nɔ, gbi ni ji enumɔ lɛ nɔ lɛ, beni mita miwe lɛ, ni Yuda onukpai lɛ tara mihiɛ lɛ, Nuŋtsɔ Yehowa hewalɛ yi minɔ yɛ jɛi. Mikwɛ, ni naa, mina nɔ ko ni tamɔ gbɔmɔ. Kɛjɛ ehɛgbɛ kɛba eshishigbɛ su lɛ, anaa lɛ tamɔ la, ni kɛjɛ ehɛgbɛ kɛya ŋwɛigbɛ su lɛ, ekpɔlɔɔ tamɔ akɔɔble ni asha he. Ekpa nɔ ko ni esu tamɔ nine mli, ni ekɛmɔ miyitsɔi mli, ni efi tao yɛ mli. Mumɔ lɛ wo minɔ kɛtee shikpɔŋ kɛ ŋwɛi teŋ, ni ekɛ mi tee Yerusalem yɛ Nyɔŋmɔ he ninai lɛ amli. Ekɛ mi ba mligbɛ kpo lɛ nɔ agbo ni kwɛɔ kooyigbɛ shinaa lɛ naa, he ni amaga ni haa Nyɔŋmɔ yiwala lɛ ma lɛ. Ni naa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ anunyam lɛ kpɛ yɛ jɛi tamɔ ninaa ni mina yɛ Kebar faa lɛ naa lɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, wo ohiɛ nɔ ni okwɛ kooyigbɛ. Ni miwo mihiɛ nɔ mikwɛ kooyigbɛ lɛ, ni naa, afɔleshaa latɛ ni yɔɔ kooyigbɛ agbo lɛ naa lɛ, nakai amaga lɛ ni haa Nyɔŋmɔ yiwala lɛ ma jɛi. Nyɔŋmɔ kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, oona nɔ ni amɛfeɔ lɛ? Musubɔɔ nii wuji ni Israelbii lɛ feɔ yɛ biɛ, bɔ ni afee ni maje mihe krɔŋkrɔŋ lɛ kɛya sɛɛ shɔŋŋ. Osaa ona musubɔɔ nii wuji krokomɛi ni fee nɛ. Ekɛ mi ba kpo lɛ nɔ shinaa lɛ naa, ni be ni mikwɛ lɛ, mina flɔ ko yɛ gbogbo lɛ mli. Agbɛnɛ ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, gbu gbogbo lɛ mli. Ni be ni migbu gbogbo lɛ mli lɛ, mina shinaa ko. Ekɛɛ mi akɛ, Bote mɔ mli, ni oyakwɛ nɔ musubɔɔ nii ni amɛfeɔ yɛ biɛ. No hewɔ lɛ mibote mli, ni miyakwɛ, ni mina akɛ atɛŋ waamɔ nii kɛ kooloi ni ahiɔ srɔtoi abɔ, kɛ Israel we lɛ wɔji lɛ fɛɛ amfoniri yɛ gbogbo lɛ he kɛbɔle kɛkpe. Ni Israel we lɛ mli hii onukpai 700 damɔ wɔji lɛ ahiɛ, ni Shafan bi Yaazania damɔ amɛteŋ. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ etsofakɛŋmashaa ŋɛsu yɛ edɛŋ, ni tsofakɛŋma ni ashaa lɛ, lasu lɛ teɔ shi kɛyaa ŋwɛi tamɔ atatu. Agbɛnɛ ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, oona nɔ ni Israel we lɛ onukpai lɛ feɔ yɛ dujiaŋ, akɛ mɔ fɛɛ mɔ miija amagai yɛ esɛɛ tsu mli lo? Nɔ ni amɛkɛɔ ji akɛ, Yehowa enaaa wɔ, Yehowa ekwa shikpɔŋ lɛ. Ekɛɛ mi ekoŋŋ akɛ, Osaa oona musubɔɔ nii krokomɛi ni fe enɛ ni amɛfeɔ. Agbɛnɛ ekɛ mi ba Yehowa shia lɛ agbo lɛ shinaa ni yɔɔ kooyigbɛ lɛ naa. Ni naa, yei tara jɛi ni amɛmiifo jemawɔŋ Tamuz. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, ona enɛ? Osaa oona musubɔɔ nii wuji ni fe enɛɛmɛi. Agbɛnɛ, ekɛ mi ba Yehowa we lɛ mli gbɛkpo lɛ nɔ. Ni naa, yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ shinaa lɛ naa, yɛ koi lɛ kɛ afɔleshaa latɛ lɛ teŋ lɛ, hii aaafee 25 yɛ jɛi, ni amɛtsumɔ amɛsɛɛ amɛha Yehowa sɔlemɔwe lɛ. Be mli ni amɛhiɛi miikwɛ bokagbɛ lɛ, amɛmlija hulu yɛ bokagbɛ lɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, ona enɛ? Ani nihiinii ni Yuda we lɛ feɔ yɛ biɛ nɛɛ lɛ, efaaa ehaaa amɛ lo? Ni amɛha yiwalɛ eyi shikpɔŋ lɛ nɔ obɔ tɔ kɛmiiwo mimli la amɛfata he nɛɛ lo? Naa, amɛmaa mi gɔnti amɛjɛɔ mi. No hewɔ lɛ, mikɛ amɛ baaye kɛ jɔɔmɔ yɛ mimlifu lɛ naa. Mihaŋ amɛŋɔ amɛhe amɛye. Minaŋ amɛ mɔbɔ. Amɛaapɔlɔ amɛwo mitoiŋ kɛ gbee ni wa, shi miboŋ amɛ toi. Yitso 9. Agbala Yerusalem toi. Minu akɛ Nyɔŋmɔ bo kɛ gbee ni wa akɛ, Nyɛbaa biɛ nyɛ maŋblafoi, mɔ fɛɛ mɔ ahiɛ gbɔmɔ gbee dade yɛ edɛŋ. Ni naa, hii ekpaa jɛ kpo nɔ gbɛ agbo ni yɔɔ kooyigbɛ lɛ naagbee amɛba. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ emɔ gbee dade yɛ edɛŋ. Nuu ko hu fata amɛhe ni ewo niyɛŋ, ni etsɔtsɔɔ nɔ ko ni nibii ni akɛŋmaa nii yɛ mli. Amɛtee mli ni amɛyadamɔ akɔɔble afɔleshaa latɛ lɛ masɛi. Agbɛnɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ anunyam lɛ wo ehe nɔ kɛjɛ bɔɔ nibii kɛ amɛfiji lɛ anɔ, he ni eyɔɔ lɛ, kɛba sɔlemɔwe lɛ shinaa lɛ shi. Etsɛ nuu ni wo niyɛŋ ni etsɔtsɔɔ nɔ ko ni akɛŋmaa nii lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ lɛ akɛ, Yaakpa Yerusalem maŋ lɛ mli fɛɛ. Hii fɛɛ ni yɔɔ jɛi ni amɛyeɔ ŋkɔmɔ yɛ musubɔɔ nii ni afeɔ lɛ hewɔ lɛ, kadimɔ amɛhiɛaŋ. Ni minu akɛ ekɛɛ mɛi krokomɛi lɛ akɛ, Nyɛnyiɛa sɛɛ kɛkpaa maŋ lɛ mli, nyɛtswia amɛanii, nyɛkakua nyɛhiɛ nyɛfɔa nɔ ko nɔ, ni nyɛkanaa mɔbɔ hu. Nyɛgbea onukpai kɛ oblahii kɛ oblayei kɛ gbekɛbii kɛ yei bluublu. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni akade ehiɛnaa lɛ, lɛ lɛ nyɛkataa ehe. Nyɛjea shishi kɛjɛa mihe krɔŋkrɔŋ lɛ. No hewɔ lɛ, amɛbɔi kɛjɛ onukpai lɛ ni yɔɔ sɔlemɔwe lɛ hiɛ lɛ anɔ. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ hii lɛ akɛ, Nyɛbulea sɔlemɔwe lɛ, ni nyɛkɛ mɛi ni egboi lɛ agbohii lɛ ashwiea kpoi lɛ anɔ obɔbɔ. Agbɛnɛ nyɛjea kpo. No hewɔ lɛ, amɛje kpo amɛbote maŋ lɛ mli, amɛyatswia mɛi anii, ni amɛgbe amɛ. Beni amɛgbeɔ mɛi lɛ, ni ashi mikome too lɛ, miho migbee shi, ni mikɛ mihiɛ bu shi, ni mibo mikɛɛ akɛ, Ao, Nuŋtsɔ Yehowa, ani oookpata Israelmɛi ni eshwɛ lɛ fɛɛ ahiɛ yɛ omli ni efu Yerusalem waa nɛɛ naa lo? Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ mi akɛ, Israel kɛ Yuda efee esha kpele, ni shikpɔŋ lɛ nɔ eyi obɔ tɔ kɛ lashishwiemɔ, ni toikodɔmɔ saneyeli hu eyi maŋ lɛ mli obɔ. Ejaakɛ amɛkɛɔ akɛ, Yehowa ekwa shikpɔŋ lɛ, ni Yehowa enaaa wɔ. No hewɔ lɛ, mihaŋ mɔ ko aŋɔ ehe aye. Minaŋ mɔbɔ, shi moŋ maha amɛmusu abua amɛyiteŋ. Ni naa, nuu lɛ ni bu niyɛŋ lɛ, mɔ ni tsɔtsɔɔ nɔ ko ni nibii ni akɛŋmaa nii yɔɔ mli lɛ, ku esɛɛ ba, ni ebakɛɛ akɛ, Mifee bɔ ni ofã mi lɛ. Yitso 10. Yehowa anunyam lɛ je sɔlemɔwe lɛ. Agbɛnɛ mikwɛ, ni naa nɔ ko pue yɛ atatu ni yɔɔ bɔɔ nibii lɛ ayiteŋ gbɛ lɛ mli. Nɔ lɛ tamɔ maŋtsɛsɛi ni akɛ safiro jarawatɛ fee. Kɛkɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ nuu lɛ ni bu niyɛŋ lɛ akɛ, Yaa kokolontoi ni yɔɔ adebɔɔ nibii lɛ ashishi lɛ ateŋ, ni oyakpiti ŋai ni miitso, owo okɔkɔi amli obɔbɔ, ni okɛshwa maŋ lɛ mli. Ni etee yɛ mihiɛ. Adebɔɔ nibii lɛ damɔ sɔlemɔwe lɛ wuoyigbɛ, he ni nuu lɛ bote mli yɛ lɛ. Kɛkɛ ni atatu ko yi sɔlemɔwe lɛ mli gbɛ kpo lɛ nɔ tɔ. Kɛkɛ ni Yehowa anunyam lɛ kpɛmɔ lɛ wo ehe nɔ yɛ bɔɔ nibii lɛ anɔ kɛtee sɔlemɔwe lɛ shinaa lɛ shi. Ni atatu lɛ yi sɔlemɔwe lɛ obɔ, ni Yehowa anunyam kpɛmɔ lɛ yi kpo lɛ nɔ obɔ. Anu adebɔɔ nibii lɛ afijiaŋgbɛɛmɔ lɛ yɛ kpo nɔ gbɛ kpo lɛ nɔ tɔɔ. Ni gbɛɛmɔ lɛ tamɔ Nyɔŋmɔ Ofe lɛ gbee kɛji eewie lɛ. Beni Yehowa fã nuu ni bu nii yɛŋ lɛ akɛ, Yaa ni oyakpiti la ni yɔɔ kokolontooi lɛ ateŋ yɛ adebɔɔ nibii lɛ ateŋ lɛ, etee kpo lɛ nɔ, ni eyadamɔ kokolontooi lɛ ateŋ ekome masɛi. Kɛkɛ ni adebɔɔ nibii lɛ ateŋ ekome kpã enine mli kɛjɛ adebɔɔ nibii lɛ ateŋ ewo la ni yɔɔ adebɔɔ nibii ateŋ lɛ mli, ni ekpiti la lɛ eko, ni ekɛwo nuu ni bu nii yɛŋ lɛ kɔkɔaŋ. Nuu lɛ he, kɛkɛ ni eje kpo. Mina akɛ adebɔɔ nibii nɛɛ yɛ niji tamɔ gbɔmɛi aniji yɛ amɛfiji lɛ ashishi. Mikwɛ, ni mina akɛ kokolontoi ejwɛ yɛ adebɔɔ nibii lɛ ahe. Kokolonto kome yɛ bɔɔnɔ kome he. Kokolontoi lɛ ahe kpɔlɔɔ tamɔ ojarawatɛ ko ni atsɛɔ lɛ krisolito lɛ. Kɛji okwɛ amɛ lɛ, kokolontoi ejwɛ lɛ fɛɛ hiɛ su kome, tamɔ nɔ ni eko hɔ eko mli. Kɛji nibii ni hiɛ gbɔmɛi asu lɛ miinyiɛ lɛ, amɛnyiɛɔ amɛkoji ejwɛ lɛ eko fɛɛ eko nɔ, ni amɛteŋ mɔ ko mɔ ko tsɔɔɔ ehe. Shi moŋ, koŋ fɛɛ koŋ kokolonto lɛ, he fɛɛ he ni eyaa lɛ, lɛ esɛɛ ekrokomɛi lɛ fɛɛ nyiɛɔ kɛyaa. Ni ekrokomɛi lɛ tsɔmɔɔɔ amɛhe kɛji amɛmiinyiɛ. Hiŋmɛi yɛ amɛgbɔmɔtsei lɛ fɛɛ ahe. Amɛkotosɛɛ kɛ amɛniji ahe kɛ amɛfiji ahe fɛɛ hiŋmɛii sɔŋŋ. Kokolontoi ni adebɔɔ nii ejwɛ lɛ yɔɔ lɛ tete ahe eyi obɔ kɛ hiŋmɛii sɔŋŋ. Ni kokolontoi lɛ, mi diɛŋtsɛ minu kɛ mitoi akɛ atsɛ amɛ, ni amɛtsɔmɔɔɔ amɛhe. Nibii ni hiɛ gbɔmɛi asu nɛɛ ateŋ eko fɛɛ eko yɛ hiɛi srɔtoi ejwɛ. Klɛŋklɛŋ hiɛ lɛ, tsinanuu hiɛ, ni hiɛ ni ji enyɔ lɛ, gbɔmɔ hiɛ, ni hiɛ ni ji etɛ lɛ, jata hiɛ, ni hiɛ ni ji ejwɛ lɛ, okropɔŋ hiɛ ni. Kɛkɛ ni bɔɔ nibii lɛ hole amɛhe nɔ kɛtee ŋwɛigbɛ. Enɛɛmɛi ji nibii ni hiɛ gbɔmɔ su ni mina yɛ Kebar faa lɛ naa lɛ. Kɛji bɔɔ nibii lɛ miinyiɛ lɛ, kokolontoi lɛ hu nyiɛɔ. Ni kɛ bɔɔ nibii lɛ hole amɛfiji anɔ ni amɛfiliki kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kokolontoi lɛ fɔɔ koklomɔ. Kɛji bɔɔ nibii lɛ wa damɔ shi lɛ, kɛkɛ lɛ kokolontoi lɛ hu ewa kɛdamɔ shi. Kɛ amɛfiliki kɛtee ŋwɛi lɛ, amɛkɛ kokolontoi lɛ fɛɛ yaa ŋwɛi, ejaakɛ bɔɔ nibii lɛ amumɔ yɛ amɛmli. Agbɛnɛ Yehowa anunyam lɛ je sɔlemɔwe lɛ shinaa lɛ shi, ni eyadamɔ bɔɔ nibii lɛ ayiteŋ gbɛ. Miikwɛ nɛkɛ nɔŋŋ ni bɔɔ nibii lɛ hole amɛfiji anɔ, ni amɛfiliki kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kɛtee, ni kokolontoi lɛ kpɛtɛ amɛhe. Amɛyadamɔ Yehowa sɔlemɔwe lɛ bokagbɛ agbo lɛ shinaa lɛ shi, ni Israel Nyɔŋmɔ lɛ anunyam lɛ kpɛ yɛ amɛnɔ. Nibii ni tamɔ gbɔmɛi asu ni mina yɛ Kebar faa lɛ naa yɛ Israel Nyɔŋmɔ lɛ shishi lɛ nɛ. Miyoo akɛ bɔɔ nibii ni. Amɛteŋ eko fɛɛ eko yɛ hiɛi srɔtoi ejwɛ, kɛ fiji hu ejwɛ, ni nɔ ko ni tamɔ gbɔmɔ niji yɛ amɛfiji lɛ ashishi. Shi amɛhiɛi lɛ tamɔ hiɛi ni mina yɛ Kebar faa lɛ naa lɛ pɛpɛɛpɛ. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ nyiɛɔ kɛyaa ehiɛ tɛɛ. Yitso 11. Abu Yerusalem fɔ. Mumɔ lɛ wo mi, ni ekɛ mi tee Yehowa sɔlemɔwe lɛ bokagbɛ agbo lɛ naa. Ni naa, mina hii 25 yɛ agbo lɛ shinaa lɛ shi. Amɛteŋ mɛi komɛi ji Azur bi Yaazania kɛ Benaia bi Pelatia, maŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ. Mumɔ lɛ kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, mɛnɛɛmɛi ji mɛi ni toɔ yiŋ shai, ni amɛwoɔ ŋaa gbohii yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ. Amɛkɛɔ akɛ, Beni akɛ maŋ tso shɛko, maŋ nɛɛ tamɔ dadesɛŋ ni ma la nɔ, ni wɔ ji emli loo lɛ. No hewɔ lɛ, gbɔmɔ adesa, gbaa oshi amɛ. Kɛkɛ ni Yehowa Mumɔ lɛ yi minɔ, ni ekɛɛ mi akɛ, Kɛɛmɔ amɛ akɛ, bɔ ni mi Yehowa mikɛɔ nɛ: Nyɛ Israelbii, nakai nyɛsusuɔ. Mile nibii ni nyɛsusuɔ yɛ nyɛyitseiaŋ fɛɛ. Nyɛha mɛi ni nyɛgbegbee lɛ ayi efa yɛ maŋ nɛɛ mli, ni eblohuiaŋ eyi tɔ kɛ gbohii babaoo. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Mɛi ni nyɛgbegbee nyɛshwie maŋ lɛ mli lɛ, amɛji loo lɛ, ni maŋ nɛɛ ji dadesɛŋ lɛ. Shi nyɛ lɛ, abaashwie nyɛ kɛjɛ maŋ nɛɛ mli. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ, Nyɛmiishe klante gbeyei, shi klante nɔŋŋ maha afã awo nyɛyi. Mibaashwie nyɛ kɛbaajɛ maŋ nɛɛ mli, ni mikɛ nyɛ baawo gbɔi adɛŋ, ni makojo nyɛ, ni klante naa nɔŋŋ nyɛaanyɔnyɔi yɛ. Makojo nyɛ yɛ Israel shikpɔŋ lɛ husu nɔ, ni nyɛkɛaana nyɛle akɛ mi, miji Yehowa. Maŋ nɛɛ tsɔŋ dadesɛŋ ehaŋ nyɛ, ni nyɛ hu nyɛtsɔŋ emli loo. Mikɛ nyɛ baaye yɛ Israel shikpɔŋ husui lɛ fɛɛ anaa, ni nyɛaale akɛ mi, miji Yehowa, ejaakɛ nyɛhiko shi yɛ mikpɔi lɛ anaa, ni nyɛbako nyɛjeŋ yɛ mimlai lɛ anaa. Shi moŋ, maŋsɛɛbii ni bɔle nyɛ lɛ moŋ amlai lɛ anɔ nyɛye. Ni eba mli akɛ, be ni migbaa lɛ, Benaia bi Pelatia tswa shi egbo trukaa. Kɛkɛ ni miho migbee shi, mikɛ mihiɛ bu shi, ni mibɔ waa akɛ, Ao, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, ani obaakpata mɛi ni eshwɛ yɛ Israel lɛ fɛɛ ahiɛ? Nyɔŋmɔ wo nomii lɛ ashi. Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, mɛi ni yɔɔ Yerusalem lɛ miiwie bo kɛ onyɛmimɛi, ojakubii ni ji Israelbii fɛɛ ni aŋɔ amɛ nom lɛ ahe. Amɛkɛɛ, nomii lɛ eyaje shɔŋŋ, bɔ ni amɛnyɛŋ Yehowa amɛja. Yehowa kɛ shikpɔŋ nɛɛ eha wɔ akɛ wɔnɔ ni. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ nomii lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Yɛŋ akɛ mijie amɛ kɛtee shɔŋŋ kɛyafutu maji krokomɛi amli bii, ni migbɛ amɛ mishwã shikpɔji anɔ moŋ nɛ. Shi kɛlɛ, mitsɔ teemɔhe krɔŋkrɔŋ miha amɛ be fioo ko kɛ̃ yɛ he ni amɛtee lɛ. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, bɔ ni mi, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ mikɛɛ nɛ: Mabua amɛnaa kɛaajɛ maji amli ni agbɛ amɛ ashwã lɛ, shikpɔji hu ni agbɛ amɛ ashwã nɔ lɛ anɔ kɛba, ni maŋɔ Israel shikpɔŋ lɛ maha amɛ. Ni kɛji amɛba lɛ, amɛaajie taŋtaŋ nii kɛ musubɔɔ nii lɛ fɛɛ kɛaajɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni maha amɛ tsui kroko, ni mikɛ mumɔ hee baawo amɛmli. Majie amɛtsui ni wa tamɔ tɛ lɛ kɛjɛ amɛmli, ni maha amɛ loo tsui, bɔ ni afee ni amɛba amɛjeŋ yɛ mikpɔi lɛ anaa, ni amɛye mimlai lɛ anɔ, koni amɛtsɔ miwebii, ni mi hu matsɔ amɛ Nyɔŋmɔ. Shi mɛi ni amɛtsui nyiɛ taŋtaŋi kɛ musubɔɔ nii asɛɛ lɛ, magbala amɛtoi, ni maha amɛsɔ̃ abua amɛ diɛŋtsɛ amɛyiteŋ. Mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mikɛɛ. Nyɔŋmɔ anunyam lɛ je Yerusalem. Kɛkɛ ni bɔɔ nibii lɛ hole amɛfiji anɔ, ni kokoloŋtoi lɛ kɛ amɛ hole amɛhe nɔ, ni Israel Nyɔŋmɔ lɛ anunyam lɛ shii yɛ amɛyiteŋ gbɛ. Yehowa anunyam lɛ wo ehe nɔ kɛjɛ maŋ lɛ teŋ, kɛtee gɔŋ ni yɔɔ maŋ lɛ bokagbɛ lɛ nɔ. Mina yɛ ninaa lɛ mli akɛ mumɔ lɛ wo mi, ni ekɛ mi tee nomii lɛ aŋɔɔ yɛ Babilon. Kɛkɛ ni mumɔ lɛ je minɔ. Kɛkɛ ni migba nomii lɛ nibii fɛɛ ni Yehowa jie kpo tsɔɔ mi lɛ. Yitso 12. Gbalɔ lɛ yaba abo. Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, mɛi ni toi egbo ateŋ oyɔɔ lɛ, shi amɛyɛ hiŋmɛii, shi amɛnaaa nii. Amɛyɛ toii hu, shi amɛnuuu nii, ejaakɛ maŋ ni toi egbo ji amɛ. No hewɔ lɛ, gbɔmɔ adesa, to onibii tamɔ mɔ ni aŋɔ lɛ nom, koni ofã shwane be ni amɛmiikwɛ o. Jee he ni oyɔɔ lɛ kɛya he kroko ni amɛmiikwɛ o. Ekolɛ amɛaakɔ nɔ ni ofeɔ lɛ sɛɛ. Tsɛ, gbɔmɛi toigbolɔi ji amɛ. Okɛ onibii ni tamɔ nomŋɔɔ jatsu lɛ aje kpo shwane yɛ amɛhiɛ. Shi yi mli gbɛkɛ yɛ amɛhiɛ, tamɔ nɔ ni ooya nomŋɔɔ mli. Buu gbogbo lɛ mli yɛ amɛhiɛ, koni otsɔ jɛi kɛje kpo yɛ amɛhiɛ. Kɛji hiɛ bu lɛ, wo ogbɛfaa jatsu lɛ otswa okɔŋ yɛ amɛhiɛ, ni okɛje kpo. Haa ohiɛ, koni okana shikpɔŋ ni oyaa nɔ lɛ. Mikɛ bo miito okadi maha Israel we lɛ. Kɛkɛ ni mifee bɔ ni Yehowa fã mi lɛ. Mikɛ minibii lɛ je kpo shwane tamɔ mɔ ni aŋɔ lɛ nom, ni gbɛkɛ mli lɛ, mi diɛŋtsɛ migbu gbogbo lɛ mli. Ni be ni hiɛ bu lɛ, miwo mijatsu lɛ mitswa mikɔŋ, ni mije kpo yɛ amɛhiɛ. Ni enɔ jetsɛremɔ leebi lɛ, Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, ani Israel we lɛ, ni ji toigbolɔi awe lɛ, biko bo akɛ, mɛni ofeɔ nɛɛ lo? Kɛɛmɔ amɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Nɔ ni ofee nɛɛ, gbalɛ ni, ni ekɔɔ lumɔ ni yeɔ nɔ yɛ Yerusalem lɛ, kɛ Israel we lɛ mli bii fɛɛ ni yɔɔ jɛi lɛ ahe. Kɛɛmɔ akɛ, nɔ ni ofee nɛɛ ji okadi ha amɛ. Bɔ ni ofee otsɔɔ amɛ lɛ, nakai abaafee amɛ. Abaaŋɔ amɛ nom, ni amɛbaatsɔmɔ nomii. amɛteŋ lumɔ lɛ ni yeɔ nɔ lɛ, lɛ ebaawo ejatsu etswa ekɔŋ kɛjɛ kpo, be mli ni hiɛ ebu. Ebaatsɔ gbogbo ni agbo aha lɛ mli lɛ kɛje kpo. Ebaaha ehiɛ ni ekana shikpɔŋ lɛ he ni eyaa lɛ kɛ ehiŋmɛii. Maŋmɛ miyaa lɛ, ni eeedu lɛ tamɔ tsɔne, ni mikɛ lɛ baaba Babilon maŋ wulu lɛ mli. Shi jɛi shikpɔŋ lɛ tete ehiŋmɛii enaŋ, tsɛbelɛ jɛi nɔŋŋ eeegbo yɛ. Mɛi fɛɛ ni ebɔle lɛ kɛkpe lɛ, kɛ eyelikɛbualɔi lɛ, kɛ etabilɔi lɛ fɛɛ lɛ, magbe amɛ mashwã kɔɔyɔɔŋ yɛ jeŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ nɔ, ni magbala klante kɛnyiɛ amɛsɛɛ. Kɛji migbe amɛ mishwã majimaji kɛ shikpɔji lɛ anɔ lɛ, no amɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Shi kɛlɛ, mashi mɛi fioo ko ni amɛaaje klante kɛ hɔmɔ kɛ gbele hela gbele mli. Amɛaajaje nihii nii ni amɛfee lɛ fɛɛ amɛtsɔɔ yɛ majimaji ni amɛyaa mli lɛ anɔ, ni amɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Gbalɔ ni miikpokpo lɛ. Yehowa saa ekɛ mi wie ekoŋŋ ni ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, ye nii. Kɛji ooye lɛ, ha ohe akpokpo, ni kɛji oonu nu lɛ, ha ohe ajo kɛ gbeyeishemɔ. Kɛkɛ lɛ, kɛɛmɔ shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ yɛ Yerusalembii ni yɔɔ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ahe nɛ: Amɛniyenii lɛ, tsuiyeli amɛkɛaaye, ni amɛnu hu lɛ hu, hejɔɔmɔ amɛkɛaanu. Ejaakɛ yiwalɛ nii ni maŋ lɛ mli bii lɛ fɛɛ fee lɛ hewɔ lɛ, ahaŋ shikpɔŋ lɛ aba niyenii dɔŋŋ. Maji ni ahi mli dã lɛ fɛɛ baatsɔ amaŋfɔ, ni shikpɔŋ lɛ hu aaatsɔ shia ŋa, ni amɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Abɛ ni ale kɛ gbalɛ ni aleee. Yehowa kɛ mi wie, ni ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, mɛni ji abɛ ni nyɛbuɔ yɛ Israel shikpɔŋ lɛ he akɛ, Gbii miiho kɛmiiya, ni gbalɛ ko baaa mli lɛ? No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Mibaaha nɛkɛ abɛ ni abuɔ nɛɛ sɛɛ afo, ni abuŋ dɔŋŋ yɛ Israel. Shi moŋ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, Be ni eshɛ ni gbalɛ fɛɛ gbalɛ baana aba mli. Ejaakɛ amale ni naa ko ejeŋ kpo dɔŋŋ, ni gbalɛ ni akɛlakaa mɔ ko hu baŋ mli dɔŋŋ yɛ Israel we lɛ. Shi mi Yehowa mibawie, ni wiemɔ ni mibawie lɛ baaba mli. Atsiŋ atoŋ dɔŋŋ. Ao, nyɛ toigboloi awe, nyɛyinɔ nɛɛ mibawie, ni mibaafee hu, mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mikɛɛ. Yehowa kɛ mi wie ekoŋŋ ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, naa, Israelbii lɛ kɛɔ akɛ, Oninaa lɛ yeɔ bei pii dani ebaa mli, ni ogbalɛi lɛ hu kɔɔ be ni yɔɔ shɔŋŋ he. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Atsiŋ miwiemɔ lɛ eko atoŋ dɔŋŋ, shi wiemɔ ni miwieɔ lɛ baaba mli. Mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mikɛɛ. Yitso 13. Agba ashi amale gbalɔi. Yehowa kɛ mi wie, ni ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, gbaa oshi Israel gbalɔi lɛ ni sɔ̃ɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛgbalɛi lɛ. Kɛɛmɔ gbalɔi nɛɛ akɛ, Nyɛboa Yehowa wiemɔ toi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Kpoo ha gbalɔi kwashiai lɛ ni nɔ ni amɛmumɔ kɛɔ amɛ lɛ, no amɛgbaa, tsɛ amɛnako nɔ ko nɔ ko lɛ. Ao Israelbii, nyɛgbalɔi lɛ etsɔmɔ osɔi ni hlɔ tsokui amli. Amɛbuuu fɔji lɛ anaa, ni amɛtswaaa gbogbo amɛwooo Israel we lɛ he, bɔ ni eeenyɛ ekpee ta lɛ naa yɛ Yehowa gbi lɛ nɔ. Amɛfoɔ amale saji amɛtaa, ni amɛgbaa amale gbalɛi. Amɛkɛɔ akɛ, Yehowa kɛɛ, be mli ni Yehowa tsuko amɛ, ni kɛlɛ amɛkpaa gbɛ akɛ amɛwiemɔi lɛ aba mli. Ani kɛji miwieko, shi nyɛkɛɛ akɛ, Yehowa kɛɛ lɛ, no lɛ ani jeee yaka ni naa nyɛnaa, ni amale gbalɛ nyɛgbaa lɛ lo? No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ amɛ nɛ: Akɛni nyɛkɛɔ nibii ni bɛ mli, ni nyɛmaleɔ hewɔ lɛ, naa, mikɛ nyɛ ena. Mi, Nuŋtsɔ Yehowa mikɛɛ. Mate shi mawo gbalɔi ni naa ninai ni bɛ mli, ni amɛmaleɔ lɛ, amɛhiŋ mimaŋ lɛ gwabɔɔ lɛ mli, ni asaŋ aŋmaŋ amɛgbɛi yɛ Israel we lɛ wolo lɛ mli, ni amɛyiŋ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ hu. Ni nyɛkɛaale akɛ mi, mi ji Nuŋtsɔ Yehowa lɛ. Naa, akɛni amɛlaka mimaŋ lɛ akɛ, omanye eba, be mli ni omanye ko bɛ lɛ. Mimaŋbii lɛ tswaa gbogbo, ni amale gbalɔi lɛ shaa he kaaloo. Kɛɛmɔ mɛi ni kɛ kaaloo shaa gbogbo lɛ he akɛ, ebaagbee shi. Nu baanɛ waa, nyɔŋmɔŋtɛi wuji baanɛ, ni ahum baatswa. Ni no lɛ, gbogbo lɛ baagbee shi. Ani abiŋ nyɛ akɛ, kaaloo lɛ ni nyɛkɛsha gbogbo lɛ he lɛ, nɛgbɛ ehe sɛɛnamɔ yɔɔ? No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Mikɛ mlifu aaha ahum atswa, ni mikɛ mlila aaha nu anɛ waa, ni maha nyɔŋmɔŋtɛi wuji aanɛ kɛkpata nii ahiɛ. Makumɔ gbogbo ni nyɛkɛ kaaloo esha he lɛ mashwie shi, ni eshishitoo lɛ aaaje kpo faŋŋ. Eshigbeemɔ mli lɛ, eeegbee nyɛnɔ, ni eeekpata nyɛhiɛ, ni nyɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. No ni mimli baafu gbogbo lɛ, kɛ mɛi ni sha he kaaloo lɛ. No ni makɛɛ nyɛ akɛ, gbogbo lɛ bɛ dɔŋŋ, ni mɛi ni sha he lɛ hu bɛ dɔŋŋ. Mɛi ni ji Israel gbalɔi ni gba yɛ Yerusalem he, ni amɛna omanye ninaa yɛ ehe, tsɛbelɛ omanye ko bɛ lɛ. Mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mi mikɛɛ. Gbalɛ ni kɔɔ yei amale gbalɔi ahe. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Bo gbɔmɔ adesa, tsɔ̃ ohiɛ owo omaŋ lɛ mli biyei lɛ ni kaa amɛhiɛ amɛgbaa lɛ, gbaa oshi amɛ. Kɛɛmɔ akɛ, nɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Kpoo ha yei ni kpɛɔ sɛbɛi amɛŋmɔlɔɔ mɛi anijiashi, ni amɛkpɛɔ yitso fɛɛ yitso dalɛ he yiteŋ haa mama amɛhaa mɛi, ni amɛkɛlakaa gbɔmɛi kɛjɛɔ Nyɔŋmɔ he nilee he. Ani nyɛbaadu miwebii lɛ, ni nyɛbaa susumai krokomɛi ayi yɛ nyɛsɛɛnamɔ hewɔ? Akokode kɔkɔi obɔbɔ kɛkɛ kɛ aboloo atromai kɛkɛ ahewɔ lɛ, nyɛbuleɔ mi yɛ mimaŋ mli, ni nyɛgbeɔ mɛi ni esaaa akɛ amɛgboiɔ, ni nyɛhereɔ mɛi ni sa akɛ amɛgboi lɛ moŋ ayiwala. No hewɔ lɛ, nyɛmaleɔ nyɛtsɔɔ mimaŋbii lɛ ni boɔ toi lɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mitaooo sɛbɛi ni nyɛkɛlakaa mɛi lɛ, ni matsirɛ amɛ yɛ nyɛnijiashi mashwie, ni mibaaha susumai ni nyɛdu tamɔ loofɔji lɛ aye amɛhe. Ni matsirɛ nyɛyiteŋ haa mamai lɛ hu, ni makpɔ miwebii lɛ kɛjɛ nyɛdɛŋ, ni amɛhiŋ nyɛteŋ kwraa dɔŋŋ. No nyɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Nyɛkɛ amale haa jalɔ nijiaŋ jeɔ wui, tsɛbelɛ mi lɛ, mihako enijiaŋ aje wui. Ni nyɛwoɔ mɔ fɔŋ moŋ ekaa, no hewɔ lɛ enyɛɛɛ ekpale kɛjɛ egbɛ fɔŋ lɛ nɔ ni ahere eyiwala. Enɛ hewɔ lɛ, nyɛnaŋ lakamɔ ninai dɔŋŋ, ni klamɔ hu nyɛklaŋ dɔŋŋ. Shi moŋ, makpɔ mimaŋ lɛ yɛ nyɛdɛŋ, ni nyɛaana nyɛle akɛ mi, mi ji Yehowa. Yitso 14. Nyɔŋmɔ miihi wɔŋjamɔ. Agbɛnɛ, Israel onukpai lɛ ekomɛi ba amɛbabi Yehowa nii. Amɛtara shi yɛ mihiɛ, ni Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ akɛ, Gbɔmɔ adesa, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ kɛ amɛtsuii eŋmɛ amɛmagai lɛ anɔ, ni amɛha amɛnishaianii lɛ etsɔ pampi ma amɛhiɛ. Ani esa akɛ maŋmɛ amɛ gbɛ ni amɛbabi mi nii kwraa lo? No hewɔ lɛ, okɛ amɛ awie, ni okɛɛ amɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ Israel we ni kɛ etsui ŋmɛɔ emagai anɔ, ni ehaa enishaianii tsɔɔ pampi maa ehiɛ, ni kɛlɛ ebaa gbalɔ ŋɔɔ ebabiɔ nii lɛ, mi, Yehowa, mi diɛŋtsɛ maha lɛ hetoo yɛ emagai lɛ ayikulɛ lɛ anaa, bɔ ni afee ni matsake Israelbii lɛ atsui. Ejaakɛ amɛtsɔ amɛmagai lɛ anɔ amɛtse amɛhe kɛjɛ mihe. No hewɔ lɛ, agbɛnɛ kɛɛmɔ Israel we lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Nyɛtsakea nyɛtsuii, ni nyɛkpalea kɛjɛa nyɛmagai lɛ ahe, ni nyɛjiea nyɛhe kɛjɛa nihiinii lɛ fɛɛ ahe. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ Israel we, loo gbɔi ni bato gbɔ yɛ Israel he ko, ni tseɔ ehe kɛjɛɔ mihe, ni ekɛ etsui ŋmɛɔ emagai lɛ anɔ, ni ehaa enishaianii tsɔɔ pampi ehaa lɛ, ni kɛlɛ ebaa gbalɔ ŋɔɔ ni ebi mi nii eha lɛ lɛ, mi, Yehowa diɛŋtsɛ, maha lɛ hetoo. Majie mihiɛ maka nakai mɔ lɛ, mikɛ lɛ baafee nɔkwɛmɔnɔ ni akɛbuɔ abɛ, ni majie lɛ yɛ miwebii lɛ ateŋ, ni nyɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Ni kɛji nɔ ko aalaka gbalɔ lɛ ni eeewie wiemɔ ko lɛ, belɛ mi, Yehowa, mi ji mɔ ni laka nakai gbalɔ lɛ, ni mikɛ lɛ aaye. makpata ehiɛ kɛjɛ mimaŋ Israelbii lɛ ateŋ. Abaagbala amɛ fɛɛ amɛtoi, gbalɔ lɛ kɛ mɔ ni yabiɔ gbalɔ lɛ nii lɛ fɛɛ aaana toigbalamɔ kome. Mibaafee enɛ, bɔ ni afee ni Israel we lɛ akatse amɛhe kɛmiije mihe, ni amɛyadu gbɛ, ni amɛkɛ amɛnifɔji anii lɛ miibule amɛhe dɔŋŋ. Shi moŋ, amɛtsɔ miwebii, ni mi hu matsɔ amɛ Nyɔŋmɔ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Noa, Daniel kɛ Hiob. Yehowa kɛ mi wie ekoŋŋ ni ekɛɛ akɛ, Gbɔmɔ adesa, kɛji shikpɔŋ ko nɔ bii fee esha shi mi, ni amɛyeee mi anɔkwa, ni mite shi miwo amɛ, ni mifɔ amɛniyenii namɔ sɛɛ, ni miha hɔmɔ ba nakai shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mikpata gbɔmɛi kɛ kooloi fɛɛ ahiɛ yɛ nakai shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛji nɛkɛ hii etɛ nɛɛ, ni ji Noa kɛ Daniel kɛ Hiob, futu amɛ tete po lɛ, amɛkɛ amɛjalɛ lɛ aaahere amɛ pɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛyiwala, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Kɛji miha kooloi awuyelɔi bakpa shikpɔŋ lɛ nɔ, ni amɛplene enɔ bii lɛ fɛɛ, ni etsɔ amaŋfɔ, bɔ ni mɔ ko mɔ ko tsɔɔɔ nɔ kɛhooo yɛ kooloi lɛ ahewɔ lɛ, kɛji nɛkɛ jalɔi etɛ nɛɛ yɛ jɛi tete lɛ, gbii abɔ ni mi ji Yehowa hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ lɛ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ, amɛnyɛŋ amɛbihii loo amɛbiyei po yiwala amɛhere. Amɛaahere amɛ pɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛyiwala, ni shikpɔŋ lɛ baatsɔ amaŋfɔ. Aloo kɛji mifã klante miwo nakai shikpɔŋ lɛ nɔ bii, ni mikɛɛ akɛ, akɛ klante akpa shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mikpata gbɔmɛi kɛ kooloi fɛɛ ahiɛ kɛjɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛji nɛkɛ hii jalɔi etɛ nɛɛ yɛ jɛi tete lɛ, gbii abɔ ni mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ lɛ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ, amɛnyɛŋ binuu loo biyoo po yiwala amɛhere, shi amɛ pɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛyiwala amɛaahere. Nakai nɔŋŋ kɛji miha gbele hela ko ba nakai shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mikɛ mlifu ha la shwie shi, koni makpata gbɔmɛi kɛ kooloi fɛɛ ahiɛ lɛ, kɛji Noa kɛ Daniel kɛ Hiob tete po yɛ nakai shikpɔŋ lɛ nɔ, gbii abɔ ni mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ nɛɛ, mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mikɛɛ akɛ, amɛnyɛŋ amɛbihii loo amɛbiyei tete po ayiwala amɛhere. Amɛkɛ amɛjalɛ lɛ baahere amɛ pɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛyiwala. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Te etamɔ tɛŋŋ kɛji miha nibii ejwɛ ni mikɛgbalaa toi, ni ji klante kɛ hɔmɔ kɛ kooloi awuyelɔi kɛ gbele hela ba Yerusalem, ni miha amɛkpata gbɔmɛi kɛ kooloi ahiɛ yɛ mli. Ni kɛji hiɛkãalɔi komɛi aaashwɛ yɛ maŋ lɛ mli, ni amɛaanyɛ amɛhere amɛbihii kɛ amɛbiyei ayiwala lɛ, kɛji nakai bihii kɛ biyei lɛ ba nyɛŋɔɔ ni nyɛna amɛjeŋba kɛ amɛnifeemɔi pɛ, nyɛbaanu shishi akɛ toigbalamɔ ni mikɛba Yerusalem yɛ enifɔjianii ni efee lɛ he lɛ, esa lɛ. Kɛji nyɛna amɛjeŋba kɛ amɛnifeemɔ nii lɛ pɛ, nyɛbaanu shishi, ni no aha nyɛle akɛ nii fɛɛ ni mifee Yerusalem lɛ, mifee ni shishinumɔ yɛ he, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yitso 15. Weintso he abɛ. Yehowa kɛ mi wie ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, mɛni weintso kɛ fe tso kroko? Mɛni weintso nine kɛ fe tsei krokomɛi ni yɔɔ koo lɛ mli lɛ? Ani akɛ etsɔ lɛ feɔ nɔ ko kwraa? Ani gbɔmɔ kɛ eko gbɔɔ shimlotso ni akɛ nii tsotsoroɔ nɔ lo? Naa, akɛfeɔ lai ni ashãa. Kɛji enaabu biɛ kɛ biɛ shã, ni eteŋ hu fɛɛ eshã etsɔ ŋai lɛ, ani ehiɔ kɛha nɔ ko feemɔ kwraa lo? Naa, beni eji weintso muu po, akɛtsuuu nɔ ko. Ni kɛji la ŋala lɛ ni etsɔ ŋai lɛ, no lɛ ani aaanyɛ akɛtsu nɔ ko kwraa lo? No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Bɔ ni mihaa la shãa weintso kɛ tsei krokomɛi fɛɛ yɛ koo mli lɛ, nakai nɔŋŋ maŋɔ Yerusalembii lɛ maha. Majie mihiɛ maka amɛ, ni kɛji amɛje la lɛ mli tete lɛ, la lɛ nɔŋŋ kɛ̃ baakpata amɛhiɛ. No ni nyɛaale akɛ mi, miji Yehowa, kɛji mijie mihiɛ mika amɛ lɛ. Mibaaha shikpɔŋ lɛ atsɔ amaŋfɔ, ejaakɛ amɛyeee mi anɔkwa, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yitso 16. Yerusalem ni yeee anɔkwa. Yehowa kɛ mi wie ekoŋŋ ni ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, jajamɔ musubɔɔ nii ni Yerusalem efee lɛ otsɔɔ lɛ, ni okɛɛ Yerusalem akɛ, Nɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ Yerusalem nɛ: Ojɛ Kanaanbii ashikpɔŋ nɔ, ni jɛi afɔ bo yɛ. Amornyo ji otsɛ, ni Hitiyoo ji onyɛ. Asaŋ, yɛ ofɔmɔ mli lɛ, gbi ni afɔ bo lɛ, afooo olamɔ, akɛ nu hu juuu ohe ni ohe atse, akɛ ŋoo kpaaa ohe hu, ni akɛ mama hu eblaaa ohe. Mɔ ko mɔ ko enaaa bo mɔbɔ ni emusuŋ aaatsɔ lɛ ni eeefee nibii nɛɛ ateŋ eko eko ehã o. Shi moŋ, atsɛ bo afɔŋ ŋa kplanaa nɔ, ejaakɛ anyaŋe bo kɛjɛ gbi ni afɔ bo lɛ beebe. No ni be ni mibatsɔ omasɛi kɛho lɛ, mina o ni okoklo shi yɛ ola mli. Mikɛ o wie yɛ ola lɛ mli akɛ, oye ana wala, koni oda tamɔ ŋa nɔ tso. Kɛkɛ ni oda, ni okwɔ, ni oshɛ oblayoo, ni oje fufɔ, ni oyitswɛɛ klɛ, shi kɛlɛ, onyiɛ yayai kɛ ohe pasaa. Be ni mibatsɔ omasɛi kɛho ekoŋŋ lɛ, naa, mina akɛ oda ni oshɛ gbala, ni mihã o mimama lɛ eko, ni mikɛtsi oyayai nɔ. Hɛɛ, misumɔ bo kɛhã gbalashihilɛ, ni mikɛ bo kpaŋ, ni otsɔ minɔ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Kɛkɛ ni mikɛ nu ju ohe, ni mifɔ ohe la lɛ fɛɛ yɛ ohe, ni mikpa bo mu. Mibu bo mama hu ni aye samai yɛ mli, ni miwo bo nuŋgbee wolo tokota. Mifi bo duku yɛŋ, ni mibu bo siliki mama. Misaa miwula bo kɛ jwinei, miwo onineshi gai, ni mikɛ kɔsɔŋkɔsɔŋ ŋmɛ okuɛ. Miwo ogugɔŋ ga, ni miwo otoiiaŋ toiianii. Mikɛ akekre fɛɛfɛo fi oyitso. Nɛkɛ awula bo kɛ shika kɛ jwiɛtɛi ni owoɔ. Ni ohe bo ji klala fɛɛfɛo kɛ siliki kɛ mama ni alo nii awo mli. Oye shinkishaŋ nii kpakpa kɛ wo kɛ mu, ni ohe fee fɛo jogbaŋŋ naakpa, ni otsɔ maŋnyɛ. Ogbɛi hu hehee kɛtee jeŋmaji srɔtoi anɔ yɛ ohe fɛo lɛ hewɔ. Ejaakɛ bɔ ni miwula bo lɛ hã ohe fee fɛo kɛmɔ shi. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Shi odi ohe fɛo kɛ ogbɛi ni ehehee lɛ sɛɛ, ni obɔ ajwamaŋ, ni okɛ mɔ fɛɛ mɔ ni hoɔ woɔ kɛkɛ. Okɛ bo diɛŋtsɛ otadei lɛ ekomɛi wulaa ohei krɔŋkrɔŋi lɛ, ni obɔ ajwamaŋ yɛ amɛnɔ. Nɔ ko ni afeko eko dã, ni asaŋ afeŋ nakai nɔ ko hu. Osaa oŋɔ jwinei fɛɛfɛji ni ji mishika kɛ mijwiɛtɛi ni mihã o lɛ eko, okɛfee hii amagai ohã ohe, ni okɛ amɛ bɔ ajwamaŋ. Okɛ otadei ni aye ŋabii awo amɛmli lɛ ha amagai lɛ anɔ, ni okɛ mimu kɛ mitsofakɛŋma lɛ mamɔ amɛhiɛ. Asaŋ, mila o kɛ ashikishaŋ kpakpa kɛ mu kɛ wo, ni miniyenii ni mikɛhã o lɛ, nomɛi okɛmamɔ amagai lɛ ahiɛ, koni ejeŋba ewo amɛ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Asaŋ, obihii kɛ obiyei ni ofɔ ohã mi lɛ hu, ogbe amɛ okɛshã afɔle ohã amagai lɛ ni amɛye. Ani ajwamaŋbɔi nɛɛ faaa haaa bo, hewɔ ni ogbe mibii lɛ, ni okɛ amɛ shã afɔle ohã amagai lɛ? Be ni ofeɔ musubɔɔ nii nɛɛ, ni obɔɔ ajwamaŋ lɛ, okaiii be ni oji abifao, ni onyiɛ yayai kɛ ohe pasaa, ni okokloɔ yɛ ola mli lɛ. Yerusalem ajwamaŋbɔɔ. Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ, Kpoo, kpoo hã o! Ejaakɛ onifɔjianii nɛɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, ofo akrabatsa fɛɛfɛo ohã ohe, ni ofee otutui wuji ohã ohe yɛ blohu fɛɛ blohu mli. Omamɔ otutui wuji lɛ yɛ ŋmaŋmasha fɛɛ ŋmaŋmasha nɔ, ni okɛ mɔ fɛɛ mɔ ni hoɔ kɛkɛ woɔ shii abɔ. Okɛ Egyptbii, mɛi ni amɛkɔnɔ fa, ni okɛ amɛje husu lɛ bɔ ajwamaŋ, ni obɔ ajwamaŋ shii abɔ, ni okɛwo mimli la. Naa, agbɛnɛ mite shi miwo bo, ni magbala otoi, ni mitse nɔ ni ji ogbɛfaŋnɔ lɛ nɔ. Mikɛ o hã ohenyɛlɔi fulɔi ni ji Filistibii lɛ abiyei lɛ, ni hiɛ gboɔ yɛ onifɔjianii feemɔi lɛ ahe lɛ. Osaa okɛ Asiriabii lɛ hu bɔ ajwamaŋ, ejaakɛ otɔɔɔ. Okɛ amɛ bɔ ajwamaŋ, shi fɛɛ sɛɛ lɛ eshɛɛɛ onaa. Nakai nɔŋŋ okɛ Babilonbii, ni ji jarayelɔi lɛ hu bɔ ajwamaŋ, ni no hu tete hu shɛɛɛ onaa. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Kwɛ bɔ ni akɔnɔ eye otsui obɔ̃, ni okɛbɔ ajwamaŋ, ni ohiɛ gbooo he. Ni omamɔ opiai lɛ omaa ŋmaŋmasha fɛɛ ŋmaŋmasha, ni ofeɔ ojamɔhe krɔŋŋ lɛ yɛ blohu fɛɛ blohu mli. Tsɛ, ofeee onii tamɔ ajwamaŋ tete, ejaakɛ bo lɛ oheee shika. Bo lɛ, oji ohe ŋaŋgbalafitelɔ ni jeɔ ewu sɛɛ. Hii kɛɔ ajwamaŋi fɛɛ anii. Shi bo lɛ, bo moŋ oŋɔɔ onikeenii lɛ okɛɔ osuɔlɔi fɛɛ, ni ohaa amɛ nyɔɔŋnii koni amɛjɛ he fɛɛ he amɛba oŋɔɔ ni amɛkɛ bo ababɔ. Bo lɛ, esoro bo kwraa yɛ yei ajwamaŋbɔlɔi krokomɛi ahe. Ejaakɛ bo lɛ, mɔ ko enyiɛɛɛ osɛɛ etɔɔɔ lɛ ni ekɛ bo wɔɔ. Asaŋ, mɔ ko wooo bo nyɔmɔ akɛ ekɛ bo ewɔ, shi bo moŋ owoɔ mɛi anyɔmɔ, no hewɔ ni esoro bo kwraa lɛ. Nyɔŋmɔ gbala Yerusalem toi. Enɛ hewɔ lɛ, bo ajwamaŋ, bo nɔ ni Yehowa kɛɔ toi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Oshwie ohiɛ shi yɛ osuɔlɔi kɛ wɔji ahiɛ, ni ojie oyayai kpo yɛ ajwamaŋbɔɔ mli, ni ogbe obihii okɛshã afɔle oha wɔji. Enɛ hewɔ lɛ, naa, mabua osuɔlɔi ni okɛ amɛ ye ŋɔɔmɔ lɛ anaa, mɛi ni osumɔɔ kɛ mɛi ni osumɔɔɔ hu fɛɛ naa kɛkpe. Mabua amɛnaa kɛjɛ he fɛɛ ni amɛyɔɔ mawo bo, ni majie oyayai matsɔɔ amɛ, koni amɛna oyayai fɛɛ. Asaŋ, makojo bo tamɔ akojoɔ yei ni kuɔ gbala mli ni amɛshwieɔ la shi hu lɛ. Ni mikɛ mlifu kɛ aŋuŋayeli aaatɔ la he owele yɛ onɔ. Ni maŋɔ bo mawo osuɔlɔi lɛ adɛŋ, ni amɛbaakumɔ opiai lɛ, ni amɛbaafite ohei grɔŋŋi ni oja yɛ lɛ. Osuɔlɔi lɛ aaakpɔlɔ ohe atadei hu, ni amɛaaŋɔ ojwinei fɛɛfɛji lɛ, ni amɛaashi bo kɛ ohe yayai kɛ ohe pasaa. Osuɔlɔi lɛ kɛ amɛ asafo yuu aaate shi awo bo ni atswia bo tɛ, ni amɛkɛ amɛklantei aaafolɔ omli dukuduku. Amɛkɛ la aaashã oshiai lɛ, ni amɛaakojo bo yɛ yei babaoo ahiɛ, ni maha ofɔŋ ajwamaŋbɔɔ, ni owoŋ osuɔlɔi ni kɛ bo wɔɔ lɛ anyɔmɔ dɔŋŋ. Ni maha mimli ni ewo bo la lɛ naa ajɔ, ni miyeŋ ohe awuŋa. Mafee diŋŋ, ni mimli mifuŋ bo dɔŋŋ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ, akɛni okaiii bɔ ni mikɛ bo hi shi ha yɛ oblayiaŋ, shi moŋ okɛ onifɔjianii nɛɛ fɛɛ wo mi mlifu hewɔ lɛ, agbɛnɛ naa, maha onifɔjianii lɛ abua oyiteŋ. Bɛ obɔ nyɛnyɛŋtswi hu oshi nifɔjianii fɛɛ nɔ. Naa, mɔ fɛɛ mɔ ni buɔ abɛ lɛ aabu nɛkɛ abɛ nɛɛ ashi bo akɛ: Bɔ ni nyɛ awo yɔɔ lɛ, nakai biyoo yɔɔ. Onyɛ ni enyaŋe ewu kɛ ebii lɛ, ebiyoo ji bo. Ni onyɛmimɛi yei ni nyaŋe amɛwumɛi kɛ amɛbii lɛ, amɛnyɛmiyoo ji bo. Hitiyoo ji nyɛnyɛ, ni Amornyo ji nyɛtsɛ. Onyɛmiyoo onukpa ji Samaria, mɔ ni kɛ ekrowai yɔɔ okooyigbɛ lɛ, ni onyɛmiyoo gbekɛ ji Sodom, mɔ ni kɛ ekrowai lɛ yɔɔ owuoyigbɛ lɛ. Shi obaaa ojeŋ tamɔ amɛ, ni ofeee amɛnifɔjianii lɛ eko moŋ nɛ. Shi kɛlɛ, be fioo mli lɛ, ofite fe amɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, gbii abɔ ni miji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ, onyɛmiyoo Sodom kɛ okrowai lɛ efeee nɔ fɔŋ tamɔ bɔ ni bo kɛ obiyei lɛ fee lɛ. Naa, efɔŋ ni onyɛmiyoo ni ji Sodom fee lɛ ji akɛ ekɛ ebiyei lɛ woɔ amɛhe. Ejaakɛ amɛyɛ ŋmaa babaoo ni amɛyɛ toiŋjɔlɛ hu, shi amɛyeee amɛbuaa ohiafoi kɛ mɛi ni efi amɛ. Amɛwo amɛhe, ni amɛfee musubɔɔ nii yɛ mihiɛ, hewɔ lɛ beni mina lɛ, mishwie amɛ. Samaria hu efeee eshai ni ofee lɛ mli fã tete po. Shi bo lɛ, ofee musubɔɔ nii babaoo ni fe amɛnɔ lɛ. Ni kɛji akɛ omusubɔɔ nii lɛ to onyɛmimɛi yei lɛ anɔ lɛ he lɛ, abuɔ amɛjalɔi fe bo. Agbɛnɛ, bo diɛŋtsɛ hu ohiɛgbele aaatere bo, ejaakɛ obu onyɛmimɛi lɛ bem, ejaakɛ musubɔɔ nii ni mihiɔ ni ofee lɛ fa fe amɛnɔ lɛ hewɔ lɛ, amɛja fe bo. Agbɛnɛ ha ohiɛ agbo, ni otere ohiɛgbele, ejaakɛ obu onyɛmimɛi yei lɛ abem. Abaasaa Sodom kɛ Samaria ekoŋŋ. Makpale Sodom kɛ ekrowai lɛ anibii lɛ maha amɛ ekoŋŋ, ni nakai nɔŋŋ maha Samaria kɛ ekrowai lɛ anine ashɛ amɛnibii lɛ anɔ ekoŋŋ, ni makpale bo hu onibii lɛ maha o yɛ amɛhiɛ. Koni otere ohiɛgbele lɛ, ni ohiɛ agbo yɛ musubɔɔ nii ni ofee lɛ fɛɛ hewɔ, koni onyɛmimɛi lɛ ana akɛ amɛhi fe bo. Onyɛmimɛi yei ni ji Sodom kɛ ekrowai lɛ kɛ Samaria kɛ ekrowai lɛ aaku amɛsɛɛ kɛaba amɛsa shihilɛ lɛ. Nakai nɔŋŋ bo hu okɛ okrowai lɛ aaaku nyɛsɛɛ kɛaaba nyɛsa shihilɛ lɛ. Te be mli ni okɛ hewoo yeɔ omlɛ lɛ, onyɛmi yoo ni ji Sodom lɛ ji odaaŋ kotsa dani ajie onifɔji lɛ kpo. Agbɛnɛ okɛ lɛ eye egbɔ, ni Edombii lɛ kɛ mɛi ni bɔle lɛ lɛ aaaye ohe fɛo, ni nakai nɔŋŋ Filistibii kɛ amɛkrowai ni amɛhe tsɛ̃ɔ bo lɛ aaaye ohe fɛo. Aaagbala otoi yɛ nifɔjianii kɛ nihiinii ni ofeɔ lɛ hewɔ, Yehowa kɛɛ. Kpaŋmɔ ni aaahi shi kɛaatee naanɔ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ, bɔ ni ofee lɛ, nakai pɛ mikɛ bo baaye, ejaakɛ otswa okitã lɛ ofɔ afã, ni oku kpaŋmɔ lɛ mli. Shi kɛlɛ, makai kpaŋmɔ ni mikɛ bo kpaŋ yɛ oblayiaŋ lɛ, ni mikɛ bo aaakpaŋ naanɔ kpaŋmɔ. No dani oookai ojeŋba fɔŋ lɛ, ni ohiɛ aaagbo, kɛji miŋɔ onyɛmimɛi yei onukpai kɛ onyɛmimɛi yei gbekɛbii lɛ mibaha bo akɛ obiyei lɛ. Shi jeee akɛ mikɛ bo teŋ kpaŋmɔ lɛ hewɔ. Maha mikɛ bo teŋ kpaŋmɔ lɛ ama shi, ni obaale akɛ mi ji Yehowa. Oookai enɛ, ni ohiɛ aaagbo, ni okatswa odaaŋ dɔŋŋ yɛ ohiɛgbele lɛ hewɔ, beni mikɛ nifɔjianii ni ofee lɛ fɛɛ efa bo lɛ, Yehowa kɛɛ. Yitso 17. Okropɔŋ lɛ kɛ weintso lɛ he abɛ lɛ. Yehowa kɛ mi wie, ni ekɛɛ akɛ, Gbɔmɔ adesa, gba Israelbii lɛ ajenu, ni obu amɛ abɛ akɛ, bɔ ni mi, Nuŋtsɔ Yehowa mikɛɔ nɛ: Okropɔŋ kpeteŋkple kɛ efiji agboi kɛ etsɛji kakadaji ko ni yɔɔ. Eyɛ tsɛji fɛɛfɛji bibii kɛ emli samai samai. Eba Lebanon gɔŋ lɛ nɔ, ni ebaku tseredrutso lɛ yiteŋ. Eku eniji fɔbii lɛ ayiteŋ fɔflɔoo lɛ eko, ni ekɛku enaa kɛtee jarayeli shikpɔŋ ko nɔ. Ekɛtee yatɛo yɛ guɔyelɔi amaŋ ko mli. Agbɛnɛ esaa ekɔ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ dumɔ wu lɛ eko, ni ekɛtee yadu yɛ shikpɔŋ kpakpa nɔ. Ekɛ dumɔ wu lɛ tee he ni nu pii yɔɔ, ni edu yɛ faa lɛ toi kpaakpa. Wu lɛ kwɛ, ni eda etsɔ weintso agbo, ni ebu gbidii. Eniji lɛ kwɔlɔ kɛtee okropɔŋ lɛ ŋɔɔ gbɛ, ni tso lɛ shishi fai lɛ he shi. Kɛkɛ ni etsɔ weintso, ni egbala niji, ni etsɛrɛ ba ehu. Shi okropɔŋ kpeteŋkple kroko hu ni yɔɔ kɛ efiji kplei kɛ etsɛji pii. Ni naa, nɛkɛ weintso nɛɛ drɔ eshishi fai lɛ kɛ eniji lɛ kɛba okropɔŋ kroko nɛɛ ŋɔɔ gbɛ, koni okropɔŋ nɛɛ ashwie weintso lɛ nɔ nu pii fe he ni eyɔɔ klɛŋklɛŋ lɛ. Okropɔŋ lɛ fã weintso lɛ kɛjɛ akofii nɔ he ni eyɔɔ lɛ, ni eyatɛo yɛ shikpɔŋ kpakpa ni nu pii yɔɔ nɔ nɔ, koni egbala niji, ni ewo yibii, ni etsɔ weintso kpakpa. Kɛɛmɔ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa biɔ nɛ: Ani nɛkɛ weintso nɛɛ aaahere? Ani klɛŋklɛŋ okropɔŋ lɛ baŋ ni ebafã weintso lɛ kɛ eshishi fai fɛɛ, ni efolɔ eniji lɛ eshwie, koni eyibaa fɔbii lɛ fɛɛ aŋala? Ebiŋ hewalɛ tsɔ, loo mɛi babaoo, ni akɛfã tso lɛ kɛ eshishi fai fɛɛ afɔ shi. Naa, kɛji afã ayatɛo lɛ, ani eeehere? Ani kɛ bokã kɔɔyɔɔ lɛ tswa lɛ lɛ, jeee ŋalamɔ eeeŋala kwraa yɛ akofii nɔ he ni atɛo lɛ yɛ lɛ? Atsɔɔ abɛ lɛ shishi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ mi wie akɛ, Bi atuatselɔi awe lɛ akɛ, ani nyɛnaaa abɛ nɛɛ shishi? Kɛɛmɔ amɛ akɛ, naa, Babilon maŋtsɛ lɛ ba Yerusalem, ni ebaŋɔ emli maŋtsɛ lɛ kɛ emli lumɛi lɛ, ni ekpala amɛ eshwie esɛɛ kɛtee Babilon. Ni eŋɔ maŋtsɛ lɛ odehe lɛ eko, ni ekɛ lɛ kpaŋ, ni eha odehe lɛ kã lɛ kitã akɛ ebaaye lɛ anɔkwa. Kɛkɛ ni emɔmɔ shikpɔŋ lɛ nɔ hiɛnaanɔbii lɛ kɛtee, koni ekɛba jɛi maŋtsɛyeli lɛ shi ni ekawo ehe nɔ dɔŋŋ. Ni kɛ eye ekpaŋmɔ lɛ nɔ lɛ, emaŋtsɛyeli lɛ ama shi. Shi Israel maŋtsɛ lɛ tse Babilon maŋtsɛ lɛ hiɛ atua, ni etsu bɔfoi kɛtee Egypt, koni aha lɛ okpɔŋɔi kɛ tabilɔi babaoo. Ani eeehi eha lɛ? Aso gbɔmɔ ni feɔ nibii tamɔ enɛɛmɛi lɛ eeeye ehe lo? Ani eeeku kpaŋmɔ lɛ mli, ni kɛlɛ eeeye ehe lo? Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ, gbii abɔ ni mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ lɛ, Babilon, he ni maŋtsɛ, mɔ ni wo lɛ maŋtsɛ, kɛ mɔ ni ekwa ekitã lɛ, kɛ mɔ kpaŋmɔ mli ni eku yɔɔ lɛ, jɛi nɔŋŋ kɛ̃ eeegbo yɛ. Kɛji Babilonbii lɛ tswa kpokui, ni amɛtswa kawoo gbogboi koni akɛkpata mɛi pii ahiɛ lɛ, Farao kɛ etakpele lɛ kɛ esafo babaoo lɛ nyɛŋ Yuda eye ebua yɛ ta mli. Akɛni ebuuu kita ni ekã lɛ, ni eku kpaŋmɔ lɛ mli, akɛni ekpɛlɛ̃ nɔ, ni kɛlɛ efeee enɛɛmɛi fɛɛ hewɔ lɛ, ehe ejeŋ mli. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Gbii abɔ ni mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ, mikita ni ebuuu lɛ, kɛ mikpaŋmɔ lɛ ni eku mli lɛ, mikɛ he sɔ̃ aaabua eyiteŋ. Mafɔ̃ enɔ miyaa lɛ, ni eeedu mitsɔne, ni mikɛ lɛ aaaba Babilon, ni magbala etoi yɛ jɛi, yɛ shi ni etee ewo mi lɛ hewɔ. Ni akɛ klante aaakpata etabilɔi kakalɔi lɛ fɛɛ ahiɛ, ni mɛi ni aaashwɛ lɛ, aaagbɛ amɛ ashwã jeŋ koji ejwɛ lɛ fɛɛ anɔ. No nyɛkaale akɛ mi, Yehowa, miwie lɛ. Nyɔŋmɔ wo hiɛnɔkamɔ he shi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Mi diɛŋtsɛ maku tsenedru yiteŋ kɔɔŋ ni kwɔ lɛ, ni mayatɛo. Maku eniji fɔbii lɛ ayiteŋ fɔfɔlɔɔi lɛ, ni mayatɛo yɛ gɔŋ ni kwɔ grɔŋŋ ko nɔ. Israel gɔŋ ni kwɔ lɛ nɔ matɛo yɛ, ni eeegbala niji, ni eeewo yibii, ni eeetsɔ tsenedru tso fɛɛfɛo, ni loofɔji srɔtoi fɛɛ aaabahi enɔ. Amɛaahi eniji ashishi hɔɔŋ lɛ mli. Ni ŋa nɔ tsei lɛ fɛɛ aaana ale akɛ mi, Yehowa, mihaa tso ni kwɔ lɛ baa shi, ni miwoɔ tso tɛkɛɛ lɛ nɔ kɛyaa ŋwɛi. Mihaa tso ŋmɔŋ gbiɔ, ni mihaa tso gbiŋ fɛɔ. Mi, Yehowa, miwie, ni mafee hu. Yitso 18. Mɔ fɛɛ mɔ gbɛnaa nitsumɔ. Yehowa kɛ mi wie ekoŋŋ ni ekɛɛ: Mɛni ji shishinumɔ ni nyɛkɛbuɔ abɛ nɛɛ yɛ Israel shikpɔŋ lɛ he akɛ: Tsɛmɛi lɛ eye wein yibii ŋmilikiti, ni bii lɛ moŋ nyanyɔji eshɔ̃ lɛ? Gbii abɔ ni mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ nɛɛ lɛ, nyɛbuŋ nɛkɛ abɛ nɛɛ dɔŋŋ yɛ Israel. Yehowa kɛɛ: Naa, gbɔmɛi fɛɛ awala lɛ, minɔ ni. Bɔ ni tsɛ wala ji minɔ lɛ, nakai nɔŋŋ bi hu nɔ ji minɔ. Gbɔmɔ ni feɔ esha lɛ, lɛ nɔŋŋ eeegbo. Ŋɔɔ lɛ akɛ, mɔ ko yɛ ni ji jalɔ, ni eyeɔ jalɛ sane, ni efeɔ nɔ ni ja. Eyeee nii ni akɛshã afɔle ahã wɔji yɛ gɔji lɛ anɔ, ni ewooo ehiɛ nɔ ekwɛɛɛ Israel we lɛ wɔji lɛ tete, ni enyiɛɛɛ enaanyo ŋa sɛɛ, ni ebɛŋkɛɛɛ yoo ni etee tsui asɛɛ. Ewaaa mɔ yi, shi ekpaleɔ nyɔmɔtsɛ awabatoo nii ehaa lɛ, ni etswaaa ojo. Ehaaa mɔ ko nɔ ko, shi moŋ ehaa mɔ ni hɔmɔ miiye lɛ lɛ nii eyeɔ. Asaŋ, mɔ ni nyiɛ yayai lɛ, ebuɔ lɛ mama. Ekɛ shika efaaa ni ehe hekpa fe nine. Ewiɔ ehe yɛ eshafeemɔ he, ni ekojoɔ mɔ kɛ mɔ teŋ yɛ jalɛ naa. Ebaa ejeŋ yɛ mikpɔi lɛ anaa, ni eyeɔ mimlai lɛ anɔ pɛpɛɛpɛ. Nɛkɛ gbɔmɔ lɛ, jalɔ ji lɛ, eyi aaana wala kɛ̃, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Agbɛnɛ ŋɔɔ lɛ akɛ, nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ fɔ binuu yiwalɔ kɛ gbɔmɔgbelɔ. Bi nɛɛ efeee nii ni sa feemɔ nɛɛ atɛŋ eko eko, shi moŋ eyeɔ nii ni akɛshãa afɔle ahaa wɔji yɛ gɔji lɛ anɔ lɛ, ni enyiɛɔ enaanyo ŋa sɛɛ. Ewaa ohiafo kɛ mɔ ni efi lɛ yi. Etswaaa ojo, ni ekpaleee nyɔmɔtsɛ awabatoo nii ehaaa lɛ. Ejaaa amaga, ni efeɔ musubɔɔ nii. Efaa shika ni eheɔ hekpa fe nine. Aso nɛkɛ gbɔmɔ yi aaana wala? Eyi naŋ wala. Akɛni efee nɛkɛ musubɔɔ nii nɛɛ fɛɛ eko hewɔ lɛ, gbo kɛ̃ eeegbo. Ela aaabua lɛ diɛŋtsɛ eyiteŋ. Shi agbɛnɛ ŋɔɔ lɛ akɛ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ fɔ binuu ko, ni ebinuu nɛɛ na eshai fɛɛ ni etsɛ lɛ efee lɛ, ni eshe gbeyei, ni efeee nakai eshai lɛ eko. Ni eyeee nii ni akɛshã afɔle ahã wɔji yɛ gɔji lɛ anɔ, ni ejaaa Israel we lɛ amagai lɛ eko eko, ni enyiɛɛɛ enaanyo ŋa sɛɛ, ni efeee mɔ ko efɔŋ, eheee mɔ ko awabatoo nii, etswaaa mɔ ko ojo. Shi moŋ, ehaa mɔ ni hɔmɔ yeɔ lɛ aboloo, asaŋ mɔ ni nyiɛ yayai lɛ, ebuɔ lɛ mama. Ewiɔ ehe yɛ eshafeemɔ he, ni ekɛ shika efaaa ni ehe hekpa ni fe nine. Ni eyeɔ mimlai lɛ anɔ, ni ebaa ejeŋ yɛ mikpɔi lɛ anaa. Nɛkɛ gbɔmɔ lɛ, egboŋ yɛ eshai ni etsɛ efee lɛ ahewɔ, shi moŋ eyi aaana wala kɛ̃. Shi etsɛ lɛ, akɛni etswaa ojo, ni ejuɔ enyɛmi, ni efeɔ nɔ ni ehiii yɛ emaŋbii ateŋ lɛ hewɔ lɛ, lɛ lɛ gbo eeegbo yɛ ehe eshai lɛ ahewɔ. Kɛlɛ, nyɛbiɔ akɛ, mɛɛ hewɔ esaaa akɛ bi naa amanehului yɛ esha ni etsɛ efee hewɔ? Kɛji bi lɛ yeɔ jalɛ sane, ni efeɔ nɔ ni ja, ni eyeɔ mikpɔi lɛ fɛɛ anɔ jogbaŋŋ lɛ, no lɛ esa akɛ eyi ana wala kɛ̃. Gbɔmɔ ni feɔ esha lɛ, gbo eeegbo. Bi enaaa amanehulu yɛ eshai ni etsɛ efee ahewɔ, ni tsɛ hu enaaa amanehulu yɛ eshai ni ebii efee ahewɔ. Jalɔ aaana ejalɛ nii ni efee lɛ he nyɔmɔwoo, ni mɔ fɔŋ hu aaana efɔŋ ni efee lɛ he nyɔmɔwoo. Shi kɛji eshafeelɔ fɔɔ eshai fɛɛ ni efeɔ, ni eye mikpɔi lɛ fɛɛ anɔ, ni eye jalɛ sane, ni efee nɔ ni ja lɛ, eyi aaana wala kɛ̃, egboŋ. Tɔmɔi ni etɔ lɛ akaiii eko eko dɔŋŋ, akɛaafa lɛ. Ejalɛ nii ni efee lɛ hewɔ lɛ, eyi aaana wala. Nuŋtsɔ Yehowa miibi akɛ, aso minyaa efɔŋfeelɔ gbele he lo? Dabida, nɔ ni mitaoɔ moŋ ji akɛ etsake ejeŋba koni eyi ana wala. Shi kɛji jalɔ fɔɔ nɔ ni ja feemɔ, ni efee esha, ni efee musubɔɔ nii ni mɔ fɔŋ feɔ lɛ, aso eyi aaana wala lo? Jalɛ nii ni efee lɛ fɛɛ lɛ, akaiii eko eko. Etɔmɔi ni etɔ lɛ kɛ eshai ni efee lɛ, eeegbo yɛ nomɛi ahewɔ. Kɛlɛ, nyɛkɛɔ akɛ, Nuŋtsɔ lɛ yeee jalɛ sane. Ao, nyɛ Israelbii, nyɛboa toi ekoŋŋ. Ani mi, miyeee jalɛ sane? Ani jeee nyɛ moŋ ni nyɛyeee jalɛ sane? Kɛji jalɔ fɔɔ nɔ ni ja feemɔ, ni efee efɔŋ lɛ, gbo eeegbo yɛ no hewɔ. Ebaagbo yɛ efɔŋ ni efee lɛ hewɔ. Asaŋ, kɛji mɔ fɔŋ fɔɔ eshai ni efeɔ lɛ fɛɛ, ni eye mikpɔi lɛ anɔ, ni efee nɔ ni ja ni ehi lɛ, ehere eyiwala. Ejaakɛ ekɔ eyiŋ, ni efɔɔ enifɔjianii lɛ fɛɛ ni efee lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni efee lɛ, eyi aaana wala kɛ̃. Egboŋ. Kɛlɛ, Israelbii kɛɔ akɛ, Nuŋtsɔ lɛ yeee jalɛ sane. Ao, nyɛ Israelbii, ani mi ni miyeee jalɛ sane lo? Ani jeee nyɛ moŋ ni nyɛyeee jalɛ sane? No hewɔ lɛ, ao, nyɛ Israelbii, makojo nyɛ, makojo nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ enifeemɔ nii anaa. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Nyɛtsakea nyɛtsuiaŋ, ni nyɛfɔa nyɛnifɔjianii lɛ fɛɛ, koni nyɛnifɔjianii lɛ akakpata nyɛhiɛ. Nyɛkpaa efɔŋ fɛɛ efɔŋ ni nyɛfee nyɛshi mi lɛ feemɔ. Ni nyɛtsakea nyɛtsuiaŋ, nyɛnanaa mumɔ hee. Ao Israelbii, shi mɛɛba ni nyɛaagboi? Minyaaa mɔ ko mɔ ko gbele he, Nuŋtsɔ Yesu kɛɛ. No hewɔ lɛ, nyɛtsakea nyɛtsuiaŋ, koni nyɛyi ana wala. Yitso 19. Awerɛho lala wiemɔ. Wo yaafo lala nɔ kɛfo Israel lumɛi lɛ, ni okɛɛ akɛ: Ani onyɛ lɛ jeee jata yoo ni, ni ebu jata oblahii ateŋ ni elɛ ebii lɛ yɛ amɛteŋ? Ni etsɔse ebii lɛ ateŋ ekome ni etsɔ jata oblanyo. Ekase loo mɔmɔ, ni eyeɔ gbɔmɔ tete. Jeŋmaji lɛ bɔ ehe oshe, ni adu lɛ yɛ amɛbu lɛ mli, ni amɛkɛ kpoji gbala lɛ kɛtee Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni enyɛmɛi aahu lɛ, ehiɛnɔkamɔ ta. Esaa eŋɔ ebii lɛ ateŋ ekroko efee jata oblanyo. Beni eda etsɔ jata oblanyo lɛ, ekɛ jatai lɛ nyiɛ aahu. Ekase gbɔmimɔ, ni eyeɔ gbɔmɔ tete. Ejwara amɛmɔji, ni efite maji hu. Ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ she gbeyei yɛ ehuumɔ kɛ gbɛɛmɔ hewɔ. Kɛkɛ ni jeŋmaji lɛ gba wo lɛ kɛkpe, ni amɛfɔ enɔ yaa, ni adu lɛ yɛ amɛbu lɛ mli. Ni amɛkɛ kpoji gbala lɛ amɛwo kooloi adeka mli, ni amɛkɛ lɛ yaha Babilon maŋtsɛ lɛ, ni akɛ lɛ to mɔɔ lɛ mli, bɔ ni afee ni akanu egbee yɛ Israel gɔji lɛ anɔ dɔŋŋ. Onyɛ tamɔ weintso ni atɛo yɛ faa toi. Egbala eniji ni ewo yibii babaoo, ejaakɛ enaa nu pii. Eniji lɛ na hewalɛ tamɔ maŋtsɛ tsi, ni ewo ekwɔlɛ nɔ yɛ eniji kusukusuu lɛ ateŋ. Ni ana ekwɔlɛ kɛ eniji kusukusuu lɛ. Shi akɛ mlila fã lɛ kɛ eshishi fɛɛ ni atsɛ lɛ afɔ̃ shikpɔŋ, ni boka kɔɔyɔɔ lɛ gbi lɛ, ni eyibii lɛ kpala, ni etso ni wa lɛ gbi, ni eshã wɛɛ. Agbɛnɛ afã lɛ ayatɛo yɛ ŋa nɔ, yɛ shikpɔŋ gbiŋ ni nu bɛ nɔ nɔ. Ni la jɛ tso lɛ diɛŋtsɛ mli ni eshã eniji lɛ, kɛ eyibii lɛ fɛɛ, ni tso bɛ emli dɔŋŋ ni aaanyɛ akɛfee maŋtsɛ tsi dɔŋŋ. Awerɛho lala nɛɛ, alaa akɛyeɔ ŋkɔmɔ daa. Yitso 20. Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii kɛ gbɔmɔ atuatsemɔ. Yɛ wɔnɔ ŋɔɔ afi ni ji kpawo lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji enumɔ lɛ nɔ, gbi ni ji 10 lɛ nɔ lɛ, Israel onukpai lɛ ateŋ mɛi komɛi ba miŋɔɔ koni amɛbabi Yehowa nii. Amɛbatara shi yɛ mihiɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, okɛ Israel maŋ onukpai nɛɛ awie, ni okɛɛ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Ani mi nibimɔ nyɛbaa nɛɛ? Gbii abɔ ni miji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ nɛɛ lɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ, mihaŋ nyɛbi mi nii. Ani ookojo amɛ, gbɔmɔ adesa? Ani ookojo amɛ? Belɛ, ha amɛle musubɔɔ nii ni amɛtsɛmɛi lɛ fee lɛ, ni okɛɛ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Gbi ni miŋɔ Israel lɛ, mikã Yakob shwiei lɛ akitã, ni miha amɛle mi yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Mikã amɛ kitã akɛ, miji Yehowa, nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Nakai gbi lɛ, mikã amɛ kitã akɛ, majie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, kɛya shikpɔŋ ko ni mito miha amɛ lɛ nɔ. Shikpɔŋ ni hi, ni ebaa nii, ni eji shikpɔji lɛ ateŋ nɔ ni hi fe fɛɛ lɛ. Mikɛɛ amɛ akɛ, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ atsirɛ emusubɔɔ nii ni ehiŋmɛi nyaa he lɛ eshwie, ni nyɛkɛ Ijipt wɔji lɛ akabulea nyɛhe. Miji Yehowa nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Shi amɛtsɛ mihiɛ atua, ni amɛbooo mi toi. Amɛteŋ mɔ ko mɔ ko tsirɛɛɛ musubɔɔ nii ni ehiŋmɛi nyaa he lɛ eshwieee, ni Ijipt wɔji lɛ hu ahewɔ lɛ, mito miyiŋ akɛ, mikɛ mlila kɛ mlifu aaafee amɛ efɔŋ yɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi kɛlɛ, mifeee. Mitsake miyiŋtoo lɛ yɛ migbɛi hewɔ, bɔ ni afee ni mikagbe migbɛi lɛ he guɔ yɛ jeŋmaji ni amɛyɔɔ amɛteŋ lɛ ahiɛ, mɛi ahiɛ ni miha amɛle mi yɛ, beni mijie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. No hewɔ lɛ, mijie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mikɛ amɛ ba ŋa lɛ nɔ. Miwo amɛ mlai kɛ akpɔi, ni kɛ gbɔmɔ ye nɔ ni eyi aaana wala lɛ. Asaŋ, miŋɔ mihejɔɔmɔ gbii lɛ miha amɛ, koni nomɛi atsɔ okadi yɛ mi kɛ amɛteŋ, koni amɛkɛle akɛ mi Yehowa, miji mɔ ni tsuɔ amɛhe. Shi Israel we lɛ tse mihiɛ atua yɛ ŋa lɛ nɔ. Amɛbaaa amɛjeŋ yɛ mimlai lɛ anaa, shi moŋ amɛkwa mikpɔi ni kɛ gbɔmɔ ye nɔ ni eyi aaana wala lɛ, ni amɛbule mihejɔɔmɔ gbii lɛ hu naakpa. No hewɔ lɛ, mito miyiŋ akɛ mikɛ mimlila aaaplene amɛ yɛ ŋa lɛ nɔ kwraa kwraa. Shi kɛlɛ, mitsake miyiŋtoo lɛ, bɔ ni afee ni akagbe migbɛi lɛ he guɔ yɛ jeŋmaji ni amɛyɔɔ amɛteŋ lɛ ahiɛ, mɛi ahiɛ ni mi, mijie Israel kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Asaŋ, mikã amɛ kitã yɛ ŋa lɛ nɔ akɛ, mikɛ amɛ baŋ shikpɔŋ ni mikɛha amɛ lɛ nɔ. Shikpɔŋ ni hi, ni ebaa nii, ni eji shikpɔji lɛ ateŋ nɔ ni hi fe fɛɛ lɛ. Ejaakɛ amɛkwa mimlai lɛ, ni amɛbaaa amɛjeŋ yɛ mikpɔi lɛ anaa, ni amɛbule mihejɔɔmɔ gbii lɛ, ejaakɛ amɛkɛ amɛtsui fɛɛ ha amɛwɔji lɛ. Kɛlɛ, mina amɛ mɔbɔ, ni mikpataaa amɛhiɛ, ni mipleneee amɛ kwraa kwraa yɛ ŋa lɛ nɔ. Mikɛɛ amɛbii yɛ ŋa lɛ nɔ akɛ, nyɛkabaa nyɛjeŋ yɛ nyɛtsɛmɛi lɛ amlai lɛ anaa, ni nyɛkayea amɛkpɔi lɛ anɔ, ni nyɛkɛ amɛwɔji lɛ akabulea nyɛhe. Yehowa, miji nyɛ-Nyɔŋmɔ, nyɛbaa nyɛjeŋ yɛ mimlai lɛ moŋ anaa, ni nyɛyea mimlai lɛ anɔ pɛpɛɛpɛ, ni nyɛfea mihejɔɔmɔ gbii lɛ krɔŋkrɔŋ, koni nomɛi atsɔ okadi yɛ mi kɛ nyɛ teŋ, koni nyɛkɛle akɛ mi, Yehowa, miji nyɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Shi nyɛbii lɛ hu tse mihiɛ atua. Amɛbaaa amɛjeŋ yɛ mlai lɛ anaa, ni amɛyeee mikpɔi lɛ anɔ pɛpɛɛpɛ. Mlai ni kɛji gbɔmɔ ye nɔ ni eyi aaana wala lɛ. Amɛbule mihejɔɔmɔ gbii lɛ hu. Kɛkɛ ni mito miyiŋ akɛ mafee amɛ efɔŋ yɛ mimlifu kɛ mimlila naa yɛ ŋa lɛ nɔ. Shi kɛlɛ, mitsake miyiŋtoo lɛ, bɔ ni afee ni akagbe migbɛi lɛ he guɔ yɛ jeŋmaji ni amɛyɔɔ amɛteŋ lɛ ahiɛ, mɛi ahiɛ ni mi, mijie Israelbii lɛ yɛ, kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Kɛlɛ, mikã amɛ kitã yɛ ŋa lɛ nɔ akɛ, magbɛ amɛ mashwã jeŋmaji lɛ ateŋ, ni magbɛ amɛ mashwã shikpɔji lɛ anɔ, ejaakɛ amɛyeee mikpɔi lɛ anɔ. Shi moŋ, amɛkwa mimlai lɛ, ni ni amɛbule mihejɔɔmɔ gbii lɛ, ni amɛhiɛ yakɔ amɛtsɛmɛi lɛ awɔji lɛ anɔ. No hewɔ lɛ, mi hu miwo amɛ mlai ni ehiii, kɛ akpɔi ni haŋ amɛna wala. Mibule amɛ kɛtsɔ amɛnikeenii anɔ, no ji amɛkromɔbii ni amɛgbe kɛshã afɔle lɛ, koni maha amɛhe ajɔ amɛhe. Mifee enɛ, koni amɛkɛna amɛle akɛ mi ji Yehowa. No hewɔ lɛ, gbɔmɔ adesa, kɛɛmɔ Israel we lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Enɛ mli hu nyɛtsɛmɛi lɛ bɔ musu amɛshi mi yɛ, ejaakɛ amɛyeee mi anɔkwa. Ejaakɛ beni miha amɛshɛ shikpɔŋ ni mikã kita akɛ mikɛbaaha amɛ lɛ nɔ lɛ, gɔŋkpɔ fɛɛ gɔŋkpɔ ni kwɔ, loo tso kusuu fɛɛ tso kusuu ni amɛaana lɛ, amɛyashãa amɛafɔlei lɛ yɛ jɛi, ni amɛkɛ afɔleshaa nɛɛ wo mimli la. Jɛi nɔŋŋ amɛshã amɛtsofa kɛ ŋmai lɛ yɛ, ni jɛi nɔŋŋ amɛfɔse amɛdãa afɔle lɛ amɛshwie shi yɛ. Mibi amɛ akɛ, Mɛni ji nakai he grɔŋŋ lɛ ni nyɛyaa lɛ? No hewɔ atsɛɔ jɛi akɛ He Grɔŋŋ kɛbashi ŋmɛnɛ. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ Israel we lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Ani nyɛbaabule nyɛhe tamɔ nyɛtsɛmɛi lɛ fee lɛ? Ani nyɛaanyiɛ amɛmusubɔɔ nii lɛ asɛɛ ni nyɛdu gbɛ? Gbii abɔ ni kɛ nyɛnikeenii yahaa wɔji, ni nyɛgbeɔ nyɛbihii nyɛkɛshãa afɔlei nyɛhaa amɛ lɛ, nyɛmiibule nyɛhe kɛ nɛkɛ nyɛwɔji nɛɛ ajɛmɔ kɛbashi ŋmɛnɛ. Ao, Israel we, nyɛmiiba ni nyɛbabi mi nii? Gbii abɔ ni mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ nɛɛ, mihaŋ nyɛbi mi nii, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Nɔ ni nyɛsusuɔ ni nyɛkɛɔ akɛ, wɔtamɔ jeŋmaji kɛ shikpɔji anɔ wekui lɛ, ni wɔsɔmɔ tso kɛ tɛ lɛ, ebaŋ mli kɔkɔɔkɔ. Nyɔŋmɔ gbalaa toi ni ekɛfaa. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, gbii abɔ ni mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ lɛ, mikɛ minineshiwalɛ kɛ hewalɛ kɛ mlila ni naa wa baaye nyɛnɔ maŋtsɛ. Mikɛ nineshiwalɛ kɛ hewalɛ kɛ mlila baajie nyɛ kɛaajɛ shikpɔji ni agbɛ nyɛ ashwã amɛnɔ lɛ anɔ. Ni mikɛ nyɛ aba majimaji lɛ ateŋ, ni mabua nyɛnaa kɛaajɛ ŋa lɛ nɔ, ni jɛi magbala nyɛtoi yɛ hiɛ kɛ hiɛ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, bɔ ni migbala nyɛtsɛmɛi lɛ atoi yɛ Ijipt ŋa lɛ nɔ lɛ, nakai nɔŋŋ magbala nyɛ hu nyɛtoi. Maha nyɛtsɔ kplamɔtso lɛ shishi, ni makane nyɛ ekome ekome mawo kpaŋmɔ mli. Ni majie atuatselɔi lɛ kɛ mɛi ni etɔ minɔ lɛ kɛaajɛ nyɛteŋ. Majie amɛ kɛaajɛ he ni amɛyato gbɔ yɛ lɛ moŋ nɛ, shi amɛnane yiŋ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ. No dani nyɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ, ao, nyɛ Israel we, nyɛ lɛ, kɛji nyɛboŋ mi toi lɛ, kɛjɛ kɛyaa nɛɛ lɛ, nyɛyaa, ni nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ayasɔmɔ lɛ diɛŋtsɛ ewɔji lɛ. Shi kɛ fee sɛɛ lɛ, nyɛaabo mi toi kɛ̃. Ni migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ, nyɛkɛ nyɛnikeenii lɛ kɛ nyɛwɔŋjamɔ lɛ babuleŋ lɛ dɔŋŋ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ, shi migɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ, ni ji Israel gɔŋ ni kwɔ lɛ nɔ lɛ, jɛi Israel we lɛ fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ aaasɔmɔ mi yɛ. Mana amɛhe tsui yɛ jɛi, ni mabi nyɛfɔlɔi lɛ, kɛ nyɛnikeenii kpakpai lɛ, kɛ nyɛkeenii krɔŋkrɔŋi lɛ fɛɛ shi. Kɛji mijie nyɛ kɛjɛ majimaji lɛ amli, ni mibua nyɛnaa kɛjɛ shikpɔji ni agbɛ nyɛ ashwã lɛ nɔ anɔ kɛba lɛ, mana nyɛhe tsui tamɔ nɔ ko ni jeɔ ŋma, ni majie mikrɔŋkrɔŋ ni miji lɛ kpo matsɔɔ yɛ nyɛteŋ, ni majimaji aaana. Kɛji mikɛ nyɛ bashɛ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ, shikpɔŋ ni mikã he kita akɛ maŋɔ ha nyɛtsɛmɛi lɛ, no nyɛkɛaale akɛ mi ji Yehowa. Ni jɛi nyɛaakai nyɛjeŋba kɛ nibii fɛɛ ni nyɛfee ni nyɛkɛbule nyɛhe lɛ yɛ, ni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhe aaafee nyɛnyaŋemɔ yɛ nifɔjianii fɛɛ ni nyɛfee lɛ hewɔ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, nyɛ Israel we, kɛji mikɛ nyɛ ye yɛ migbɛi lɛ hewɔ, shi jeee yɛ nyɛjeŋba gbohii lɛ ahewɔ, loo nyɛnifeemɔnii gbohii lɛ ahewɔ lɛ, no nyɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Wuoyigbɛ la lɛ. Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ, gbɔmɔ adesa, tsɔ ohiɛ oha wuoyigbɛ. Wiemɔ oshi Yuda wuoyigbɛ lɛ, gbaa oshi wuoyigbɛ koo lɛ. Kɛɛmɔ Yuda wuoyigbɛ koo lɛ akɛ, bo Yehowa wiemɔ toi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Naa, mawo la yɛ omli, ni eeeshã omli tsoŋmɔŋ fɛɛ tsoŋmɔŋ, kɛ tsogbiŋ fɛɛ tsogbiŋ. La ni tsoɔ grigri lɛ, agbeŋ, ni eeeshã he fɛɛ he kɛaajɛ wuoyigbɛ aahu kɛyashi kooyigbɛ tɔɔ. Gbɔmɛi fɛɛ baana akɛ mi, Yehowa, mi miwo la lɛ, ni anyɛŋ agbe. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, Ao, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ, amɛkɛɔ yɛ mihe akɛ, Ani jeee abɛbuaŋ sɔŋŋ ewieɔ yɛ? Yitso 21. Yehowa klante lɛ. Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, tsɔ ohiɛ oha Yerusalem, ni oshiɛ oshi hei krɔŋkrɔŋi lɛ, he ni ajaa yɛ lɛ. Gbaa oshi Israel shikpɔŋ lɛ, ni okɛɛ Israel shikpɔŋ lɛ akɛ, Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mikɛ bo ena, ni magbala miklante lɛ kɛaajɛ ehe bo lɛ mli, ni mikɛaagbe jalɔ kɛ mɔ fɔŋ fɛɛ yɛ nyɛteŋ. Akɛni makpata jalɔ kɛ mɔ fɔŋ fɛɛ hiɛ kɛaajɛ nyɛteŋ hewɔ lɛ, mafã miklante lɛ kɛjɛ ehe bo lɛ mli mawo gbɔmɛi kɛjɛ wuoyigbɛ aahu kɛyashi kooyigbɛ tɔɔ. No gbɔmɛi fɛɛ kɛaana ale akɛ mi, Yehowa, mifã miklante kɛjɛ ehe bo lɛ mli, ni akɛwoŋ ehe bo lɛ mli dɔŋŋ. No hewɔ lɛ bo gbɔmɔ adesa, huumɔ kɛ tsui ni ekumɔ, huumɔ kɛ awerɛho kpele yɛ amɛhiɛ. Ni kɛji amɛbi bo akɛ, mɛni hewɔ ohuɔ lɛ? Okɛɛ akɛ, saji ni minu lɛ hewɔ ni. Kɛji eba mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ baashe gbeyei, ni kɔɔji fɛɛ baakplɔke, ni mɔ fɛɛ mɔ baatsɔ fe tɔ, ni nakutsei fɛɛ tswɛm baakpokpo tamɔ ayawa mli nu. Naa, be lɛ eshɛ, ni ebaaba mli kɛ̃, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yehowa kɛ mi wie ekoŋŋ akɛ, Gbɔmɔ adesa, gbaa ni okɛɛ akɛ, nɔ ni mi, Nuŋtsɔ mikɛɔ nɛ: Klante, klante, ajɔ klante naa, ni asha he kaŋkaŋ. Ajɔ naa koni akɛgbe mɔ, asha he ni ekpɛ kaŋkaŋ tamɔ srawa. Aso wɔmli afili wɔ? Mibi, ogbe kpaa kɛ tsɔsemɔ fɛɛ tsɔsemɔ he guɔ. Hewɔ lɛ, akɛ klante eha ni asha he, koni afee lɛ klalo kɛha nitsumɔ. Ajɔ naa ni asha he kaŋkaŋ, koni akɛwo mɔ gbelɔ lɛ dɛŋ. Gbɔmɔ adesa, wo yara ni ofo. Ejaakɛ afa klante awo miwebii lɛ. Afa klante awo Israel lumɛi fɛɛ. Ajɔɔ amɛ kɛ miwebii lɛ fɛɛ anɔ aha klante. Hewɔ lɛ, nyɛyea nyɛhe ma. Nuŋtsɔ Yehowa miibi akɛ, nyɛjwɛŋa he jogbaŋŋ. Ani nyɛsusuɔ akɛ, kɛ nyɛkwa tsɔsemɔ lɛ, toigbalamɔ lɛ baŋ lo? Gbɔmɔ adesa, no hewɔ lɛ gbaa, tswaa odɛ̃ koni klante lɛ ni baagbe mɛi lɛ abamɔ amɛ nɔtoonɔtoo. No ji klante ni baakpata mɛi babaoo ahiɛ lɛ. Ni no hewɔ lɛ gbele ebɔle amɛhe kɛkpe. Koni amɛshe gbeyei, ni mɛi babaoo agbeegbee shi hewɔ, mitsɔ klante lɛ naa miha maŋ lɛ agboi lɛ anaa. Mikɛ klante ni kpɛlɛɔ tamɔ srawa lɛ eha. Ehe miikpɛ tamɔ srawa. Asha he kɛha mɔ gbee. Klante, bã kɛya ninejurɔ, ni obã kɛya abɛku. Tsɔ ohe, ni ofo kɛya he fɛɛ he. Ha enyɔ loo mli. Mi hu matswa midɛ̃, ni mimlifu lɛ naa aba shi. Mi, Yehowa, miwie. Babilon maŋtsɛ lɛ klante lɛ. Yehowa kɛ mi wie ekoŋŋ ni ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, kadimɔ gbɛjegbɛi enyɔ nɔ ni Babilon maŋtsɛ lɛ kɛ eklante lɛ aaanyɛ atsɔ nɔ kɛba lɛ. Gbɛi enyɔ lɛ fɛɛ aaanyɛ ajɛ shikpɔŋ kome nɔ kɛba. Too gbɛtsɔɔmɔ okadi oma maŋ lɛ ŋmaŋmasha lɛ. Okadi lɛ ekome atsɔɔ maŋtsɛ lɛ gbɛ ni ekɛ eklante lɛ atsɔ nɔ kɛba Raba, ni ji Amonbii lɛ amaŋ lɛ mli. Okadi kroko lɛ atsɔɔ gbɛ kɛya Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ kɛbote Yerusalem, ni atswa gbogbo awo he lɛ mli tɔɔ. Ejaakɛ Babilon maŋtsɛ lɛ damɔ gbɛnta lɛ naa, yɛ he ni gbɛi enyɔ lɛ gbaa akroŋta yɛ lɛ. Ebaahoso gãimlibii kɛkla, ni eeebi emagai lɛ anii, ni eeekwɛ afɔle kooloo ni agbe lɛ mlɛbo mli fitsofitso. Eklamɔ lɛ tsɔɔ lɛ akɛ etsɔ ninejurɔ gbɛ kɛya Yerusalem, koni ebɔ ta oshe, ni awo naanɔ abolɔ, ni aŋɔ gbogbo kuumɔ nii apiŋ gboi lɛ ahe, ni atswa kpokui, ni amamɔ mɔji ni wa. Eeefee Yerusalembii lɛ akɛ klamɔ ni bɛ mli ni, ejaakɛ amɛkɛ maji ekpaŋ. Shi moŋ esa akɛ amɛkai amɛnɔsha lɛ akɛ abaamɔmɔ amɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: akɛni nyɛha ana eshai ni nyɛfee lɛ, ni nyɛnifɔjianii eje kpo yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛfeɔ mli, ni mikai nyɛ hewɔ lɛ, abaamɔmɔ nyɛ kɛya nomŋɔɔ mli. Bo Israel lumɔ, yiwalɔ ni he tseee, bo ni obe eshɛ kɛha onaagbee toigbalamɔ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Jiemɔ oyi fi nɔ lɛ, ni jiemɔ okekre lɛ yɛ oyitso. Nibii ehiŋ shi tamɔ bɔ ni amɛyɔɔ nɛɛ dɔŋŋ. Nɔ ni eba shi lɛ, awo nɔ, ni nɔ ni awo nɔ lɛ, aba lɛ shi. Butumɔ, butumɔ, butumɔ mabutu maŋ lɛ. Anaŋ he okadi ko kwraa kɛyashi mɔ gbɛnaa ni ji lɛ aaaba, ni lɛ maŋɔ ha. Klante lɛ kɛ Amonbii lɛ. Ni bo gbɔmɔ adesa, gbaa, ni okɛɛ Amonbii lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nyɛ yɛ ahora ni amɛbɔɔ Israel lɛ he nɛ: Kɛɛmɔ akɛ, klante, agbala klante kɛha gbɔmɔ gbee. Asha he kaŋkaŋ, ni ekpɛ tamɔ srawa. Nii ni nyɛnaa lɛ, amale ninaa ni, ni nyɛgbalɛi hu amale gbalɛi ni, koni nyɛkɛ sɔ̃ lɛ afɔ̃ lumɛi kɛ mɛi fɔji ni egboi lɛ anɔ. Amɛ lɛ, amɛnaagbee hiɛ kpatamɔ be lɛ eshɛ. Kɛ klante awo ehe bo lɛ mli. Makojo bo yɛ he ni abɔ bo yɛ, kɛ shikpɔŋ ni ojɛ nɔ lɛ nɔ. Mimli baawo bo la, ni mimlifu ni naa wa ni tsuɔ tamɔ la lɛ aaaba onɔ, ni majie bo mawo hii dikalɔi yitsoŋwalɔi ni le nifitemɔ he ŋaa lɛ adɛŋ. Nyɛbaatsɔ latɛ naa lai, aaashwie nyɛ lá shi akpa shikpɔŋ lɛ nɔ, ni akaiŋ nyɛ dɔŋŋ, ejaakɛ mi, Yehowa, mikɛɛ. Yitso 22. Nifɔjianii ni Yerusalem fee lɛ. Yehowa kɛ mi wie ekoŋŋ akɛ, Bo gbɔmɔ adesa, ani ookojo? Ani ookojo maŋ ni ashwieɔ lá shi yɛ mli lɛ? Belɛ, ha ele emusubɔɔ nii ni efee lɛ fɛɛ. Kɛɛmɔ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Maŋ ni ashwieɔ lá shi yɛ mli, asaŋ ni efeɔ amagai ni akɛbuleɔ ehe lɛ, ebe aaashɛ. Lá shi ni oshwie, kɛ amagai ni ofee okɛbule ohe lɛ hewɔ lɛ, oye fɔ. Eha ogbii lɛ ebɛŋkɛ. Afii ni ato aha bo lɛ eshɛ. No hewɔ lɛ, miha jeŋmaji lɛ miibɔ bo ahora, ni shikpɔji lɛ fɛɛ miiye ohe fɛo. Mɛi ni bɛŋkɛ bo kɛ mɛi ni yɔɔ shɔŋŋ lɛ aaye ohe fɛo. Bo mɔ ni ohe guɔ egbo, ni basabasafeemɔ eyi omli obɔ̃. Naa, Israel lumɛi ni yɔɔ omli lɛ, amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ tswaa efai shi akɛ ebaashwie lá shi yɛ omli bɔ ni eeenyɛ. Abuuu tsɛ kɛ nyɛ yɛ omli. Ayeɔ gbɔ amim yɛ omli. Awoɔ awusa kɛ okulafoi yɛ omli. Obuuu minii krɔŋkrɔŋi lɛ, ni obuleɔ mihejɔɔmɔ gbii lɛ. Mɛi yɛ nyɛteŋ ni yeɔ osheku, bɔ ni afee ni ashwie mɛi alá shi. Mɛi komɛi yɛ nyɛteŋ ni amɛyeɔ afɔlei ni ashã aha amagai lɛ, ni mɛi komɛi hu yɛ nyɛteŋ ni bɔɔ nyɛnyɛŋtswi. Mɛi komɛi kɛ amɛtsɛmɛi aŋamɛi naa bɔlɛ yɛ omli, ni mɛi komɛi tuaa yei ni etee tsuiasɛɛ ni amɛhe tseee lɛ yɛ omli. Mɔ kɛ enaanyo ŋa naa bɔlɛ, mɔ ko hu kɛ ebinuu ŋa naa bɔlɛ. Mɔ ko hu kɛ enyɛmi yoo ni ji etsɛbi naa bɔlɛ yɛ omli. Mɛi heɔ nyɔɔŋ nii koni ashwie lá shi yɛ omli. Aheɔ hekpa ni fe nine ni atswaa nanemɛi ojo. Nyɛhiɛ ekpa minɔ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. No hewɔ lɛ, mitswa midɛŋ mishwie onɔ yɛ shishiumɔ nii ni ona kɛ lá ni oshwie yɛ omli lɛ hewɔ. Gbi ni mikɛ bo aaaye lɛ, aso ooonyɛ naa odamɔ? Aloo ooonyɛ onine nɔ po owo? Mi, Yehowa, miwie, ni mafee. Magbɛ omlibii lɛ mashwã jeŋmaji kɛ shikpɔji lɛ anɔ, ni mikɛaatsuu ohe muji lɛ mashwie. Ni ohe guɔ baagbo yɛ jeŋmajimaji lɛ ahiɛ, ni ooona ole akɛ mi ji Yehowa lɛ. Nyɔŋmɔ niiahetsuumɔ flɔnɔɔ lɛ. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, Israel we lɛ etsɔ tamɔ shika fee eha mi. Amɛ fɛɛ kwa lɛ, jwiɛtɛi kɛ akɔɔble kɛ sanyaa kɛ dade kɛ sumui ni asere yɛ flɔnɔɔ mli lɛ ashishi muji ji amɛ. No hewɔ lɛ, nɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Akɛni nyɛ bluublu nyɛtsɔmɔ shika fee hewɔ lɛ, naa, mabua nyɛnaa mawo Yerusalem, taakɛ bɔ ni mɛi buaa jwiɛtɛi kɛ akɔɔble kɛ dade kɛ sumui kɛ tsɛnsii ni amɛwoɔ flɔnɔɔ mli ni ahoɔ lɛ awoɔ he ni ni asereɔ lɛ, nakai mikɛ mlifu kɛ mlila aaabua nyɛnaa, ni mikɛ nyɛ aaawo la mli, ni masere nyɛ. Mabua nyɛnaa, ni maho mimlifu mlila lɛ mashwie nyɛnɔ, ni nyɛbaasere. Bɔ ni jwiɛtɛi sereɔ yɛ flɔnɔɔ mli lɛ, nakai nɔŋŋ aaasere nyɛ yɛ Yerusalem, ni nyɛaana nyɛle akɛ mi, Yehowa, mi miho mlila lɛ mishwie nyɛnɔ. Israel hiɛnyiɛlɔi lɛ ahe eshai lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛ mi wie ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, kɛɛmɔ Israel akɛ, bo ji shikpɔŋ ko ni ehe tseee, ni nu hu enɛŋ onɔ yɛ mimlifu be lɛ mli. Emli lumɛi lɛ tamɔ jatai ni huɔ, ni amɛmiitsɛrɛ amɛmilɛ loo mli. Amɛkpata gbɔmɛi awalɛi ahiɛ. Amɛshɔ mɛi ajwetrii kɛ nii ni jara wa yɛ amɛdɛŋ. Amɛha yei pii etsɔmɔ okulafoi yɛ Yerusalem. Omi osɔfoi lɛ kumi mla lɛ anɔ, ni amɛbule minii krɔŋkrɔŋi lɛ yɛ. Amɛhaaa ana srɔto ni yɔɔ nɔ krɔŋkrɔŋ kɛ nɔ ni abule teŋ. Asaŋ, amɛtsɔɔɔ srɔto ni yɔɔ nɔ ni he tse kɛ nɔ ni he tseee teŋ, ni amɛbuuu mihejɔɔmɔ gbii lɛ. Ni no hewɔ lɛ, amɛbule mi yɛ amɛteŋ. Emli lumɛi lɛ tamɔ klaji ni tsɛrɛɔ milɛ loo mli. Amɛshwieɔ lá shi, amɛkpataa mɛi ahiɛ, bɔ ni afee ni amɛwo shishiumɔ ninamɔ. Emli gbalɔ lɛ maleɔ ekɛhaa eshai nɛɛ anɔ tamɔ akɛ kaaloo shaa gbogbo he lɛ. Amɛnaa amale ninaa, ni amɛgbaa amale gbalɛi akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Be mli ni mi Yehowa miwieko tete. Shikpɔŋ lɛ nɔ niiatsɛmɛi lɛ tswaa ojo ni amɛjuɔ. Amɛwaa ohiafoi kɛ mɛi ni efi amɛ lɛ ayi, ni amɛyeɔ gbɔ amim ni atooo lɛ najiaŋ. Hewɔ lɛ, mitaoɔ akɛ mana mɔ ko kɛjɛ amɛteŋ ni eeetswa gbogbo ni ewule lɛ, ni eeebu flɔ lɛ naa yɛ mihiɛ eha shikpɔŋ lɛ, koni mikafite lɛ. Shi minaaa mɔ ko mɔ ko. No hewɔ lɛ, mimli wo amɛ la, ni mikɛ mlifu plene amɛ, ni miha amɛmusu ebua amɛyiteŋ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yitso 23. Nyɛmimɛi yei eshafeelɔi lɛ. Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, yei enyɔ komɛi ni ji yoo kome musuŋbii hi shi. Beni amɛji oblayei yɛ Egypt lɛ, amɛbɔ ajwamaŋ yɛ jɛi, ni jɛi atara amɛfufui ahe yɛ, ni jɛi hu afite amɛ yɛ. Onukpa lɛ gbɛi ji Ohola, ni fioo lɛ atsɛɔ lɛ Oholiba. Mikɛ amɛ hi shi, ni mikɛ amɛ fɔfɔi bihii kɛ biyei. Ohola damɔ shi kɛha Samaria, ni Oholiba damɔ shi kɛha Yerusalem. Ohola je misɛɛ ni eyabɔ ajwamaŋ, ni ehiɛ yakɔ esuɔlɔi lɛ ni ji Asiriabii lɛ anɔ. Tabilɔi ni woɔ afaseo atadei ji amɛ. Amraloi kɛ lumɛi kɛ oblahii ni he yɔɔ akɔnɔ kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi sɔŋŋ ji amɛ. Asiria hii ni aje gbɛ ahala lɛ fɛɛ lɛ, ekɛ amɛ bɔ ajwamaŋ, ni mɛi fɛɛ ni ehiɛ kɔ amɛnɔ lɛ, eja amɛwɔji lɛ, ni ekɛbule ehe. Efɔko ajwamaŋbɔɔ ni ebɔi kɛjɛ Egypt lɛ, ejaakɛ hii lɛ kɛ lɛ wɔ eblayiaŋ, ni amɛmiamia eblayiaŋ kpokpoi lɛ, ni amɛhiɛ lɛ basabasa tamɔ ajwamaŋ ko. No hewɔ lɛ, mitu lɛ miwo esuɔlɔi lɛ ni ji Asiriabii ni ehiɛ kɔ amɛnɔ lɛ adɛŋ. Amɛjie eyayaiaŋ kpo, amɛmɔmɔ ebihii kɛ ebiyei lɛ, ni lɛ diɛŋtsɛ lɛ, amɛkɛ klante gbe lɛ. Ni etsɔ wiemɔ ni yei kɛyeɔ fɛo akɛ, akojo lɛ. Oholiba na nɔ ni ba enyɛmi yoo Ohola nɔ lɛ nɛ. Shi kɛlɛ, ehiɛkɔɔ lɛ naa wa fe Ohola nɔ lɛ, ni ejwamaŋbɔɔ lɛ hu fe enyɛmi yoo lɛ nɔ lɛ. Oholiba hiɛ kɔ Asiriabii, ni ji amralofoi kɛ lumɛi kɛ tabilɔi ni ewula kɛ tayaa atadei kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi, ni ji oblahii ni he yɔɔ akɔnɔ lɛ anɔ. Kɛkɛ ni mina akɛ ebule ehe, ni amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ amɛnyiɛ gbɛ kome nɔ. Shi Oholiba tee nɔ lolo kɛ ejwamaŋbɔɔ lɛ. Ena Babilon hii mfoniri ni akɛ atii fɔ tsuru etɛŋ yɛ gbogbo he. Ena akɛ amɛkɛ hɛfiinii efimɔ amɛhɛi, ni amɛkɛ yitsofiinii kakadaŋji efimɔ amɛyitsei. Mfoniri nɛɛ mli bii lɛ tamɔ Babilon lumɛi ni afɔ yɛ Kaldea shikpɔŋ lɛ nɔ. Beni ena amɛmfoniri nɛɛ nɔŋŋ lɛ, ehiɛ kɔ amɛnɔ, ni etsu bɔfoi kɛtee lumɛi nɛɛ aŋɔɔ yɛ Babilon. Kɛkɛ ni Babilon hii lɛ ba eŋɔɔ, ni amɛkɛ lɛ bawɔ, ni amɛkɛ ajwamaŋbɔɔ lɛ bule lɛ. agbɛnɛ be ni ekɛ amɛ ewo ehe muji egbe naa lɛ, amɛje etsine. Bɔ ni ebɔ ajwamaŋ faŋŋ lɛ, ni ejie eyayai kpo lɛ ha esane je mitsine, tamɔ bɔ ni enyɛmi yoo lɛ sane je mitsine lɛ nɔŋŋ. Shi kɛlɛ, etee nɔ ebɔ ajwamaŋ lɛ fe nine, ni ekai eblayiaŋ bei amli ni eyɔɔ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ ni ebɔɔ ajwamaŋ lɛ. Ehemɛi ni ehiɛ kɔɔ amɛnɔ nɛɛ, anuŋtso tamɔ teji nɔ, ni amɛhe nu hu tamɔ okpɔŋɔ he nu. Bo Oholiba, nɛkɛ oshwe oblayiaŋ basabasa nyiɛmɔ ni onyiɛ, be ni Ijiptbii lɛ miamia ofufɔi ni amɛfiteɔ lɛ. Nyɔŋmɔ kojo Oholiba. No hewɔ lɛ, bo Oholiba, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mibaatee osuɔlɔi ni amɛje otsine lɛ shi mawo bo, ni maha amɛte shi amɛwo bo kɛjɛ he fɛɛ he. Maha hii ni he yɔɔ akɔnɔ ajɛ Babilon kɛ Kaldea kɛ Pekod kɛ Shoa kɛ Koa kɛ Asiria fɛɛ aba. Mɛnɛɛmɛi fɛɛ lɛ, oblahii kɛ amraloi kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ lumɛi kɛ gbɛnaahiɛlɔi kɛ tabilɔi ni tara okpɔŋɔi anɔ ji amɛ. Ni mɛi pii kɛ tashwiilii kɛ tsɔnei ni gbalaa nii aaajɛ kooyigbɛ aba, ni amɛaagba amɛwo ohe kɛ tsɛŋi bibii kɛ dade fai, ni maha amɛ hegbɛ ni amɛkojo bo yɛ amɛmlai anaa. Mimli aaafu bo koni amɛkɛ bo aye yɛ mlila naa. Amɛaafolɔ ogugɔ kɛ otoii, ni amɛkɛ klante aaagbegbe omɛi ni baashwɛ lɛ. Amɛaalo obihii kɛ obiyei lɛ kɛaaya, ni omɛi ni baashwɛ lɛ, la aaakpata amɛhiɛ. Amɛaakpala otadei lɛ yɛ ohe, ni amɛaajie ojwinei fɛfɛji lɛ. Bɔ ni mafee ni mikɛku ohiɛkɔɔ kɛ ojwamaŋbɔɔ ni obɔi kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ naa nɛ. No aaahã owoŋ ohiɛ nɔ okwɛ Ijiptbii lɛ, ni okaiŋ amɛ hu dɔŋŋ. Ejaakɛ bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mibaatu bo mawo ohenyɛlɔi kɛ mɛi ni eje otsine lɛ adɛŋ. Amɛkɛ bo aaye yɛ yiwalɛ naa. Amɛaalo onii ni ogbo deŋme yɛ he lɛ fɛɛ, ni amɛaashi oyayai kɛ ohe pasaa. Ni amɛaajie ojwamaŋbɔɔ yayai kpo. Ohiɛkɔɔ kɛ ojwamaŋbɔɔ ji nɔ ni kɛ enɛ ba onɔ. Aaafee bo enɛɛmɛi, ejaakɛ okɛ jeŋmaji lɛ yabɔbɔɔ ajwamaŋ, ni oyanyiɛ amɛwɔji lɛ asɛɛ, ni okɛwo ohe muji. Onyiɛ onyɛmi yoo lɛ nanefaamɔi lɛ asɛɛ, no hewɔ lɛ, magbala otoi tamɔ migbala etoi lɛ nɔŋŋ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Oonu nii kɛaajɛ onyɛmi yoo lɛ kpulu lɛ mli, emli kwɔ ni eda. Abaaŋmɔ bo ni abaaye ohe fɛo, ejaakɛ emli nii lɛ fa. Daa aaatɔ bo ni owerɛ aaaho ohe. Onyɛmi yoo Samaria toigbalamɔ lɛ gbeyei kɛ fitemɔ kpulu ni. Obaanu nii yɛ mli, ni oolɛmɔ mli. Oofamɔ oyitsɔi tete, ni ootsirɛ ofufɔi ahe, ejaakɛ mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mikɛɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Akɛni ohiɛ ekpa minɔ, ni otsɛ mi ofɔ̃ osɛɛ hewɔ lɛ, obaana ohiɛkɔɔ kɛ ojwamaŋbɔɔ lɛ he nɔ. Nyɔŋmɔ kojo yei enyɔ lɛ. Yehowa bi mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, ani obaakojo Ohola kɛ Oholiba? Belɛ jajemɔ musubɔɔ nii ni amɛfee lɛ otsɔɔ amɛ. Ejaakɛ amɛfite gbala ni amɛshwie lá shi. Amɛkɛ amɛwɔji lɛ bɔ ajwamaŋ, ni bii ni mikɛ amɛ fɔ lɛ tete, amɛkɛ amɛ fee niyenii amɛkɛha amɛwɔji. Asaŋ, nɔ hu ni amɛfee mi nɛ: Amɛwo mihe krɔŋkrɔŋ lɛ he muji, ni amɛbule mihejɔɔmɔ gbii lɛ. Ejaakɛ gbi ni amɛgbe amɛbii lɛ amɛha amɛwɔji lɛ, nakai gbi lɛ nɔŋŋ amɛbabule mihe krɔŋkrɔŋ lɛ, ni nakai nɔŋŋ amɛbafee miwe lɛ. Asaŋ, amɛtsu bɔfoi kɛtee maji asɛɛ shɔŋŋ tete po ayaŋɔ hii abaha amɛ. Ni kɛ amɛba lɛ, kɛkɛ lɛ yei enyɔ nɛɛ juɔ amɛhe, ni amɛdikiɔ amɛhiŋmɛii asɛɛ kɛ adebiri, ni amɛwulaa amɛhe kɛ jwinei. Amɛtaa saa fɛfɛo nɔ, ni aŋmɔɔ okplɔ, ni amɛkɛ mitsofakɛŋma kɛ mimu lɛ mamɔɔ nɔ. Anuu mɛi babaoo anyamɔ gbee yɛ jɛi, ni ayaŋɔ daatɔlɔi kɛjɛ ŋa nɔ kɛba, ni amɛkɛ nineshigai bawo yei lɛ aniji, ni amɛkɛ akekre fɛfɛji fimɔ amɛyitsei. Kɛkɛ ni mikɛɛ akɛ, hii ni kɛ yoo nɛɛ wɔɔ lɛ, ani jeee ajwamaŋ amɛbɔɔ lɛ? Ejaakɛ amɛkɛ lɛ yawɔ tamɔ akɛ yoo ajwamaŋ wɔɔ. Nakai nɔŋŋ amɛkɛ hiɛkɔɔ kɛ Ohola kɛ Oholiba ni ji yei nyɛnyɛŋtsui lɛ yawɔ. Shi kojolɔi jalɔi baabu amɛ fɔ akɛ gbalafitelɔi kɛ yei lashishwielɔi, ejaakɛ gbalafitelɔi kɛ lashishwielɔi ji amɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Maha asafo yuu abatua amɛ, ni awo amɛhe gbeyei, ni aha amɛ. Asafo lɛ atsu amɛtɛ, ni amɛkɛ amɛklantei lɛ ashwie amɛ, ni amɛaagbegbee amɛbihii kɛ amɛbiyei lɛ, ni amɛaashashã amɛshĩai lɛ. Nɛkɛ mafee ni mikɛku ahoshwibɔɔ naa yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ kwraa, koni akabɔ yei fɛɛ kwa kɔkɔ, ni amɛkabɔ ajwamaŋ nɛɛ eko dɔŋŋ tamɔ nyɛfee lɛ. Ni mawo nyɛ yei enyɔ nɛɛ, nyɛ ajwamaŋbɔɔ lɛ, kɛ nyɛhe ni nyɛkɛ nyɛwɔji lɛ bule lɛ he nyɔmɔ. Ni nyɛna nyɛle akɛ mi, mi ji Nuŋtsɔ Yehowa. Yitso 24. Dadesɛŋ ni edɔ ŋkanale lɛ. Nomŋɔɔ lɛ sɛɛ afi ni ji 9 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ, gbi ni ji 10 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, ŋmaa nɛkɛ gbi nɛɛ ofɔ shi, ejaakɛ ŋmɛnɛ ji gbi krɛdɛɛ nɔ ni Babilon maŋtsɛ lɛ sa Yerusalem yi lɛ. Buu weku ni toi egbo lɛ abɛ nɛɛ, ni okɛɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Okɛ dadesɛŋ ama la nɔ, ni okɛ nu awo mli. Okɛ loo ni afɔɔ lɛ kukuli awo mli. Hei ni hi fɛɛ lɛ, eshwuɔ lɛ, kɛ ekɔŋ lɛ, akɛ wui ni hi fe fɛɛ lɛ afata he, ni eyi obɔ. Ŋɔɔ too ni hi fe fɛɛ lɛ ateŋ ekome. Toolai owo lɛ ateŋ yɛ dadesɛŋ lɛ shishi. Ha ni nu lɛ atswa, hoomɔ, ni wui lɛ tete abe. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Kpoo ha maŋ ni ashwieɔ la shi yɛ mli. Nakai maŋ lɛ, etamɔ dadesɛŋ ni mli edɔ ŋkanale, ni ŋkanale lɛ yɛ mli lolo. Klɔmɔ loi yɛ dadesɛŋ lɛ mli ekomekome, kaahala mli. Ejaakɛ mɛi ni agbe yɛ maŋ lɛ mli lɛ ala yɛ maŋ lɛ mli lolo. La nɛɛ jwere tɛsaa kpataa nɔ, jeee shikpɔŋ nɔ eshwie, bɔ ni akɛ su aaanyɛ aha nɔ. Miha mɛi ahiɛ ni akpata lɛ ala lɛ shwie tɛsaa kplanaa lɛ nɔ, koni akanyɛ nɔ su aha, bɔ ni afee ni etee mimlifu shi, ni eha matɔ he owele. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ nɛ: Kpoo ha maŋ ni ashwie la shi yɛ mli lɛ. Mi diɛŋtsɛ hu mato lai pii mawo eshishi. Ha lai lɛ afa, shɛremɔ la lɛ, hoomɔ loo lɛ ni ebe jogbaŋŋ, ni otsɔ wonu lɛ yɛ dadesɛŋ lɛ mli. Ha wui lɛ tete aŋala. Agbɛnɛ, kɛ dadesɛŋ fro lɛ ama ŋai la lɛ nɔ koni edɔ klakla, ni akɔɔble dadesɛŋ lɛ atsu hɛŋŋ, bɔ ni afee ni emli muji lɛ asiri, ni ŋkanale lɛ aje kwraa. Migbo he yaka deŋme, shi kɛlɛ, emli ŋkanale titri lɛ, la tete nyɛɛɛ ajie. Ohiɛkɔɔ kɛ muji nii lɛ, no ji ŋkanale lɛ. Akɛni kulɛ mitsuu ohe akɛ ohe atse, shi ohe tseee hewɔ lɛ, hii shi yɛ ohe muji lɛ mli, kɛyashi beyinɔ ni matɔ mihe owele, ni mimii aaashɛ mihe. Mi, Yehowa miwie, ni ebaaba mli, ni mafee hu. Mifɔŋ, ni minaŋ mɔbɔ, ni mishwaŋ mihe hu. Bɔ ni ojeŋba yɔɔ lɛ, kɛ bɔ ni onifeemɔ nii lɛ yɔɔ lɛ, nakai nɔŋŋ makojo bo yɛ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Gbalɔ lɛ ŋa gbo. Yehowa kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, naa, mibaaŋɔ mɔ ni ji ohiŋmɛi mli ajaŋmalaatɛ lɛ trukaa kɛjɛ ohe kɛya. Kɛji eba lɛ nakai lɛ, kaawo yara, ni okafo hu, ni ohiŋmɛi akakpala nu tete. Fo yɛ osɛŋ. Kaaha oyaafo lɛ je kpo ni anu yɛ onaabu. Kaafee yara ko. Okɛ obɔŋ duku lɛ afi oyitso, ni owo otokotai lɛ. Okɛ mama ko akabla onaabu, ni kaaye yara nɔ niyenii hu. Mikɛ maŋ lɛ wie leebi mli, ni gbɛkɛ mli lɛ, miŋa lɛ gbo. Hewɔ lɛ enɔ jetsɛremɔ leebi lɛ, mifee bɔ ni afã mi lɛ. Kɛkɛ ni maŋbii lɛ bi mi akɛ, Mɛni ofeɔ nɛɛ? Ani ootsɔɔ wɔ nɔ ni ofeɔ nɛɛ shishi? Miha amɛ hetoo akɛ, Yehowa kɛɛ mi akɛ, Kɛɛmɔ Israel we lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mibaabule mihe krɔŋkrɔŋ lɛ, ni ji nyɛhewalɛ ni nyɛkɛwoɔ nyɛhe nɔ lɛ. He krɔŋkrɔŋ ni ji nyɛhiŋmɛiŋ ajaŋmalaatɛ lɛ kɛ nyɛsusumai ashwiei lɛ. Nyɛbihii kɛ nyɛbiyei ni nyɛ shi yɛ Yerusalem lɛ, akɛ klante baagbe amɛ. Kɛkɛ lɛ, Nyɛbaafee tamɔ bɔ ni mifee mitsɔɔ nyɛ nɛɛ. Nyɛkɛ mama eblaŋ nyɛnaabui, ni nyɛyeŋ yara nɔ niyenii hu. Nyɛbaafimɔ nyɛbɔŋ duku lɛ, ni nyɛtokotai lɛ aaahi nyɛnaji. Nyɛwoŋ yara, asaŋ nyɛfoŋ, shi moŋ yɛ nyɛnishaianii ahewɔ lɛ, nyɛaatara loo, ni nyɛaakɛmɔ nyɛtsɔɔ nyɛhe. Enɛ baaha Ezekiel atsɔ nɔkwɛmɔnɔ aha nyɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ ni eeefee lɛ, nakai nyɛaafee. Kɛji enɛ ba mli lɛ, no dani nyɛkɛaale akɛ mi, mi ji Nuŋtsɔ Yehowa lɛ. Agbɛnɛ lɛ bo gbɔmɔ adesa, gbi nɔ ni mafite amɛsɔlemɔwe lɛ, ni ji amɛmiishɛɛ kɛ amɛhiɛnyam, amɛhiŋmɛi ajaŋmalaatɛ kɛ amɛtsuii anitaomɔ nii lɛ, ni makpata amɛbihii kɛ amɛbiyei lɛ hu ahiɛ lɛ, nakai gbi lɛ nɔ lɛ, mɔ ko ni lɛ lɛ ehe eje hiɛkpatamɔ lɛ mli lɛ aaaba oŋɔɔ abatswa bo adafi. Nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ lɛ, aaagbala onaabu, ni okɛ mɔ ni he eje mli lɛ aaawie, ni otɔŋ mu dɔŋŋ. No hewɔ lɛ, otsɔ nɔkwɛmɔnɔ oha amɛ, ni amɛaana amɛle akɛ mi, mi ji Yehowa. Yitso 25. Amon he gbalɛ. Yehowa kɛɛ mi ekoŋŋ akɛ, Gbɔmɔ adesa, tsɔ ohiɛ oha Amonbii lɛ, ni ogba oshi amɛ. Kɛɛmɔ Amonbii lɛ akɛ, Nyɛboa Nuŋtsɔ Yehowa wiemɔ toi, bɔ ni mi, Nuŋtsɔ Yehowa mikɛɔ nɛ: Akɛni nyɛnya, ejaakɛ abule mihe krɔŋkrɔŋ lɛ, ni afee Israel shikpɔŋ lɛ amaŋfɔ, ni aŋɔ Yuda we lɛ nom lɛ hewɔ lɛ, maŋɔ bo maha mɛi ni yɔɔ bokagbɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni amɛye onɔ. Amɛbaafee tabilɔi ashitoohei yɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛbaato maji amɛhi mli yɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛbaaye otsei ayibii, ni amɛaanu otsina fufɔ lɛ. Maha Raba atsɔ yomai aniyelihe, ni maha Amonbii amaji wuji lɛ baatsɔ tooi atsu. No nyɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Akɛni otswa odɛ̃, ni otumɔ kɛ miishɛɛ, ni okɛ yiŋsha ni yɔɔ mli fɛɛ nya, ni oye Israel yɔɔ waa hewɔ lɛ, naa, mite shi miwo bo, ni maŋɔ bo maha jeŋmaji lɛ ni amɛha onibii. Makpata ohiɛ yɛ majimaji fɛɛ ateŋ, ni mafite o yɛ shikpɔji lɛ anɔ. Makpata ohiɛ, ni ona ole akɛ mi, mi ji Yehowa. Moab he gbalɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Akɛni Moab kɛɛ akɛ, Naa, Yuda tamɔ shikpɔji krokomɛi lɛ nɔŋŋ hewɔ lɛ, mifite Moab anunyam maji wuji ni buɔ ehusu nɔ lɛ. Maji nɛɛ ji Bet-Yeshimot kɛ Baal-Meon kɛ Kiriataim. No baaha Moab he aka aha ehenyɛlɔi. Mikɛ Moab baafata Amonbii lɛ ahe maha bokagbɛbii lɛ ni amɛŋɔ, ni akaiŋ lɛ dɔŋŋ yɛ majimaji lɛ ateŋ. Mibaagbala Moabbii atoi, ni amɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Edom he gbalɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Akɛni Edom tɔ ehe owele yɛ Yuda we lɛ nɔ, ni yɛ oweletɔɔ lɛ mli lɛ etɔ babaoo lɛ, hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Mate shi mawo Edom, ni makpata emli gbɔmɔ kɛ kooloo fɛɛ hiɛ, ni mafee lɛ amaŋfɔ. Ni kɛjɛ Teman aahu kɛyashi Dedan lɛ, amɛbaanyɔnyɔi yɛ klante naa. Matsɔ mimaŋ Israelbii anɔ matɔ mihe owele yɛ Edom nɔ. Israelbii kɛ Edom baaye yɛ mlifu kɛ mlila naa, ni amɛaale bɔ ni mitɔɔ owele mihaa, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Filistia he gbalɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Akɛni Filistibii lɛ to yiŋsha yɛ amɛtsuiŋ, ni amɛkɛtɔ mɛi ni ji amɛhenyɛlɔi kɛjɛ teteete lɛ anɔ owele, ni amɛkpata amɛhiɛ kwraa kɛmɔ shi hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Naa, mate shi mawo Filistibii lɛ, ni maplene Keretibii lɛ, ni makpata mɛi ni baashwɛ yɛ ŋshɔnaa gbɛ lɛ ahiɛ. Mikɛ mlifu kpele baaka amɛ, ni matɔ mihe owele jogbaŋŋ yɛ amɛnɔ, ni no amɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa, kɛji mitɔ mihe owele yɛ amɛnɔ lɛ. Yitso 26. Tiro he gbalɛ. Beni wɔyɔɔ nomŋɔɔ lɛ mli, yɛ afi ni ji 11 lɛ nɔ, nyɔɔŋ lɛ klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, akɛni Tiro kɛɛ yɛ Yerusalem he akɛ, Yiɛ, akumɔ maŋbii agbo lɛ, enaa ka ha mi, ni akɛni etsɔ amaŋfɔ nɛɛ lɛ, mibaashwere. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Bo Tiro, naa, mikɛ bo ena, ni maha majimaji babaoo ate shi awo bo tamɔ ŋshɔkei kumɔɔ lɛ. amɛbaafite Tiro gbogboi lɛ, ni amɛbaakumɔ emɔji ni kwɔlɔ lɛ amɛshwie shi. Kɛkɛ lɛ, mabɛɛ enɔ su tete, ni mafee lɛ tɛsaa kpataa. Eeetsɔ mɔ ni jeŋmaji aaaha enii, ni eshikpɔji lɛ diɛŋtsɛ nɔ hu, akɛ klante baagbe maŋbii lɛ fɛɛ. Kɛkɛ lɛ Tirobii aaana ale akɛ mi, mi ji Yehowa. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, maha Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar, ni ji maŋtsɛmɛi amaŋtsɛ lɛ, kɛ okpɔŋɔi, kɛ shwiilii, kɛ okpɔŋɔnɔtalɔi, kɛ asraafoi babaoo ajɛ kooyigbɛ abatua Tiro. Ekɛ klante baakpata mɛi ni yɔɔ ohewɔ maji ni jwere ŋa lɛ nɔ lɛ ahiɛ. Eeetswa ka gbogbo ewo ohe, ni eeetswa kpoku ewo ohe, ni ekɛ tsɛŋi babaoo baaba abatua bo. Maŋtsɛ nɛɛ baaha akɛ gbogbo kumɔ nii lɛ ashimɔ ogbogboi lɛ, ni akɛ lemai aakumɔ omɔji ni kwɔlɔ lɛ. Ekpɔŋɔi ayifalɛ sɔŋŋ naa lɛ, amɛnane she mlu kpɔŋ lɛ aaatsi onɔ. Kɛji eetsɔ ogboi lɛ amli kɛbote maŋ lɛ mli, tamɔ aboteɔ maŋ ni ajwa egbogbo awo mli lɛ, ekpɔŋɔnɔtalɔi lɛ abolɔmɔ, kɛ enigbalamɔ shwiilii kɛ eta shwiilii agbɛɛmɔ naawalɛ sɔŋŋ naa lɛ, ogbogboi lɛ aaahoso. Maŋtsɛ nɛɛ kɛ ekpɔŋɔi lɛ akoklontoi lɛ aaanaana oblohuŋ gbɛjegbɛi lɛ fɛɛ anɔ. Ekɛ klante aaakpata omaŋbii lɛ ahiɛ, ni okulashiŋi ni wa lɛ aaagbeegbee shi. Ohenyɛlɔi lɛ baaha ojwetri kɛ ogwɔɔ nii ni oyɔɔ lɛ. Amɛbaakumɔ ogbogboi lɛ, ni amɛbaafite oshiai fɛɛfɛji lɛ, ni tɛi lɛ, kɛ tsei lɛ, kɛ su lɛ tete amɛbaalo amɛyawo ŋshɔ mli. Maha olalai lɛ agbɛɛmɔ sɛɛ afo, ni anuŋ okpaa saŋkui lɛ agbɛɛmɔ dɔŋŋ. Maha otsɔ tɛsaa kpataa, he ni akaa yaa yɛ, asaŋ bo, amaŋ dɔŋŋ, ejaakɛ mi, Yehowa, miwie. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ Tiro nɛ: Ani ŋshɔnaa shikpɔji lɛ ahe kpokpoŋ yɛ oshigbeemɔ lɛ gbɛɛmɔ naa, beni pilafoi miikɛmɔ, ni akpata omɛi lɛ ahiɛ yɛ omli lɛ? Kɛkɛ lɛ, ŋshɔ hiɛ lumɛi fɛɛ aaajɛ amɛsɛi anɔ amɛkpeleke shi. Amɛaajie amɛtadei lɛ, amɛaakpolo amɛhe boi wuji ni alo nii awo mli lɛ. Amɛaabu he kpokpomɔ tamɔ abuɔ mama. Amɛaashwata shikpɔŋ, ni amɛhe baakpokpo blibli. Be fɛɛ be lɛ, amɛhe baajɔ̃ amɛhe yɛ ohewɔ. Amɛaawo yara yɛ ohewɔ, amɛaakɛɛ bo akɛ: Bo maŋ ni ogbɛi ehehe, ni okɛ omlibii fɛɛ hiɛ ŋshɔ hiɛ hewalɛ. Bo ni ohe ŋmiŋmi mɔmɔ mɛi fɛɛ ni bɔle bo yɛ shikpɔŋ. Te eye tɛŋŋ ni osha shi yɛ ŋshɔ hiɛ nɛɛ? Agbɛnɛ, ŋshɔkpɔi lɛ ahe miikpokpo gbi nɔ ni ogbee shi lɛ. Ɛɛ, ŋshɔkpɔi ni yɔɔ ŋshɔŋ anaa ekpɛ amɛhe yɛ ohiɛkpatamɔ lɛ hewɔ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Kɛji mifee omaŋ lɛ amaŋfɔ, tamɔ maji ni gbɔmɛi bɛ mli lɛ eko, kɛji miha ŋshɔŋ bu kwɔŋkwɔŋ lɛ baha onɔ, ni nu babaoo tsimɔ onɔ lɛ, no ni manyɔ onɔ, koni okɛ mɛi ni kpelekeɔ shi kɛyaa gbohiiaje lɛ ayafata blemabii ni yɔɔ jɛi momo lɛ ahe. Maha bo kɛ mɛi ni kpelekeɔ shi kɛyaa gbohiiaje lɛ ahi shi yɛ gbohiiaje yɛ naanɔ amaŋfɔi lɛ amli, bɔ ni aaafee ni mɔ ko akahi omli dɔŋŋ, aloo ona gbɛhe ko yɛ hiɛkãalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ hu. Maha onaagbee afee gbeyei, ni ohiŋ shi dɔŋŋ. Tsɛbelɛ mɛi aaatao bo nɛ, shi kɛlɛ anaŋ bo dɔŋŋ kɛaatee naanɔ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yitso 27. Tiro yarafeemɔ lala. Yehowa kɛɛ mi akɛ, agbɛnɛ bo gbɔmɔ adesa, ye Tiro ŋkɔmɔ, ni okɛɛ Tiro, maŋ ni kã ŋshɔnaa, ni ekɛ ŋshɔnaa majimaji yeɔ guɔ lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Ao Tiro, okɛɛ akɛ, mihe yɛ fɛo kɛwula shi. Ohusu yɛ ŋshɔteŋ. Mɛi ni kpɛ bo akɛ lɛlɛ lɛ kpɛ bo fɛɛfɛo kɛwula shi. Amɛkɛ Hermon gɔŋ lɛ nɔ sɛsɛo tsei sɔŋŋ hɛhɛ bo, ni Lebanon tsenedru akɛfee oshimaatso lɛ. Bashan tsei wuji akɛgbɔ tabolɔi lɛ. Kipro tsei akɛfee odɛke, ni akɛshwie owuka mli. Obalaa lɛ, Ijipt klala fɛɛfɛo ni alo nii awo mli akɛfee. No nɔŋŋ ji oflaŋaa. Onɔ haabuu lɛ, mama bluu kɛ afaseo ni akɛjɛ Kipro ŋshɔkpɔ lɛ nɔ akɛfee. Sidonbii kɛ Arvadbii ji oyirilɔi. Bo diɛŋtsɛ omli ŋaalɔi ji okudɔɔtsɛmɛi. Gebal onukpai kɛ ŋaalɔi ni yɔɔ omli lɛ ji srɛnkefoi ni tsimɔɔ omli fɔji lɛ. Ŋshɔ hiɛlɛji kɛ amɛsraafoi fɛɛ baa omli amɛbayeɔ bo jara. Persiabii kɛ Lidiabii kɛ Libiabii yɛ otabilɔi lɛ ateŋ. Amɛkɛ tsɛŋ kɛ dade fai tsotsoroɔ shi yɛ otabilɔi ashihilɛhei lɛ amli. Amɛ amɛhaa ohiɛ baa nyam. Arvadbii kɛ Helekbii buɔ yɛ ogbogboi lɛ anɔ kɛkpeɔ. Ni Galmad hii kpeɔ yɛ omɔji ni kwɔlɔ lɛ anɔ. Amɛkɛ amɛtsɛŋi lɛ tsotsoroɔ ogbogboi lɛ ahe kɛkpeɔ. Amɛ amɛhaa ohe feɔ fɛo kɛwulaa shi. Spainbii kɛ bo ye jara, ejaakɛ oyɛ guɔ nibii babaoo. Amɛkɛ jwiɛtɛi kɛ dade kɛ tsɛnsii kɛ sumui baa ni amɛkɛbatsakeɔ oguɔ nibii lɛ. Helabii kɛ Tubalbii kɛ Meshekbii kɛ bo ye jara. Amɛkɛ gbɔmɛi kɛ akɔɔble nibii baa ni amɛkɛbatsakeɔ oguɔyeli nibii lɛ. Togarmabii kɛ okpɔŋɔi kɛ tawu okpɔŋɔi kɛ teji okpɔŋɔi baa ni amɛkɛbatsakeɔ oguɔ nibii lɛ. Rodobii kɛ bo ye jara. Ŋshɔnaa maji babaoo kɛ bo ye jara krɛdɛɛ ko. Amɛ lɛ, amɛkɛ shwuɔ wu kɛ ebony tsei bawoɔ oguɔ nibii ni amɛbaheɔ lɛ nyɔmɔ. Siria hu kɛ bo ye jara ejaakɛ oyɛ nibii babaoo. Amɛkɛ karfunklei, mama faseu tsuru ni alo nii awo mli, kɛ klala kpakpa, kɛ tɛŋlɛo kɛ rubi tɛi baa, ni amɛkɛbatsakeɔ oguɔ nibii lɛ. Yuda kɛ Israel kɛ bo ye jara. Amɛkɛ ŋmaa kɛ olive ŋmu kɛ agbami kɛ wo kɛ mu kɛ tsofakɛŋma baa, ni amɛkɛbatsakeɔ oguɔ nibii lɛ. Damasko kɛ bo ye oguɔ nibii babaoo lɛ he jara. Ekɛ bo ye jara yɛ guɔ nibii srɔtoi srɔtoi babaoo ni oyɔɔ lɛ ahewɔ. Ekɛ wein jɛɔ Helbon, ni akɛ tooi ahetsɔi yɛŋ futaa jɛɔ Shair baa. Amɛkɛ wein jɛɔ Uzal batsakeɔ oguɔ nibii lɛ. Akɛ dade nibii kɛ kasia kɛ sinamon batsakeɔ oguɔ nibii lɛ. Dedan kɛ bo ye okpɔŋɔnɔtamɔ sɛi nɔ mama jara. Arabiabii kɛ Kedar lumɛi lɛ fɛɛ ji mɛi ni osumɔɔ amɛ kɛ gwantɛŋbii kɛ ojwɛnii kɛ abotiai ajarayeli jogbaŋŋ. Sheba kɛ Raama jarayelɔi kɛ bo ye jara. Amɛkɛ tsofakɛŋmai fɛɛ mli ekpakpai kɛ tɛi ni jara wa fɛɛ kɛ shika baa batsakeɔ oguɔ nibii lɛ. Haran kɛ Kane kɛ Eden kɛ Sheba kɛ Ashur kɛ Kilmad kɛ bo ye jara. Maji nɛɛ kɛ bo ye atadei kpakpai kɛ mama bluu ni alo nii awo mli atadei, kɛ tsu mli kapɛti ni hiɛ sui srɔtoi ni akɛ taŋkpɛi kpaa efimɔ mli kpɛŋŋ jara. Spain lɛji lɛ woɔ oguɔ nibii lɛ. No hewɔ lɛ, otamɔ lɛlɛ ni awo lɛ nii obɔ yɛ ŋshɔteŋ. Mɛi ni werɛɔ bo lɛ kɛ bo tee ŋshɔteŋ tɔɔ, shi bokã kɔɔyɔɔ lɛ ejwara bo yɛ ŋshɔteŋ. Oshika kɛ oguɔ nii kɛ ojarayeli nii kɛ osraafoi kɛ okudɔɔtsɛmɛi kɛ mɛi ni tsimɔɔ ofɔji lɛ, kɛ oguɔyelɔi kɛ otabilɔi fɛɛ kɛ osafo muu fɛɛ ni yɔɔ omli lɛ shiu yɛ ŋshɔteŋ yɛ ohiɛkpatamɔ gbi lɛ nɔ. Beni okudɔɔtsɛmɛi lɛ bolɔ waa lɛ, shikpɔŋ hoso, ni yirilɔi lɛ fɛɛ kpeleke shi kɛjɛ lɛlɛ lɛ mli. Asraafoi lɛ kɛ kudɔɔtsɛmɛi lɛ badamɔ ŋshɔ lɛ naa. Amɛwo ohe yara ni amɛfo bo waa. Amɛlo omulu amɛwo amɛyiteŋ, ni amɛkoklo lamulu mli. Amɛshɛ amɛyi yɛ ohewɔ, ni amɛbu kpekpe. Amɛwo yara, ni amɛfo bo waa kɛ dɔlɛ naakpa. Yɛ amɛlele wɔmɔ lɛ mli lɛ, amɛwo yaafo lala amɛkɛfo bo akɛ: Namɔ akpata ehiɛ pɛŋ yɛ ŋshɔteŋ tamɔ Tiro? Beni akɛ oguɔ nibii jɛ ŋshɔŋ kɛba lɛ, oha mɛi pii tɔrɔ. Onii ni ona babaoo kɛ ojarayeli nibii lɛ, oha shikpɔŋ lɛ nɔ maŋtsɛmɛi na nii. Agbɛnɛ ŋshɔ ejwara bo, ni oshiu kɛtee ŋshɔ shishi. Oguɔ nibii kɛ osraafoi lɛ fɛɛ kɛ bo eshiu. Ŋshɔnaa majiaŋbii fɛɛ ahe ejɔ amɛhe yɛ ohewɔ, ni gbeyei ni naa wa emɔmɔ emaŋtsɛmɛi lɛ, ni amɛhiɛ hu efee amɛ yaa. Majimaji anɔ jarayelɔi miibo bo tsiaa, ejaakɛ onaagbee lɛ efee gbeyei, ni olaaje kɛmiiya naanɔ. Yitso 28. Gbalɛ ni shiɔ Tiro maŋtsɛ lɛ. Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ, gbɔmɔ adesa, kɛɛmɔ Tiro lumɔ lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Owoɔ ohe nɔ, ni otsɛɔ ohe nyɔŋmɔ. Okɛɔ akɛ, Nyɔŋmɔ ji mi, ni mita nyɔŋmɔi lɛ alumɔ sɛi lɛ nɔ yɛ ŋshɔteŋ. Tsɛbelɛ gbɔmɔ adesa kɛkɛ ji bo, shi jeee nyɔŋmɔ ko. Tsɛbelɛ obuɔ ohe akɛ ole nii tamɔ nɔ ni nyɔŋmɔ jio. Efeɔ bo akɛ ole nii fe Daniel, ni teemɔ sane ko bɛ ni oleee. Onilee kɛ oniiashishinumɔ eha ona nii. Ona shika kɛ jwiɛtɛi owo ofotrɔi amli. Jarayeli he nilee kpele ni oyɔɔ eha onii ni oyɔɔ efa babaoo, ni oninamɔ lɛ eha owo ohe nɔ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Akɛni efeɔ bo akɛ ole nii tamɔ nyɔŋmɔ ko hewɔ lɛ, naa, maha gbɔi amaji lɛ ateŋ maŋ ni he yɔɔ gbeyei fe fɛɛ abatua bo. Amɛkɛ klante aaabakpata nibii fɛɛfɛji ni okɛ onilee na lɛ ahiɛ. Amɛaaha onunyam aaaba shi. Amɛbaanyiɛ onɔ amɛwo gbohiiaje bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli, ni obaagbo, obaagbo mɛi ni gboɔ yɛ ŋshɔteŋ lɛ agbele lɛ eko. Be ni oyɔɔ mɛi ni gbeɔ bo lɛ adɛŋ lɛ, ani ooonyɛ okɛɛ akɛ, Nyɔŋmɔ ko ji mi? Be mli ni gbɔmɔ kɛkɛ ji bo, shi ojeee nyɔŋmɔ ko lɛ. Obaatsɔ gbɔi anine nɔ ni ogbo foloi agbele, ejaakɛ mi, miwie, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Tiro maŋtsɛ lɛ butumɔ. Yehowa kɛ mi wie ekoŋŋ ni ekɛɛ akɛ, gbɔmɔ adesa, ye Tiro maŋtsɛ lɛ ŋkɔmɔ, koni okɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Bo lɛ osɛɛ lɛ mɔ ko bɛ, ole nii jogbaŋŋ, ni ohe yɛ fɛo kɛwula shi. Ohi Eden nyɔŋmɔ abɔɔ lɛ mli, okɛ tɛ fɛɛ tɛ ni jara wa wula ohe. Ojarawatɛi ni ji rubi, kɛ diamond, kɛ topasium, kɛ beryl, kɛ sardio, kɛ yaspi, kɛ safiro, kɛ emeraldo, kɛ garnet. Oyɛ fabii kɛ bɛji ni ashwie amɛhe shika. Gbi nɔ ni abɔ bo lɛ, nakai gbi lɛ nɔ nɔŋŋ afee amɛ aha o. Miha mibɔfo ni mifɔ lɛ mu bu ohe. Ohi shi yɛ Nyɔŋmɔ gɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ, ni onyiɛ tɛi ni tsoɔ tamɔ la ateŋ. Kɛjɛ be ni abɔ o lɛ, shwɛmɔ ko bɛ ojeŋba he kɛyashi obɔi efɔŋfeemɔ. Ojarayeli shweshweeshwe hewɔ lɛ, awuyeli yi bo obɔ, ni ofee esha, ni no hewɔ ni mishwie bo kɛjɛ Nyɔŋmɔ gɔŋ lɛ nɔ, ni bɔfo ni buɔ ohe lɛ shwie bo kɛjɛ tɛi ni tsoɔ tamɔ la lɛ ateŋ. Owo ohe ejaakɛ ohe yɛ fɛo. Onilee ha ofee onii tamɔ buulu. Miŋɔ bo mitswa shi. Miŋmɛ bo yayai yɛ maŋtsɛmɛi ahiɛ koni amɛkwɛ o. Onishaianii lɛ afa lɛ yɛ ojarayeli mli anɔkwa ni oyeee lɛ. Okɛbule ohe krɔŋkrɔŋi lɛ. Miha la je yɛ omli ni eshã bo wiɛɛ. Ni miha otsɔ lamlu yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ mɛi fɛɛ ni na bo lɛ ahiɛ. Ni maji ni le o fɛɛ she gbeyei, ejaakɛ onaagbee yɛ gbeyei, ni olaaje kɛmiiya naanɔ. Gbalɛ ni shiɔ Sidon. Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ mi akɛ, gbɔmɔ adesa, tsɔ ohiɛ oha Sidon, koni ogba oshi lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Bo Sidon, naa, mikɛ bo ena, ni mawo mihiɛ nyam yɛ ohewɔ, ni omaŋbii kɛaale akɛ mi ji Yehowa, kɛji migbala mɛi ni yɔɔ omli lɛ atoi, ni mikɛtsɔɔ bɔ ni miyɔɔ krɔŋkrɔŋ miha lɛ. Ejaakɛ mibaaha gbele hela abote omli, ni maha ashwie la shi yɛ blohui lɛ amli. Gbohii aaajwere shi yɛ oblohui lɛ amli. Mɛi aaanyɔnyɔi yɛ klante ni akɛjɛ akoji anɔ fɛɛ naa. Kɛkɛ lɛ amɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Aaajɔɔ Israel. Maji ni bɔle Israel we lɛ, ni amɛbɔle ahora lɛ ateŋ eko eteŋ shi epilaŋ lɛ dɔŋŋ, tamɔ ŋmei loo aklatii. No amɛkɛaale akɛ mi, mi ji Nuŋtsɔ Yehowa. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Kɛji mibua Israel we lɛ naa kɛjɛ majimaji ni agbɛ amɛ ashwã lɛ nɔ lɛ amli, ni miwo mihiɛ nyam kɛtsɔ amɛnɔ yɛ majimaji lɛ ahiɛ lɛ, no lɛ amɛaahi amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ nɔ, shikpɔŋ ni mikɛha mitsulɔ Yakob lɛ. Amɛbaahi shikpɔŋ lɛ nɔ shweshweeshwe, amɛbaamamɔ tsui, ni amɛbaafee wein tromi. Amɛbaahi shi shweshweeshwe, be ni magbala majimaji ni bɔle amɛ, mɛi ni bɔ amɛ ahora lɛ atoi lɛ. Kɛkɛ lɛ amɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Yitso 29. Egypt he gbalɛ. Wɔ nomŋɔɔ lɛ sɛɛ, afi 10 lɛ mli, nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ, gbi ni ji 12 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, tsɔ ohiɛ owo Farao, Ijipt maŋtsɛ lɛ, ni ogba oshi lɛ kɛ Ijipt muu lɛ fɛɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Naa, mikɛ bo ena, bo Farao ni ji Ijipt maŋtsɛ, bo baa wulu kpele ni yɔɔ efai lɛ amli, ni oshwaa okɛɔ akɛ, Nilo faa lɛ minɔ ni, ni mi mibɔ miha mihe. Mikɛ kpoŋ baalɔ okada, ni maha ofaa lɛ mli loi lɛ akpɛtɛ ohe totoi lɛ ahe, ni magbala bo kɛjɛ ofaa lɛ mli kɛ faa lɛ mli loi lɛ fɛɛ ni kpɛtɛ ohe totoi lɛ ahe lɛ kɛba. Mibatsɛ bo mafɔ ŋa lɛ nɔ, bo kɛ oloi ni jɛ ofaa lɛ mli lɛ fɛɛ. Obaaya oyagbee ŋa kplanaa nɔ, ni awoŋ bo, ni afuŋ bo hu. Mikɛ bo eha shikpɔŋ kooloi kɛ ŋwɛi loofɔji ni amɛye o. Enɛ baaha Ijiptbii fɛɛ ana ale akɛ mi, miji Yehowa, ejaakɛ amɛtsɔmɔ gla amɛha Israel we lɛ. Beni amɛkɛ amɛnine mɔ omli lɛ, omli kumɔ, ni okpɔlɔ amɛkoji fɛɛ. Beni amɛkpasa bo lɛ, oku, ni amɛhɛ lɔŋe. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mafã klante mawo bo, ni maplene omli gbɔmɛi kɛ kooloi fɛɛ. Ni maha Ijipt shikpɔŋ lɛ atsɔ amaŋfɔ kɛ olɛŋlɛ. No Ijiptbii kɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Akɛni okɛɛ akɛ, Nilo faa lɛ minɔ ni, ni mi mibɔ lɛ hewɔ lɛ, naa, mikɛ bo ena, ni mikɛ ofaa Nilo lɛ hu ena, ni mafee Ijipt shikpɔŋ lɛ olɛŋlɛ kɛ amaŋfɔ kwraa, kɛjɛ Migdol ni yɔɔ kooyigbɛ kɛyashi Aswan ni yɔɔ wuoyigbɛ lɛ, aahu kɛyashi Sudan husui anɔ tɔɔ. Gbɔmɔ adesa ko tsɔŋ jɛi kɛhoŋ, ni kooloo ko hu tsɔŋ jɛi kɛhoŋ. Ahiŋ nɔ afii 40 sɔŋŋ. Mafee Ijipt shikpɔŋ lɛ shikpɔji amaŋfɔi amli amaŋfɔ, ni emaji wuji lɛ hu aaatsɔmɔ amaŋfɔi afii 40 yɛ maji ni akpata amɛhiɛ lɛ ateŋ. Mashwie Ijiptbii lɛ mawo majimaji lɛ anɔ, ni magbɛ amɛ mashwã shikpɔji lɛ anɔ. Hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Afii 40 sɛɛ lɛ, mabua Ijiptbii lɛ anaa kɛaajɛ mɛi ateŋ ni agbɛ amɛ ashwã lɛ. Makpale Ijiptbii lɛ, ni mikɛ amɛ aaaba Patros, ni ji Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, he ni aŋɔ amɛ nom kɛjɛ lɛ ekoŋŋ. Ni amɛaahi jɛi akɛ mɛi ni aba amɛlumɔyeli shi. Ebaatsɔ maŋtsɛyelii lɛ ateŋ nɔ ni aba lɛ shi fe fɛɛ, ni ewoŋ ehe nɔ yɛ majimaji lɛ anɔ dɔŋŋ. Ni maha ehewalɛ nɔ agbɔ bɔ ni eyeŋ maŋ ko maŋ ko nɔ lumɔ dɔŋŋ. Ijipt efeŋ maŋ bɔ ni Israel we lɛ kɛ ehe baafɔ enɔ dɔŋŋ. Bɔ ni aaafee Ijipt aha lɛ, eeeha Israel we lɛ akai akɛ etɔ̃ akɛ eyabi Ijipt dɛŋ yelikɛbuamɔ. No Israel kɛaale akɛ mi, miji Nuŋtsɔ Yehowa. Maŋtsɛ Nebukadnezar baaye Ijipt nɔ kunim. Wɔnomŋɔɔ lɛ mli afi ni ji 27 lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar ha etabilɔi lɛ gbo deŋme ni naa wa yɛ Tiro tuamɔ hewɔ. Ewebii lɛ tsu nii waa, ni yiteŋ fɛɛ yiteŋ kpa, ni kɔŋ fɛɛ kɔŋ nɔ kpɔlɔ. Shi kɛlɛ, lɛ kɛ etabilɔi lɛ naaa nɔ ko kɛjɛɛɛ Tiro akɛ amɛnyɔmɔwoo yɛ amɛdeŋme ni amɛgbo yɛ Tiro tuamɔ lɛ hewɔ lɛ mli. Agbɛnɛ, bɔ ni mi, Nuŋtsɔ Yehowa mikɛɔ nɛ: Naa, mikɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ baawo Babilon maŋtsɛ Nebukadnezar dɛŋ, ni ebaaha emli nii, ni ebaakpata maŋ lɛ hiɛ, ni emli jwetri lɛ ekɛbaaya, ni no baatsɔ etabilɔi lɛ anyɔmɔwoo. Mikɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ eha lɛ akɛ edeŋmegbomɔ lɛ he nyɔmɔwoo, ejaakɛ mi etsu nii lɛ eha, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, maha hewalɛtsɛ ko ate shi yɛ Israel we lɛ, ni magbele bo Ezekiel onaa ni owie yɛ amɛteŋ. No amɛkɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Yitso 30. Yehowa baagbala Ijipt toi. Yehowa kɛ mi wie, ni ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, gbaa ni okɛɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Nyɛwoa alele, kpoo ha nakai gbi lɛ. Gbi lɛ ebɛŋkɛ, Yehowa gbi lɛ ebɛŋkɛ. Gbi lɛ aaafee oblɔtu gbi. Eeefee majimaji lɛ ahiɛkpatamɔ be. Aaafa klante awo Ijipt, ni ŋmiŋmi baamɔmɔ mɛi yɛ Sudan. Mɛi baanyɔnyɔi yɛ Egypt, ni abaalo enii babaoo ni eyɔɔ lɛ kɛya, ni abaafee lɛ amaŋfɔ. Akɛ klante baaplene Sudanbii, kɛ Lidiabii, kɛ Libiabii, kɛ Arabbii, kɛ Kubbii, kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ bii fɛɛ hu ni kɛ Egypt efee ekome lɛ. Bɔ ni Yehowa kɛɔ nɛ: Mɛi fɛɛ ni fi Egypt sɛɛ lɛ aaaplene, ni ehewalɛ ni ekɛshwaa lɛ baaba shi kɛjɛ Migdol ni yɔɔ kooyigbɛ lɛ kɛyashi Aswan yɛ wuoyigbɛ lɛ. Amɛaanyɔnyɔi yɛ klante naa. Mi, Yehowa, miwie. Eshikpɔŋ lɛ aaatsɔ shikpɔji ni ji amaŋfɔi lɛ amli amaŋfɔ, ni emaji wuji lɛ hu baafata maji wuji ni abutu amɛ lɛ ahe. Kɛji mima Egypt naa la misha, ni mikpata mɛi ni ye bua lɛ lɛ ahiɛ lɛ, no amɛkɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Gbi nɔ ni mafite Egypt lɛ, matsu tsuji kɛtsɔ lɛlɛ mli, ni amɛyawo Sudanbii ni kpaa ta ko gbɛ lɛ ahe gbeyei. Egypt butumɔ lɛ baaha ŋmiŋmi amɔmɔ amɛ, ejaakɛ naa, bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, nakai gbi lɛ baana aba. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Matsɔ Nebukadnezar, Babilon maŋtsɛ lɛ, nine nɔ mafo Egypt ninamɔ lɛ fɛɛ sɛɛ. Lɛ kɛ emɛi lɛ ji maŋ ni he yɔɔ gbeyei fe maji fɛɛ. Amɛbaaba amɛbakpata shikpɔŋ lɛ hiɛ. Amɛbaafã klante amɛwo Egypt, ni amɛbaaha gbohii ayi shikpɔŋ lɛ nɔ bɔ tɔ. Ni maha Nilo faa lɛ amii, ni mikɛ shikpɔŋ lɛ baawo mɛi fɔji adɛŋ. Matsɔ mɛi kpɔji anine nɔ, ni maha shikpɔŋ lɛ atsɔ amaŋfɔ, ni mafite nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ nɔ. Mi, Yehowa, mikɛɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Mafite amɛmɔji lɛ, ni maha akumɔ amɛmagai ni yɔɔ Memfis lɛ. Ayeŋ lumɔ ko dɔŋŋ yɛ Egypt, ni maha Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ aba gbeyei. Maha Patros ni yɔɔ Egypt wuoyigbɛ lɛ atsɔ amaŋfɔ, ni mawo la mashã Zoan ni yɔɔ kooyigbɛ lɛ, ni magbala Tebes maŋ wulu lɛ toi. Mimli baawo la waa awo Pelusium ni ji Egypt mɔɔ ni wa lɛ, ni maplene asafo yuu ni yɔɔ Tebes lɛ. Mawo la mashã Egypt, ni Pelusium baakɛmɔ. Abaawule ni akumɔ Tebes gbogboi lɛ ashwie shi. Oblahii ni yɔɔ Heliopolis kɛ Bubastis baanyɔnyɔi yɛ klante naa, ni aaaŋmɔ amɛyei lɛ nom. Duŋ baawo shwane yɛ Tehafnehes, gbi nɔ ni mafite Egypt nɔyeli hewalɛ lɛ, ni ehewalɛ ni ekɛwoɔ ehe lɛ sɛɛ baafo. Atatu ko baaha Egypt nɔ, ni abaaŋmɔ emaŋbii lɛ fɛɛ nom. Bɔ ni magbala Egypt toi maha nɛ, ni no ekɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Egypt maŋtsɛ hewalɛ fitemɔ. Wɔnomŋɔɔ lɛ mli, afi ni ji 11 lɛ mli, klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 7 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ mi wie, ni ekɛɛ, Gbɔmɔ adesa, miku Egypt maŋtsɛ lɛ nine, ni naa, akɛ fala nɔ fii mama efiko nɔ, koni etsa, ni emli awa bɔ ni eeenyɛ klante mli emɔ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Naa, mikɛ Farao ni ji Egypt maŋtsɛ lɛ ena, ni makumɔ eniji ni yɔɔ hewalɛ lɛ kɛ nɔ ni akumɔ momo lɛ fɛɛ, ni maha klante lɛ aje edɛŋ agbee shi. Mashwie Egyptbii lɛ mawo majimaji lɛ anɔ, ni magbɛ amɛ mashwã shikpɔji lɛ anɔ. Ni mawo Babilon maŋtsɛ lɛ hewalɛ, ni mikɛ miklante lɛ baawo edɛŋ. Shi Farao lɛ, lɛ lɛ maku enine, ni eeekɛmɔ yɛ Babilon maŋtsɛ lɛ hiɛ tamɔ mɔ ni apila lɛ gbele nɔ. Mawaje Babilon maŋtsɛ lɛ, shi Farao niji aaakpɔlɔ, ni amɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Kɛji mikɛ miklante lɛ wo Babilon maŋtsɛ lɛ dɛŋ lɛ, eeefã ewo Egypt shikpɔŋ lɛ nɔ. Mashwie Egyptbii lɛ mawo majimaji lɛ anɔ, ni magbɛ amɛ mashwã shikpɔji lɛ anɔ, ni amɛkɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Yitso 31. Akɛ Egypt to Sedar tso he. Wɔnomŋɔɔ lɛ mli afi ni ji 11 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 3 lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, bi Egypt maŋtsɛ lɛ kɛ etabilɔi lɛ fɛɛ akɛ, Namɔ nyɛtamɔ yɛ agbojee mli? Naa, nyɛtamɔ Asiria. Ni mikɛ miito Lebanon tsenedru kɛ eniji fɛɛfɛji kɛ eshishi hɔɔŋ, tso grɔŋŋ ni eyiteŋ shɛɔ atatuiaŋ he. Ena nu, shikpɔŋ ofɔ ehã eda ni ekwɔ grɔŋŋ. fai lɛ ha he ni atɛo tso lɛ yɛ lɛ nɔ, ni nu lɛ gbala niji kɛtee kooŋtsei lɛ fɛɛ ashishi. Akɛni ena nu hewɔ lɛ, ekwɔ fe kooŋtsei lɛ fɛɛ. Eniji wuji lɛ dara, ni eniji bibii lɛ klɛ, ejaakɛ eshishi fai lɛ na nu babaoo. Ŋwɛi loofɔji fɛɛ fee amɛtsui yɛ eniji wuji lɛ ateŋ, ni ŋaŋ kooloi fɛɛ fɔ amɛbii yɛ eniji bibii ashishi, ni eshishi hɔɔŋ lɛ mli jeŋmaji wuji fɛɛ hi. Edalɛ lɛ yɛ fɛo naakpa, eniji bibii aklɛmɔ hu yɛ akɔnɔ, ejaakɛ eshishi fai lɛ tee shikpɔŋ tɔɔ kɛyanina nu pii. Tsenedrui ni yɔɔ Nyɔŋmɔ trom lɛ mli lɛ, eko eko kɛ lɛ yeee egbɔ. Sɛsɛo lɛ kɛ eniji wuji lɛ yeee egbɔ, ni papawoi lɛ jeee fɛifɛi kɛ okɛ amɛ to bibii lɛ ahe. Tsokotsoko bɛ Nyɔŋmɔ trom lɛ mli ni kɛ lɛ yeee egbɔ kɛ hefɛo. Mi mifee, ni miha eniji bibii lɛ abumɔ ha ehe fee fɛo lɛ, ni idiŋtsei fɛɛ ni yɔɔ Nyɔŋmɔ trom lɛ mli lɛ ahiɛ kɔ enɔ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Akɛni ekwɔ grɔŋŋ ni eyiteŋ shɛ atatuaŋ hewɔ lɛ, efeeŋ tɛŋŋ? Hewɔ lɛ, mikɛ lɛ ewo jeŋmaji lɛ ateŋ eko ni he wa lɛ dɛŋ. Ekɛ lɛ aye waa, bɔ ni sa eyitsoŋ walɛ lɛ, ejaakɛ mishwie lɛ. Gbɔi ni ji jeŋmajimaji lɛ ateŋ yiwalɔi ni fe fɛɛ lɛ too lɛ fɔ̃ shi, ni amɛshi lɛ. Eniji bibii lɛ shwie gɔji lɛ anɔ kɛ jɔi lɛ amli, ni eniji wuji lɛ kumɔ shwie nujɔi lɛ fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ mli. Ni shikpɔŋ lɛ nɔ mɛi fɛɛ bashi ehɔɔŋ lɛ mli amɛtee. Ŋwɛi loofɔji basɔmɔ etso kuku ni eshwɛ lɛ nɔ, ni ŋaŋ kooloi fɛɛ banyiɛ eniji bibii lɛ anɔ. Afee enɛ, bɔ ni afee ni tso fɛɛ tso ni ma shi yɛ faa toi akakwɔ kakadaŋŋ, ni ebai yashɛ atatuaŋ nɛkɛ dɔŋŋ. Bɔ ni afee ni tso fɛɛ tso ni shishi naa nu lɛ akakwɔ kɛtee ŋwɛi kɛyanina amɛ. Ejaakɛ aŋɔ amɛ fɛɛ aha gbele. Akɛ amɛ eshi gbɔmɛi adesai kɛ mɛi hu ni yaa agbohiiaje lɛ anɔ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Kɛ ekpeleke shi kɛtee gbohiiaje lɛ, maha bu kwɔŋkwɔŋ lɛ awo yara yɛ ehewɔ, ni matsi efai lɛ anaa, ni nu ko nu ko hoŋ. Maha Lebanon gɔji lɛ anɔ awo duŋ, ni ŋa nɔ tsei lɛ fɛɛ baatɔ biti yɛ ehewɔ. Kɛ mitsi lɛ kɛ mɛi krokomɛi lɛ ayisɛɛ miwo gbohiiaje bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli lɛ, maha majimaji lɛ ahoso yɛ eshigbeemɔ gbɛɛmɔ lɛ naa. Eden tsei fɛɛ kɛ Lebanon tsei kpakpai ni hi fe fɛɛ lɛ, ni naa nu kpakpa lɛ amii baashɛ amɛhe yɛ gbohiiaje. Amɛ hu amɛkɛ lɛ baaya gbohiiaje kɛyanina mɛi ni nyɔnyɔɔ yɛ klante naa lɛ. Ɛɛ, nakai nɔŋŋ mɛi fɛɛ ni hi tso lɛ hɔɔŋ lɛ mli yɛ majimaji lɛ ateŋ lɛ hiɛ baakpata. Belɛ yɛ anunyam kɛ agbojee gbɛfaŋ lɛ, namɔ po otamɔ yɛ Eden tsei lɛ ateŋ? Aaato bo kɛ Eden tsei krokomɛi lɛ, ni akɛ nyɛ baawo gbohiiaje, ni oookã foolɔi kɛ mɛi ni enyɔnyɔɔ yɛ klante naa lɛ ateŋ. Bɔ ni Farao kɛ emaŋbii lɛ fɛɛ anaagbee baatamɔ nɛ, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ. Yitso 32. Akɛ Ijipt maŋtsɛ lɛ to baa he. Yɛ afi ni ji 12 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 12 lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ mi wie akɛ, Gbɔmɔ adesa, ye Ijipt maŋtsɛ lɛ ŋkɔmɔ, ni okɛɛ lɛ akɛ, Obu ohe akɛ jata ko yɛ majimaji lɛ ateŋ, shi moŋ otamɔ baa yɛ faa mli. Otswaa ŋmɔ yɛ onui lɛ amli. Okɛ onaji taa nu mli ni okpɔtɔɔ fai lɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Maŋmɛ onɔ adrayaa yɛ majimaji ateŋ, ni aaagbala o kɛba shia nɔ. Matsɔ o mafɔ shikpɔŋ, ni mafɔ o matsɛ mafɔ shikpɔŋ kplanaa nɔ, ni maha ŋwɛi loofɔji abasɔmɔ onɔ, ni maha shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ kooloi aye o amɛtɔrɔ. Mikɛ oheloo baashwã gɔji lɛ anɔ, ni mikɛ ogbohii lɛ aawo jɔi lɛ obɔbɔ. Mikɛ ola ni hoɔ lɛ baafɔ shikpɔŋ lɛ tsɔtsɔɔtsɔ kɛyatsi gɔji lɛ anɔ tete, ni ola lɛ aayi nujɔi lɛ obɔbɔ. Kɛji mikpata ohiɛ lɛ, maha ŋwɛi hiɛ aha, ni eŋulamii lɛ awo duŋ. Mikɛ atatu aaha hulu lɛ hiɛ, ni nyɔɔŋtsere hu kpɛŋ. Magbe ŋwɛi kanea la ni kpɔɔ lɛ yɛ onɔ, ni maha duŋ awo yɛ oshikpɔŋ lɛ nɔ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Kɛji mikpata ohiɛ yɛ majimaji lɛ ateŋ, ni mikpala bo kɛtee shikpɔji ni oleee anɔ lɛ, ni obaaha mɛi pii atsuii aye. Kɛji mifɔfɔɔ miklante lɛ yɛ amɛhiɛ lɛ, maha majimaji pii ahe atsɔ̃ amɛhe, ni ŋmiŋmi aaamɔmɔ amɛmaŋtsɛmɛi lɛ hu yɛ ohewɔ. Gbi nɔ ni ooogbee shi lɛ, amɛteŋ amɛhe. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ he aaakpokpo, hiŋmɛitswaa fɛɛ hiŋmɛitswaa. Amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ he aaakpokpo yɛ ewala hewɔ. Ejaakɛ bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ Egypt nɛ: Babilon maŋtsɛ kɛ eklante aaabatua bo. Maha asraafoi kakalɔi kɛ klante abakpata omaŋbii babaoo lɛ ahiɛ. Asraafoi nɛɛ fɛɛ lɛ, yiwalɔi fe fɛɛ ni jɛ majimaji lɛ ateŋ ji amɛ. Amɛbaafite nibii ahewɔ ni Egypt wo ehe lɛ, ni abaakpata maŋbii kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni eyɔɔ lɛ hiɛ. Maplene emli shĩai kooloi fɛɛ kɛaajɛ fai lɛ anaa, ni gbɔmɔ nane ko etaŋ mli dɔŋŋ. Asaŋ shĩa kooloi akoklotoi etaŋ mli dɔŋŋ. Kɛkɛ lɛ, maha amɛnu fɛɛ nu hiɛ atɛ, ni maha amɛfai lɛ aho nyaa tamɔ mu, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Kɛji mifee Egypt shikpɔŋ lɛ amaŋfɔ, ni mikpata emli nii fɛɛ ahiɛ, ni miplene emli gbɔmɛi fɛɛ lɛ, no dani amɛaana amɛle akɛ mi, miji Yehowa. Nɛkɛ kɔkɔbɔɔ nɛɛ baatsɔ yarafeemɔ lala, ni majimaji lɛ amli biyei lɛ baala amɛkɛfo Egypt kɛ emlibii babaoo lɛ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yɛ afi ni ji 12 lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, gbi ni ji 15 lɛ nɔ lɛ, Yehowa kɛ mi wie akɛ: Gbɔmɔ adesa, fo Egypt kɛ emaŋbii babaoo lɛ, mɛi ni abaatsirɛ amɛ kɛ maji wuji abiyei lɛ hu awo gbohiiaje kɛyafata mɛi ni etee gbohiiaje momo lɛ ahe lɛ. Bi akɛ, ohe yɛ fɛo fe namɔ? Kpelekemɔ shi kɛya gbohiiaje ni akɛ wɔ ayaŋmɛ foolɔi lɛ amasɛi. Egyptbii lɛ baafata mɛi ni baanyɔnyɔi yɛ klante naa lɛ ahe, ni aaafu emɛi babaoo lɛ afata ehe. Egypt kakalɔi lɛ kɛ mɛi ni wa amɛ yɛ ta mli lɛ baakɛɛ yɛ amɛhe yɛ gbohiiaje akɛ, foolɔi lɛ ni nyɔ yɛ klante naa lɛ ekpeleke shi kɛba gbohiiaje, ni amɛkamɔ shi diŋŋ. Asiria yɛ jɛi, ni esafo yuu lɛ fɛɛ asai ebɔle lɛ. Amɛ fɛɛ lɛ klante naa amɛnyɔnyɔi yɛ. Amɛsai lɛ yɛ gbohiiaje teŋteŋ tɔɔ. Asafo lɛ asai lɛ ebɔle lɛ diɛŋtsɛ esai lɛ he kɛkpe. Amɛ mɛi ni amɛha ŋmiŋmi mɔmɔ mɛi yɛ hiɛkalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, amɛ fɛɛ lɛ klante naa amɛnyɔnyɔi yɛ. Elam yɛ jɛi, ni esafo yuu lɛ fɛɛ asai ebɔle lɛ. Amɛ fɛɛ lɛ klante naa amɛnyɔnyɔi yɛ. Foolɔi ni kpeleke shi kɛtee gbohiiaje ni. Amɛha ŋmiŋmi mɔ hiɛkalɔi yɛ hiɛkalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ. Agbɛnɛ amɛ kɛ mɛi ni kpelekeɔ shi kɛyaa gbohiiaje lɛ fɛɛ ahiɛ eshwie shi. Elam ka mɛi ni nyɔnyɔi yɛ klante naa lɛ ateŋ. Esafo yuu lɛ asai lɛ ebɔle lɛ kɛkpe. Amɛ fɛɛ lɛ foolɔi ni, ni amɛnyɔnyɔi yɛ klante naa. Amɛha ŋmiŋmi mɔmɔ mɛi yɛ hiɛkalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ. Agbɛnɛ amɛ kɛ mɛi ni kpelekeɔ shi kɛyaa gbohiiaje lɛ fɛɛ ahiɛ eshwie shi. Amɛkamɔ mɛi ni enyɔnyɔi lɛ ateŋ. Meshek kɛ Tubal yɛ jɛi, kɛ amɛsafo yuu lɛ fɛɛ, ni amɛsai lɛ ebɔle amɛhe kɛkpe. Amɛ fɛɛ lɛ foolɔi ni, ni amɛnyɔnyɔi yɛ klante naa. Ejaakɛ amɛha ŋmiŋmi mɔmɔ mɛi yɛ hiɛkalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛ lɛ, afuuu amɛ tamɔ afu blema kakalɔi lɛ, mɛi ni kpeleke shi kɛtee gbohiiaje kɛ amɛtawuu nii lɛ. Mɛi ni aha amɛtsɔle amɛtawuu klante, ni akɛ amɛtsɛŋi eshwie amɛnɔ lɛ. Ejaakɛ kakalɔi nɛɛ eha ŋmiŋmi emɔmɔ mɛi yɛ hiɛkalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ pɛŋ. Nɛkɛ nɔŋŋ bo Egypt abaakumɔ bo, ni ooyaka foolɔi ni nyɔnyɔi yɛ klante naa lɛ ateŋ. Edom yɛ jɛi, emaŋtsɛmɛi kɛ elumɛi lɛ fɛɛ yɛ jɛi. Mɛi ni yɛ amɛhewalɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, amɛkamɔ mɛi ni nyɔnyɔi yɛ klante naa lɛ ateŋ. Amɛ hu amɛkamɔ foolɔi ni kpelekeɔ shi kɛyaa gbohiiaje lɛ ateŋ. Kooyigbɛ lumɛi lɛ kɛ Sidonbii lɛ fɛɛ yɛ jɛi. Amɛ mɛi ni amɛhewalɛ ha ŋmiŋmi mɔmɔ mɛi lɛ, amɛ hu amɛkɛ mɛi ni nyɔnyɔi yɛ klante naa lɛ hu fɛɛ etee gbohiiaje kɛ hiɛgbele. Foolɔi ni kɛ mɛi ni enyɔnyɔi yɛ klante naa lɛ kamɔ shi, ni amɛkɛ mɛi ni kpelekeɔ shi kɛyaa gbohiiaje lɛ fɛɛ ahiɛ eshwie shi. Kɛji Egypt maŋtsɛ lɛ na amɛ lɛ, emii aaashɛ ehe yɛ esafo yuu lɛ hewɔ. Ejaakɛ Egypt maŋtsɛ lɛ kɛ esafo yuu lɛ hu nyɔnyɔi yɛ klante naa, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Akɛni eha ŋmiŋmi mɔmɔ mɛi yɛ hiɛkalɔi ashikpɔŋ lɛ nɔ hewɔ lɛ, Abaafu lɛ kɛ esafo yuu lɛ ashi folɔi kɛ mɛi ni akɛ klante gbegbee amɛ yɛ ta mli lɛ anɔ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yitso 33. Nyɔŋmɔ to Ezekiel bulɔ. Yehowa kɛ mi wie akɛ, Bo mɔ adesa, kɛ omaŋbii lɛ awie, ni okɛɛ amɛ akɛ, Kɛji miha ta ba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ fã amɛteŋ mɔ kome akɛ bulɔ, ni ena akɛ ta miiba shikpɔŋ lɛ nɔ, ni ekpa tɛtrɛmantrɛ kɛtswa maŋ lɛ adafi lɛ, no lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni aaanu tɛtrɛmantrɛ lɛ gbɛɛmɔ, ni ebooo adafitswaa lɛ toi lɛ, kɛji ta lɛ banina lɛ, ni etsɔ mli egbo lɛ, ela abua lɛ diɛŋtsɛ eyiteŋ. Ejaakɛ enu tɛtrɛmantrɛ lɛ gbɛɛmɔ, shi ebooo adafitswaa lɛ toi. Ela abua lɛ diɛŋtsɛ eyiteŋ. Eji ebo adafitswaa lɛ toi kulɛ, eeehere eyiwala. Shi kɛji bulɔ lɛ na ta lɛ miiba, ni ekpaaa tɛtrɛmantrɛ lɛ, ni etswaaa maŋ lɛ adafi, ni ta lɛ ba, ni mɔ ko tsɔ mli egbo lɛ, no lɛ, mɔ ni egbo lɛ, egbo yɛ nishaianii ahewɔ moŋ nɛ. Shi mabi ela shi yɛ bulɔ lɛ dɛŋ. No hewɔ lɛ, bo gbɔmɔ adesa, mito bo bulɔ miha Israel we lɛ. Be fɛɛ be ni oonu wiemɔ ko kɛaajɛ minaa lɛ, bɔɔ amɛ kɔkɔ oha mi. Kɛji mikɛɛ efɔŋfeelɔ akɛ, Bo efɔŋfeelɔ, gbo ooogbo, ni owieee obɔɔɔ efɔŋfeelɔ lɛ kɔkɔ, koni ekpale kɛjɛ egbɛ fɔŋ lɛ nɔ lɛ, nakai efɔŋfeelɔ lɛ eegbo yɛ enishaianii lɛ ahewɔ moŋ nɛ, shi mabi ela shi yɛ odɛŋ. Shi kɛji obɔ efɔŋfeelɔ lɛ kɔkɔ, koni ekpale kɛjɛ egbɛ fɔŋ lɛ nɔ, ni kɛlɛ ekpaleee lɛ, eegbo yɛ enishaianii lɛ ahewɔ, shi bo lɛ oohere oyiwala. Mɔ fɛɛ mɔ nifeemɔnii kɛ ehe nyɔmɔwoo. Agbɛnɛ bo gbɔmɔ adesa, kɛɛmɔ Israel we lɛ akɛ, nɔ ni nyɛkɛɛ pɛŋ ji akɛ, wɔtɔmɔi lɛ kɛ wɔhe eshai lɛ miisu wɔtsui, ni eha wɔtara loo. Te aaafee tɛŋŋ mɔ ni wɔyi aaana wala hu? Kɛɛmɔ amɛ akɛ, gbii abɔ ni mi, mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ, minaaa efɔŋfeelɔ gbele he miishɛɛ, shi moŋ minaa miishɛɛ kɛji efɔŋfeelɔ tsake ejeŋba ni eyi na wala. Ao Israel we, nyɛkpalea, nyɛkpalea kɛjɛa nyɛgbɛi fɔji lɛ anɔ koni nyɛyi ana wala. Mɛni hewɔ nyɛaagboi? No hewɔ lɛ, bo gbɔmɔ adesa, kɛɛmɔ maŋbii lɛ akɛ, Jalɔ lɛ, ejalɛ nyɛŋ lɛ ajie kɛji etɔ. Ni kɛji efɔŋfeelɔ hu kpa efɔŋfeemɔ lɛ, adamɔŋ efɔŋ ni efee momo lɛ nɔ ni abu lɛ fɔ. Ni jalɔ hu, etsutsu jalɛ haŋ eyi ana wala kɛji efee esha. Kɛ mikɛɛ jalɔ akɛ eyi aaana wala, ni ekɛ ehiɛ fɔ ejalɛ lɛ nɔ, ni efee esha lɛ, ejalɛ nii fɛɛ ni efee kɛho lɛ, akaiŋ eko eko. Shi moŋ ebaagbo yɛ esha ni efee lɛ hewɔ. Asaŋ, kɛji mikɛɛ efɔŋfeelɔ akɛ, gbo kɛ̃ ooogbo, ni ekpa eshafeemɔ, ni efee nɔ ni ja ni ehi lɛ, kɛ efɔŋfeelɔ kpale nɔ ni akɛbato lɛ awaba eha nɔtsɛ, ni ekpale nɔ ni ekɛ ojotswaa shɔ̃ lɛ eha, kɛji eye mlai ni haa wala lɛ anɔ, ni efeee efɔŋ lɛ, eyi aaana wala kɛ̃, egboŋ. Esha fɛɛ esha ni efee kɛho lɛ, akɛ eko eko ebuŋ lɛ fɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, eyi aaana wala, egboŋ. Shi omaŋbii lɛ kɛɔ akɛ, nɔ ni Nuŋtsɔ lɛ feɔ lɛ ejaaa. Tsɛbelɛ amɛ moŋ, nɔ ni amɛfeɔ lɛ ni ejaaa. Kɛji jalɔ fɔɔ nɔ ni ja feemɔ, ni efee efɔŋ lɛ, ebaagbo yɛ no hewɔ. Ni kɛji efɔŋfeelɔ fɔɔ efɔŋfeemɔ, ni efee nɔ ni ja ni ehi lɛ, eyi baana wala. Kɛlɛ, nyɛkɛɔ akɛ, nɔ ni Nuŋtsɔ lɛ feɔ lɛ ejaaa. Bo Israel we, makojo nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ enifeemɔ nii anaa. Yerusalem fitemɔ he adafitswaa. Wɔnomŋɔɔ lɛ mli afi ni ji 12 lɛ nɔ, nyɔɔŋ ni ji 10 lɛ nɔ, gbi ni ji 5 lɛ nɔ lɛ, nuu ko ni ejo foi kɛjɛ Yerusalem ba miŋɔɔ ni ebakɛɛ mi akɛ abutu maŋ lɛ. Yehowa hewalɛ lɛ ba minɔ gbɛkɛ, ni mitɔ mu dani foijelɔ lɛ ba. Shi leebi mli beni foijelɔ lɛ ba miŋɔɔ lɛ, agbele minaa ni mitɔko mu dɔŋŋ. Esha ni maŋbii feɔ. Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ akɛ, Gbɔmɔ adesa, Maŋbii ni yɔɔ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ amaŋfɔi lɛ amli lɛ kɛɔ akɛ, Abraham lɛ, gbɔmɔ kome too ni, kɛlɛ, shikpɔŋ lɛ tsɔ enɔ. Shi wɔ lɛ wɔyi fa, akɛ shikpɔŋ lɛ eha wɔ akɛ wɔŋɔ. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Nyɛyeɔ loo ni emli la tsereko, ni amagai jamɔ kɔɔ nyɛhiɛ, ni nyɛshwieɔ la shi. Aso shikpɔŋ nɛɛ aaatsɔ nyɛnɔ kɛ̃? Nyɛfãa klante nyɛwoɔ nyɛhe, nyɛfeɔ musubɔɔ nii, nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ kɛ enaanyo ŋa bɔɔ ajwamaŋ. Aso shikpɔŋ lɛ aaatsɔ nyɛnɔ kɛ̃? Kɛɛmɔ amɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Gbii abɔ ni mi, mi ji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, akɛ klante baakpata mɛi ni yɔɔ amaŋfɔi lɛ amli lɛ ahiɛ, ni mɔ ni yɔɔ ŋa kplanaa nɔ lɛ, maŋɔ lɛ maha ŋaŋ kooloi ni amɛye. Mɛi ni yɔɔ mɔji kɛ tɛkpoji amli lɛ, gbele hela aaagbe amɛ. Makpata shikpɔŋ lɛ hiɛ, ni ebaatsɔ amaŋfɔ, ni ehewalɛ ni ekɛshwaa lɛ sɛɛ baafo. Ni Israel gɔji lɛ anɔ baatsɔ amaŋfɔ, bɔ ni mɔ ko mɔ ko tsɔŋ jɛi kɛhoŋ. Amɛaana amɛle akɛ mi, mi ji Yehowa, kɛji mikpata shikpɔŋ lɛ hiɛ ni etsɔ amaŋfɔ yɛ musubɔɔ nii fɛɛ ni amɛfee lɛ ahewɔ. Gbalɔ lɛ wiemɔ lɛ sɛɛ sane. Shi bo gbɔmɔ adesa, omaŋbii lɛ wieɔ ohe yɛ gbogboi ahe kɛ shĩai ashinai ashi, ni amɛkɛɛkɛɔ amɛhe akɛ, Nyɛbaa nyɛbaboa nɔwiemɔ ni jɛ Yehowa ŋɔɔ toi. Ni amɛbuaa amɛhe naa kɛbaa oŋɔɔ akɛ maŋ, ni amɛbatraa ohiɛ akɛ mimaŋbii, ni amɛboa owiemɔ lɛ toi, shi amɛyeee nɔ. Ejaakɛ amɛsumɔɔ gbɔmɔ kɛ amɛnaabu, shi amɛkɛ amɛtsui fɔɔ amɛsɛɛnamɔ nɔ. Shi naa, bo lɛ otamɔ mɔ ko kɛkɛ ni kɛ gbee ni ŋɔɔ laa suɔmɔ lalai, ni otswaa saŋku jogbaŋŋ ohaa amɛ. Ejaakɛ amɛnu owiemɔ lɛ nɛ, shi amɛyeŋ nɔ. Kɛ ena ba mli lɛ, naa, ebaana eba mli kɛ̃. No dani amɛkɛaale akɛ gbalɔ ko ehi amɛteŋ pɛŋ. Yitso 34. Israel maŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ. Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ akɛ, Gbɔmɔ adesa, gbaa oshi Israel tookwɛlɔi lɛ. Gbaa ni okɛɛ amɛ, amɛ mɛi ni ji maŋ hiɛnyiɛlɔi lɛ, ni amɛji tookwɛlɔi lɛ. Kɛɛmɔ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Ao, nyɛ Israel tookwɛlɔi, ni nyɛlɛɔ nyɛ kɛkɛ nyɛhe, ani esaaa akɛ tookwɛlɔi lɛ alɛ toi lɛ? Nyɛyeɔ amɛ fɔ, ni nyɛkɛ amɛhetsɔi feɔ mama nyɛbuɔ, ni nyɛgbeɔ nii ni eshwishwii lɛ nyɛyeɔ, shi nyɛlɛɛɛ toi lɛ. Toi ni egbɔjɔ lɛ, nyɛwajeee amɛ. Nii ni he yeɔ lɛ, nyɛtsaaa amɛ. Nii ni epila lɛ, nyɛfimɔɔɔ amɛpilamɔi lɛ anɔ. Nii ni edu gbɛ lɛ, nyɛyakpalaaa amɛ kɛbaaa shia, ni nii ni elaaje lɛ, nyɛyataooo amɛ. Shi moŋ, nyɛkɛ nɔnyɛɛ kɛ yiwalɛ yeɔ amɛnɔ. No hewɔ lɛ, amɛgba amɛshwã, ejaakɛ amɛbɛ kwɛlɔ, ni amɛtsɔ niyenii amɛha ŋaŋ kooloi awuyelɔi fɛɛ. Mitoi lɛ gbɛ shwã, ni amɛtsomlo kɛnyiɛ gɔji kɛ gɔŋkpɔi ni kwɔlɔ lɛ fɛɛ anɔ. Mitoi lɛ egbɛ eshwã shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ, ni mɔ ko bɛ ni diɔ amɛsɛɛ aloo etaoɔ amɛ. No hewɔ lɛ, nyɛ tookwɛlɔi, nyɛboa Yehowa wiemɔ toi. Mitoi lɛ etsɔ mi lɛ loo. Amɛtsɔmɔ ŋaŋ kooloi fɛɛ aniyenii. Amɛbɛ kwɛlɔ, ejaakɛ mitookwɛlɔi lɛ eyataooo amɛ. Shi moŋ amɛyeɔ nii amɛtɔɔ. Shi amɛlɛɛɛ mitoi lɛ. No hewɔ lɛ, gbii abɔ ni mi, mi ji Yehowa hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ lɛ, nyɛ tookwɛlɔi lɛ, nyɛboa Yehowa wiemɔ toi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mikɛ tookwɛlɔi lɛ ena, ni mabi mitoi lɛ ashi kɛjɛ amɛdɛŋ. Magu amɛtoi lɛ akwɛmɔ, ni tookwɛlɔi lɛ elɛŋ amɛ diɛŋtsɛ amɛhe dɔŋŋ. Mahe mitoi lɛ le amɛdɛŋ koni amɛkana amɛ amɛye dɔŋŋ. Tookwɛlɔ kpakpa lɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mi, mi diɛŋtsɛ madi mitoi lɛ asɛɛ, ni matao amɛsɛɛgbɛ. Bɔ ni tookwɛlɔ taoɔ etookuu ni egbɛ eshwã lɛ sɛɛgbɛ lɛ, nakai nɔŋŋ matao mitoi lɛ asɛɛgbɛ. Mabua amɛnaa kɛjɛ he fɛɛ he ni amɛgbɛ amɛshwã kɛtee, yɛ gbi ni atatu kɛ duŋ kpii ewo nɔ tete. Maŋɔ amɛ kɛaajɛ majimaji anɔ bii ateŋ, ni mabua amɛnaa kɛjɛ shikpɔji lɛ anɔ, ni maŋɔ amɛ kɛba amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ. mala amɛ yɛ Israel gɔji lɛ anɔ, kɛ gɔji ateŋ jɔi lɛ amli, kɛ shikpɔŋ lɛ nɔ shihilɛhei fɛɛ. Mikɛ jwɛifɔ kpakpa aaala amɛ. Israel gɔji ni kwɔlɔ lɛ anɔ aaafee amɛ niyelihe. Amɛaabumɔ shi yɛ niyelihe kpakpa shikpɔŋ nɔ, ni Israel gɔji lɛ anɔ hei ni jwɛifɔ frɔŋfrɔŋ yɔɔ lɛ amɛaaye nii yɛ. Mi diɛŋtsɛ mafee mitooi lɛ akwɛlɔ, ni maha amɛbumɔ shi yɛ hejɔlɛ mli, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Too fɛɛ too ni elaaje lɛ, matao lɛ, ni nɔ ni edu gbɛ lɛ, makpala lɛ kɛba shia, ni nɔ ni epila lɛ, mafi epilamɔ lɛ nɔ, ni nɔ ni egbɔjɔ lɛ, mawaje lɛ. Nɔ ni ewo fɔ, kɛ nɔ ni yɔɔ hewalɛ lɛ, makpata ehiɛ. Mikɛ amɛ baaye yɛ jalɛ naa. Nyɛ mitooi, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mikojoɔ gwantɛŋ kɛ gwantɛŋ teŋ, mikojoɔ jwɛni kɛ too kpakpo teŋ. Ani jwɛi kpakpa ni nyɛnaa nyɛyeɔ yɛ ŋa lɛ nɔ lɛ, nyɛtsui etɔɔɔ hewɔ ni nyɛkɛ nyɛnaji naanaa nyɛjwɛi kpakpa ni shwɛɔ lɛ nɔ lɛ? Ani nu hu ni hiɛ tɛ kɔtekɔte ni nyɛnuɔ lɛ, nyɛtsui etɔɔɔ hewɔ ni nyɛkɛ nyɛnaji kpɔtɔɔ nɔ ni shwɛɔ lɛ? Ani esa akɛ mitooi lɛ aye niyenii ni nyɛkɛ nyɛnaji enaanaa nɔ lɛ, ni amɛnu nu ni nyɛkɛ nyɛnaji ekpɔtɔ lɛ? No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ amɛ nɛ: Naa, mi diɛŋtsɛ mibakojo too ni ewo fɔ kɛ too ni etã loo lɛ teŋ. Akɛni nyɛkɛ nyɛkɔŋji tsɛrɛɔ tooi lɛ, ni nyɛkɛ nyɛkoji hɛlɛɔ amɛmli helatsɛmɛi lɛ, kɛyashiɔ nyɛgbɔkui enyɔ lɛ fɛɛ nyɛshwãa maji asɛɛ hewɔ lɛ, mibahere mitooi lɛ ayiwala, ni amɛtsɔŋ kooloi anaa loo dɔŋŋ. Mibakojo gwantɛŋ kɛ gwantɛŋ teŋ. Mibato tookwɛlɔ kome maha amɛ, ni ji mitsulɔ David, ni lɛ eeela amɛ, ebaala amɛ, ni eeetsɔ amɛ kwɛlɔ. Ni mi, Yehowa, matsɔ amɛ Nyɔŋmɔ, ni mitsulɔ David baatsɔ lumɔ aha amɛ. Mi, Yehowa mikɛɛ. Mikɛ amɛ baakpaŋ kpaŋmɔ ni baaha amɛhe ajɔ amɛ, ni mashwie kooloi awuyelɔi yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ, koni amɛhi shi shweshweeshwe yɛ ŋa nɔ. Amɛaawɔ yɛ koo mli. Ni mibaajɔɔ amɛ kɛ hei ni bɔle migɔŋkpɔi lɛ he lɛ, ni maha nu anɛ yɛ be mli, ni nu lɛ aaatsɔ jɔɔmɔ aha amɛ. Kɛkɛ lɛ ŋa nɔ tsei baawo amɛyibii, ni shikpɔŋ lɛ baaba nii babaoo, ni amɛaahi shi shweshweeshwe yɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛji mikumɔ amɛkɔŋtsei ni akɛbɔ amɛ apã lɛ, ni mijie amɛ kɛjɛ mɛi ni yeɔ amɛ nyɔŋ lɛ adɛŋ lɛ, no amɛkɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Amɛtsɔŋ tamɔ kooloo naa loo amɛhaŋ jeŋmaji lɛ dɔŋŋ, ni shikpɔŋ lɛ nɔ kooloi lɛ yeŋ amɛ loo. Amɛaabahi shi shweshweeshwe, ni mɔ ko mɔ ko woŋ amɛhe gbeyei. Maha niyenii babaoo aba amɛŋmɔji ashi, bɔ ni afee ni hɔmɔ akaplene amɛ dɔŋŋ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Ni maji krokomɛi lɛ hu egbeŋ amɛhe guɔ dɔŋŋ. Amɛaana amɛle akɛ mi Yehowa amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ, mikɛ amɛ yɛ, ni amɛ Israel we lɛ, amɛji mimaŋ. Mi, Nuŋtsɔ Yehowa mikɛɛ. Ni nyɛ lɛ, mitoi ji nyɛ. Milɛɛhe toi ji nyɛ. Miji nyɛ Nyɔŋmɔ. Mi, Nuŋtsɔ Yehowa mikɛɛ. Yitso 35. Nyɔŋmɔ gbala Edom toi. Yehowa kɛɛ mi akɛ, gbɔmɔ adesa, tsɔ ohiɛ owo Edom shikpɔŋ lɛ, ni ogba oshi lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, Edom shikpɔŋ, mikɛ bo ena, ni makpata ohiɛ. Mafee bo amaŋfɔ butubutu. Makpata omaji wuji lɛ ahiɛ, ni obaatsɔ shikpɔŋ amaŋfɔ, ni ona ole akɛ mi, miji Yehowa. Akɛni onyɛ Israel hiɛ kɛjɛ blema beebe, ni yɛ Israel amanehulu be mli lɛ, oŋɔ amɛ oha ni akɛ klante kpata amɛhiɛ, be mli ni agbala amɛtoi nɔ ni ji naagbee nɔ lɛ yɛ amɛhe eshai ahewɔ. No hewɔ lɛ, gbii abɔ ni miji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ nɛɛ lɛ, masaa bo maha la shishwiemɔ, ni la shishwiemɔ baanyiɛ osɛɛ. Oshwie la shi, no hewɔ lɛ, la shishwiemɔ baanyiɛ osɛɛ. Maha Edom shikpɔŋ lɛ atsɔ amaŋfɔ butubutu, ni mɔ ko mɔ ko tsɔŋ jɛi kɛhoŋ. Maha ogɔji lɛ anɔ ayimɔ obɔbɔ kɛ gbohii, ni mɛi ni enyɔnyɔi yɛ klante naa lɛ agbohii aaayimɔ ogɔŋkpɔi lɛ anɔ, kɛ ojɔi kɛ onujɔi lɛ amli. Maha otsɔ amaŋfɔ kɛya naanɔ, ni mɔ ko mɔ ko ehiŋ omaŋ wuji lɛ eko eko mli. Enɛ okɛaana ole akɛ mi, miji Yehowa. Nɔ ni okɛɛ ji akɛ, Yuda kɛ Israel maji enyɔ lɛ minii ni, ni amɛshikpɔji enyɔ lɛ hu minii ni hewɔ lɛ maŋɔ amɛ. Tsɛbelɛ mi Yehowa miyɛ jɛi. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Gbii abɔ ni miji Nyɔŋmɔ hiɛkãalɔ lɛ nɛɛ, mi hu mikɛ nyɛ baaye tamɔ bɔ pɛ ni nyɛkɛ mimaŋbii lɛ ye kɛ mlifu kɛ hiɛkɔɔ lɛ. Ni maha amɛle akɛ nɔ ni nyɛfee amɛ lɛ he toigbalamɔ nyɛnaa lɛ. Maha nyɛle akɛ mi Yehowa, minu musubɔ wiemɔi fɛɛ ni nyɛwieɔ nyɛshiɔ Israel gɔji lɛ akɛ amɛtsɔmɔ amaŋfɔi, ni ajɔɔ nɔ aha wɔ ni wɔkpata hiɛ lɛ. Mi diɛŋtsɛ minu bɔ ni ejɛ nyɛnaa ni nyɛkɛ henɔwomɔ wie wiemɔi babaoo nyɛshi mi lɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Maha otsɔ amaŋfɔ, koni je lɛ mli fɛɛ anya. Bɔ ni onya yɛ Israel we lɛ gboshinii lɛ ahewɔ, ejaakɛ etsɔ amaŋfɔ lɛ, nakai nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ mafee o. Obaatsɔ amaŋfɔ, ni Seir gɔŋ lɛ kɛ Edom shikpɔŋ lɛ fɛɛ tswɛm hu baatsɔ amaŋfɔ. Kɛkɛ lɛ amɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Yitso 36. Nyɔŋmɔ jɔɔ Israelbii. Yehowa kɛɛ akɛ, Bo gbɔmɔ adesa, gbaa otsɔɔ Israel gɔji lɛ, ni nɔ ni okɛɛ amɛ nɛ: Nyɛ Israel gɔji, nyɛboa Yehowa wiemɔ toi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Akɛni Israel henyɛlɔ lɛ nya, ni ekɛɛ akɛ, Yiɛ, agbɛnɛ blema gɔji lɛ etsɔmɔ wɔ gbɛfaŋnɔ hewɔ lɛ, gbaa ni okɛɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Majimaji ni bɔle nyɛ lɛ fee nyɛmaŋ lɛ amaŋfɔ, ni amɛwie nyɛ mɔnyɔmɔnyɔ, ni eha nyɛtsɔmɔ majimaji krokomɛi ni eshwɛ lɛ agbɛfaŋnɔ. Amɛsopa nyɛ, ni amɛye nyɛhe osheku hu. No hewɔ lɛ, nyɛ Israel gɔji, nyɛboa Nuŋtsɔ Yehowa wiemɔ toi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ gɔji lɛ kɛ gɔŋkpɔi lɛ kɛ nujɔi lɛ kɛ jɔi lɛ kɛ amaŋfɔi lɛ kɛ maji wuji ni ashi ashwie shi efolo lɛ, ni amɛtsɔmɔ kooloo naaloo kɛ hefɛoyeli nii amɛha majimaji ni eshwɛ ni bɔle amɛ kɛkpe lɛ nɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mikɛɔ nɛ: Miiwie kɛ awuŋayeli ni naa wa miishi maji ni eshwɛ lɛ kɛ Edom fɛɛ, mɛi ni kɛ miishɛɛ ŋɔ mishikpɔŋ lɛ kɛfee amɛnɔ, ni amɛbuuu akɛ minɔ ni. Amɛŋɔ mishikpɔŋ lɛ amɛha amɛhe akɛ haanii, ni amɛhi nɔ. No hewɔ lɛ, gbaa yɛ Israel shikpɔŋ lɛ he, ni okɛɛ gɔji lɛ kɛ gɔŋkpɔi lɛ kɛ nujɔi lɛ kɛ gɔji ateŋ jɔi lɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, nyɛkɛɛ awuŋa ni miyeɔ hewɔ lɛ, miiwie kɛ mlifu akɛ nyɛha jeŋmaji lɛ ashwie mimaŋ lɛ hiɛ shi. No hewɔ lɛ, bɔ ni mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mikɛɔ nɛ: Miikã mi diɛŋtsɛ mihe kitã akɛ, majimaji ni bɔle nyɛ lɛ hu hiɛ baashwie shi nakai nɔŋŋ. Shi nyɛ, Israel gɔji lɛ, nyɛnɔ tsei lɛ baagbala niji, ni amɛbaawo yibii nyɛha mimaŋ Israel lɛ. Ejaakɛ etsɛŋ ni Israelbii aaaku amɛsɛɛ kɛba amɛmaŋ ekoŋŋ. Shi naa, miye miha nyɛ, ni matsɔ mihiɛ maha nyɛ gɔji lɛ, ni abaahu nyɛnɔ, ni abaadu nii yɛ nyɛnɔ. Maha Israel we lɛ fɛɛ tswɛm yi afa toi abɔ. Abaahi maŋ wuji lɛ amli ekoŋŋ, ni amɛaatswa tsukoi lɛ. Maha gbɔmɛi kɛ kooloi ayi afa yɛ gɔji lɛ anɔ, amɛaafɔ fɔi, ni amɛyi aafa. Ni maha gbɔmɛi ahi nyɛnɔ tamɔ tsutsu lɛ, ni mafee nyɛ ejurɔ pii fe tsutsu lɛ. No nyɛkɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Naa, maha gbɔmɛi anyiɛ yɛ nyɛnɔ, ni mimaŋ Israelbii lɛ tete anyiɛ yɛ onɔ. Amɛaaŋɔ bo akɛ amɛnɔ, ni otsɔ amɛgboshinii kwraa, ni ogbeŋ amɛbii lɛ hɔmɔ dɔŋŋ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Eye mi akɛ mɛi kɛɔ nyɛ akɛ, shikpɔŋ lɛ kpataa gbɔmɔ hiɛ, ni gbekɛbii tɛwooo yɛ nyɛnɔ moŋ. Shi agbɛnɛ kɛjɛ kɛyaa nɛɛ, nyɛkpataŋ gbɔmɔ hiɛ dɔŋŋ, ni gbekɛbii hu gboŋ yɛ nyɛnɔ dɔŋŋ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Majimaji ni yeɔ ohe fɛo lɛ, mihaŋ onu ohe guɔ ni amɛgbeɔ lɛ dɔŋŋ, ni onaŋ amɛmaŋbii ahorabɔɔ lɛ, ni mihaŋ omaŋ lɛ nane atɔtɔ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Israel wala hee lɛ. Yehowa kɛ mi wie ni ekɛɛ akɛ, Gbɔmɔ adesa, Beni Israelbii lɛ yɔɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, amɛkɛ amɛjeŋba kɛ amɛnifeemɔnii bule shikpɔŋ lɛ. Amɛjeŋba yɛ mihiɛ lɛ tamɔ yoo ni etee tsuiasɛɛ ni ehe tseee. No hewɔ lɛ, mimli wo amɛ la naakpa yɛ lá shi ni amɛshwie yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ amɛha amagai ni amɛkɛbule shikpɔŋ lɛ hewɔ. Miigbɛ amɛ mishwa majimaji lɛ ateŋ kɛ shikpɔji lɛ anɔ. Amɛjeŋba kɛ amɛnifeemɔnii ahewɔ lɛ, migbala amɛtoi. Beni amɛtee majimaji lɛ amli lɛ, he fɛɛ he ni amɛshɛ lɛ, amɛgbe migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ he guɔ. Ejaakɛ nɔ ni mɛi kɛɛ yɛ amɛhe ji akɛ, Yehowa webii nɛ, shi kɛlɛ, naa amɛ ni amɛje amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ ni Israel we lɛ ha agbe he guɔ yɛ majimaji lɛ ateŋ he ni amɛtee lɛ dɔ mi. No hewɔ lɛ, kɛɛmɔ Israel we lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Nyɛ Israel we, jeee nyɛhewɔ mafee nɔ ko, shi moŋ migbɛi krɔŋkrɔŋ ni nyɛgbe he guɔ yɛ majimaji lɛ ateŋ he ni nyɛyahi lɛ hewɔ. Masaa mafee minunyam gbɛi kpeteŋkple lɛ ni abule lɛ yɛ jeŋmaji lɛ ateŋ, ni nyɛ hu nyɛgbe he guɔ yɛ amɛteŋ lɛ krɔŋkrɔŋ. Kɛji kɛtsɔ nyɛnɔ lɛ, misaa mifee minunyam gbɛi kpeteŋkple lɛ krɔŋkrɔŋ yɛ amɛhiɛ lɛ, no amɛkɛaale akɛ mi, miji Yehowa, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ. Ejaakɛ maŋɔ nyɛ kɛaajɛ maji lɛ amli, ni mabua nyɛnaa kɛaajɛ shikpɔji lɛ fɛɛ anɔ, ni mikɛ nyɛ aaaba nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Mikɛ nu ni mli tse baashwã nyɛnɔ, ni nyɛhe baatse, ni matsuu nyɛwɔji ahe muji ni yɔɔ nyɛhe lɛ hu. Maha nyɛtsui hee, ni mikɛ mumɔ hee baawo nyɛmli, ni majie nyɛtsui ni wa tamɔ tɛ lɛ kɛjɛ nyɛmli, ni maha nyɛ heloo tsui ni he jɔ. Mikɛ mimumɔ lɛ baawo nyɛmli, ni maha nyɛba nyɛjeŋ yɛ mikpɔi lɛ anaa, ni nyɛbaaye mimlai lɛ anɔ jogbaŋŋ. Nyɛbaahi shikpɔŋ ni mikɛha nyɛtsɛmɛi lɛ anɔ, ni nyɛaatsɔ mimaŋ, ni mi hu matsɔ nyɛ Nyɔŋmɔ. Majie nyɛ kɛjɛ nɔ fɛɛ nɔ ni woɔ nyɛhe muji lɛ mli. Mafã ni ŋmaa aaaba babaoo, ni mihaŋ nyɛye hɔmɔ ko dɔŋŋ. Maha tsei ayibii kɛ ŋmɔshinii afa pii, koni hɔmɔ akaha nyɛhiɛ shwie shi yɛ jeŋmaji lɛ ahiɛ kɔkɔɔkɔ. Enɛ baaha nyɛkai nyɛjeŋba fɔŋ ni nyɛba kɛ nii gbohii ni nyɛfee lɛ, ni nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhe aaafee nyɛ nyaŋemɔ yɛ eshai ni nyɛfee lɛ kɛ musubɔɔ nii ni nyɛfeefee lɛ ahewɔ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, bo Israel we, nyɛnaa nyɛle akɛ jeee nyɛhewɔ mafee enɛ nɛɛ. Nyɛhiɛ agbo yaa, nyɛhiɛ ashwia shi yɛ nyɛjeŋba hewɔ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Gbi nɔ ni matsuu nyɛhe kɛjɛ nyɛhe eshai lɛ amli lɛ, maha mɛi ahi maji wuji lɛ amli, ni abaasaa tsu koi lɛ amamɔ. Shikpɔŋ ni kulɛ mɛi ahiɛ lɛ ekã efolo lɛ, abaahu nɔ, bɔ ni ekãŋ shi efolo dɔŋŋ. Mɛi baana, ni amɛaakɛɛ akɛ, shikpɔŋ nɛɛ ni kulɛ ekã shi efolo lɛ, no nɔŋŋ etsɔ tamɔ Eden trom nɛɛ, ni maji ni tsɔmɔ amaŋfɔi ni mɔ ko mɔ ko bɛ amɛmli lɛ, nomɛi amli gbɔmɛi ebahi, ni atswa gbogboi awo amɛhe nɛɛ. Kɛkɛ lɛ, jeŋmaji ni eshwɛ ni bɔle nyɛ kɛkpe lɛ aaana ale akɛ mi, Yehowa, mi ni misaa tsu ko lɛ mitswa, ni he ni kã shi efolo lɛ, mitɛo nii yɛ jɛi. Mi, Yehowa, miwie, ni bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, mafee. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Maha Israel we lɛ abi mi enɛ hu, ni mafee maha amɛ. No ji akɛ, maha amɛyi afa tamɔ tooi ku. Maha maji wuji ni etsɔmɔ amaŋfɔi lɛ amli aayimɔ obɔbɔ kɛ gbɔmɛi babaoo tamɔ tooi kui ni akɛaashã afɔle yɛ Yerusalem yɛ egbii juji lɛ anɔ lɛ. Enɛ amɛkɛaale akɛ mi, miji Yehowa. Yitso 37. Wui ni ekwakwaoo lɛ. Yehowa hewalɛ lɛ bayi minɔ, ni Yehowa mumɔ lɛ ŋɔ mi kɛje kpo, ni eyayi mi shi yɛ jɔɔ ko mli. Wui eyi jɔɔ nɛɛ mli obɔ tɔ. Enyiɛ mihiɛ kɛbɔle wui lɛ kɛkpe, ni naa, amɛfa naakpa. Asaŋ amɛhe ekwakwaoo hu naakpa. Ebi mi akɛ, gbɔmɔ adesa, aso wala aaanyɛ wui nɛɛ amli aba ekoŋŋ? Miha hetoo akɛ, Ao, Nuŋtsɔ Yehowa, bo pɛ ole. Ekɛ mi wie ekoŋŋ akɛ, Gbaa ni okɛɛ wui nɛɛ akɛ, Nyɛ wui ni nyɛhe ekwakwaɔ, nyɛboa Yehowa wiemɔ toi. Nɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ wui nɛɛ nɛ: Naa, maha mumɔ abote nyɛmli, ni wala baaba nyɛmli. Maha nyɛna fai, ni maha loo aba nyɛhe, ni maha hewolo aha nyɛhe. Mikɛ mumɔ baawo nyɛmli, ni wala baaba nyɛmli, ni nyɛaana nyɛle akɛ mi, mi ji Yehowa. No hewɔ lɛ, migba, taakɛ afã mi lɛ. Beni migbaa lɛ, minu gbɛɛmɔ kɛ hetserɛmɔ ahe. Kɛkɛ ni wui lɛ bua amɛhe naa, ni wu kɛ ewu tsa. Beni mikwɛ lɛ, amɛna fai kɛ hewolo. Shi mumɔ bɛ amɛmli. Agbɛnɛ mumɔ lɛ kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, gbaa ni okɛ mumɔ lɛ awie, ni okɛɛ mumɔ lɛ akɛ, Nɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Bo mumɔ, jɛɛ jeŋ koji ejwɛ lɛ mli, ni obamu oshwie nɛkɛ mɛi ni agbegbee nɛɛ anɔ, koni amɛna wala. No hewɔ lɛ, migba taakɛ afã mi lɛ, ni mumɔ ba amɛmli, ni wala ba amɛmli, ni amɛte shi amɛdamɔ amɛnaji anɔ, amɛyi fa babaoo diɛŋtsɛ. Kɛkɛ ni Yehowa mumɔ lɛ kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, nɛkɛ wui nɛɛ Israel we muu fɛɛ ni. Naa, amɛwieɔ akɛ, Wɔwui ahe ekwakwao, ni wɔhiɛnɔkamɔ eta, ni abɛɛ wɔ kwraa ashwie. No hewɔ lɛ gbaa ni okɛɛ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Ao, mimaŋbii, naa, mibaagbele nyɛ gbonyobui lɛ anaa, ni matee nyɛ shi kɛaajɛ gbonyobui lɛ amli, ni mikɛ nyɛ aaaba nyɛmaŋ ni ji Israel shikpɔŋ lɛ nɔ. Ao, mimaŋbii, kɛji migbele nyɛ gbonyobui lɛ anaa, ni mitee nyɛ shi kɛjɛ gbonyobui lɛ amli lɛ, no nyɛkɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Mikɛ mimumɔ lɛ baawo nyɛmli, ni wala baaba nyɛmli, ni maŋɔ nyɛ kɛya nyɛ diɛŋtsɛ nyɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ lɛ, nyɛbaale akɛ mi, Yehowa, mi mikɛɛ, ni mifee hu, Yehowa kɛɛ. Yuda kɛ Israel yɛ maŋtsɛyeli kome shishi. Yehowa kɛ mi wie, ni ekɛɛ akɛ, Gbɔmɔ adesa, kɔ tso kome koni oŋma yɛ nɔ akɛ, Yuda kɛ Israelbii ni fata ehe lɛ anɔ nɛ. Agbɛnɛ, kɔ tso kroko hu, koni oŋma yɛ nɔ akɛ, Yosef tso, ni ji Efraim kɛ Israel we lɛ fɛɛ ni fata ehe lɛ nɔ nɛ. Agbɛnɛ, okɛ tso kome atsa tso kome nɔ, koni amɛtsɔ tso kome yɛ odɛŋ. Ni kɛji omaŋbii lɛ bi bo akɛ, Otsɔɔ wɔ enɛ shishi lo? lɛ, kɛɛmɔ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, mibaakɔ Yosef tso ni yɔɔ Efraim kɛ Israel akutsei ni fata ehe lɛ adɛŋ lɛ, ni mikɛ no kɛ Yuda tso lɛ baatsa. Mafee amɛ tso kome, koni amɛfee tso kome yɛ midɛŋ. Hiɛmɔ tsei ni oŋma nii yɛ amɛnɔ lɛ yɛ odɛŋ ni amɛna, koni okɛɛ amɛ akɛ, Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Naa, majie Israelbii lɛ kɛaajɛ majimaji lɛ anɔ hei ni amɛtee lɛ, ni mabua amɛnaa kɛaajɛ hei fɛɛ, ni mikɛ amɛ aaaba amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛkɛ lɛ, mafee amɛ maŋ kome yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ Israel gɔji lɛ anɔ. Amɛaahi maŋtsɛ kome shishi, ni amɛfeŋ maji enyɔ dɔŋŋ. Mligblamɔ hu baŋ amɛmaŋtsɛyeli mli dɔŋŋ. Amɛkɛ amɛmagai kɛ amɛmusubɔɔ nii lɛ kɛ eshai ni amɛfeɔ lɛ eko eko buleŋ amɛhe dɔŋŋ. Shi moŋ mahere amɛyiwala kɛaajɛ eshai ni amɛfee ni etse amɛ kɛjɛ mihe lɛ amli, ni matsuu amɛhe. Kɛkɛ lɛ, amɛaatsɔ mimaŋ, ni matsɔ amɛ Nyɔŋmɔ. Mitsulɔ David baaye amɛnɔ maŋtsɛ, ni amɛ fɛɛ amɛaana lumɔ kome. Amɛbaakwɛ koni amɛye mimlai lɛ kɛ mikpɔi lɛ anɔ jogbaŋŋ. Amɛaahi shikpɔŋ ni amɛtsɛmɛi lɛ hi nɔ lɛ nɔ, shikpɔŋ ni mikɛha mitsulɔ Yakob lɛ. Amɛ kɛ amɛbii kɛ amɛbii abii baahi nɔ kɛya naanɔ, ni mitsulɔ David baaye amɛnɔ lumɔ kɛya naanɔ. Mikɛ amɛ aaakpaŋ toiŋjɔlɛ kpaŋmɔ, ni ebaafee naanɔ kpaŋmɔ yɛ mi kɛ amɛteŋ. Majɔɔ amɛ, ni maha amɛshwere, ni mikɛ mihe krɔŋkrɔŋ lɛ ni ji sɔlemɔwe lɛ baama amɛteŋ, ni ebaahi jɛi kɛya naanɔ tɔɔ. Mikɛ amɛ baahi jɛi, ni matsɔ amɛNyɔŋmɔ, ni amɛaatsɔ mimaŋ. Kɛji mihe krɔŋkrɔŋ ni ji sɔlemɔwe lɛ yɛ amɛteŋ kɛmiiya naanɔ lɛ, no majimaji lɛ kɛaale akɛ mi Yehowa, mi mitsuɔ Israel he, mifeɔ lɛ krɔŋkrɔŋ. Yitso 38. Nyɔŋmɔ kɛ Gog tsu nii. Yehowa kɛ mi wie, ni ekɛɛ mi akɛ, gbɔmɔ adesa, tsɔɔ ohiɛ owo Gog, ni ji Meshek kɛ Tubal lumɔ nukpa, ni yɔɔ Magog shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Gbaa oshi lɛ, ni okɛɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Bo Gog, ni oji Meshek kɛ Tubal lumɔ nukpa, naa, mikɛ bo ena, ni madɔ oyi, ni mawo okadaŋ kpoŋ, ni magbala bo kɛ ota lɛ fɛɛ kɛje kpo. Magbala okpɔŋɔi lɛ kɛ amɛnɔtalɔi ni wo amɛ damai fɛɛ, asafo kpele ni hiɛ amɛtsɛŋi wuji kɛ tsɛŋi bibii kɛ klante. Magbala Persiabii kɛ Sudanbii kɛ Libiabii fɛɛ ni amɛhiɛhiɛ tsɛŋi ni amɛbu dade fai lɛ hu mafata amɛhe. Tabilɔi ni jɛ Gomer kɛ Bet-Togarma ni yɔɔ kooyigbɛ lɛ fɛɛ aaashi onɔ. Asafo kpele diɛŋtsɛ, saamɔ ohe ni ofee klalo, bo kɛ ta ni bua shi kɛbɔle ohe lɛ fɛɛ, koni obu amɛhe. Afii komɛi asɛɛ lɛ, abaabua omɛi lɛ anaa. No sɛɛ lɛ, obaate shi oshi shikpɔŋ ni akpɔ̃ amɛ kɛjɛ ta mli kɛba lɛ. Shikpɔŋ ni yɔɔ Israel gɔji lɛ anɔ, ni kã shi efolo daa, he ni abua mɛi pii anaa kɛjɛ majimaji anɔ kɛba lɛ. Ajie emaŋbii lɛ kɛjɛ majimaji lɛ amli, ni agbɛnɛ amɛ fɛɛ tswɛm amɛfee shweshweeshwe. Bo, okɛ ota lɛ fɛɛ aaafã kɛaaba tamɔ ahum, ni majimaji pii aaafata ohe, ni ooofee tamɔ atatu ni baaha shikpɔŋ lɛ nɔ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, susumɔ pii baaba oyiŋ, ni obaajwɛŋ efɔŋfeemɔ he. Obaakɛɛ akɛ, mafã kɛyatua akrowai ni atswako gbogbo awoko amɛhe lɛ, ni mayatua mɛi ni yɔɔ kpoo ni amɛyɛ shweshweeshwe. Maji ni atswako gbogbo awoko amɛhe, ni amɛbɛ agbosɛɛ adabaŋi kɛ agboi hu lɛ. Ooyaha nii, ni ooyatswa ojo. Oote shi ooyatua amaŋfɔi ni agbɛnɛ mɛi yɔɔ amɛmli lɛ, kɛ mɛi ni abua amɛnaa kɛjɛ majimaji lɛ anɔ, ni amɛyɔɔ tsinai kɛ nibii pii yɛ majimaji ni bɔle amɛ lɛ ateŋ lɛ. Shebabii kɛ Dedanbii kɛ jarayelɔi ni jɛ Spain kɛ ehe akrowai lɛ baabi bo akɛ, nihaa obaa nɛɛ? Ani oba ni obaha nii lo? Ani obua ota asafo lɛ naa kɛkpe kɛbaatswa ojo ni nyɛkɛha nii, koni nyɛkɛlo jwiɛtɛi kɛ shika kɛ tsinai kɛ nibii pii kɛyaa? No hewɔ lɛ, gbɔmɔ adesa, gbaa ni okɛɛ Gog akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Gbi nɔ ni mimaŋ Israel aahi shi shweshweeshwe lɛ, no oote shi owo amɛ. Bo, okɛ mɛi babaoo ni tara okpɔŋɔi anɔ ni fata ohe lɛ kɛaajɛ ojɛɛhe ni yɔɔ kooyigbɛ tɔɔ lɛ aaaba, ta asafo kpele diɛŋtsɛ. Oote shi owo mimaŋ Israel. Nyɛyifalɛ baaha shikpɔŋ lɛ nɔ. Kɛji gbi lɛ shɛ lɛ, maha otua mishikpɔŋ lɛ, ni bɔ ni mafee bo yɛ majimaji lɛ ahiɛ lɛ baaha amɛle mi akɛ mɔ krɔŋkrɔŋ ji mi. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Bo ohe miwie yɛ blema gbii lɛ amli kɛtsɔ mitsuji ni ji Israel gbɔlɔi lɛ anɔ lɛ, mɛi ni gba afii babaoo yɛ nakai beiaŋ akɛ maha obatua amɛ lɛ. Nyɔŋmɔ gbala Gog toi. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, gbi nɔ ni Gog baate shi abatua Israel shikpɔŋ lɛ, mimli baawo la waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ mikɛ awuŋayeli kɛ mlila miigba miikpoo makɛɛ akɛ, nakai gbi lɛ nɔ lɛ, kukurudu ni naa wa baashi yɛ Israel shikpɔŋ lɛ nɔ. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, ŋshɔŋloi kɛ ŋwɛi loofɔji kɛ ŋaŋ kooloi kɛ waamɔ nii fɛɛ ni wamɔ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, kɛ gbɔmɛi fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ he baakpokpo yɛ mihe gbeyei naa. Abaatserɛ gɔji atswia shi, ni tɛsaai ni kwɔlɔ lɛ baagbeegbee shi, ni aaawule gbogbo fɛɛ gbogbo ashwie shi. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, mikɛ hejaramɔ aaaba Gog nɔ, ni nuu fɛɛ nuu baawo klante nɔ yɛ enaanyo nɔ. Mikɛ gbele hela kɛ yara shishwiemɔ baagbala etoi, ni maha nu ni naa wa kɛ nyɔŋmɔŋtɛi kɛ la kɛ suɔ ana ashwie lɛ kɛ etai lɛ kɛ mɛi babaoo ni fata ehe lɛ anɔ. Ni enɛ mikɛaaha maji fɛɛ ale akɛ mida ni mihe tse, ni amɛaana amɛle hu akɛ mi ji Yehowa. Yitso 39. Aye Gog nɔ kunim. Bo gbɔmɔ adesa, agbɛnɛ gbaa oshi Gog, ni okɛɛ lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Bo Gog, ni bo ji Meshek kɛ Tubal lumɔ nukpa, naa, mikɛ bo ena, ni madɔ oyi, ni mikɛ bo aaajɛ shikpɔŋ lɛ kooyigbɛ tɔɔ kɛaaba, ni makpala bo hu kɛaaba Israel gɔji lɛ anɔ. Kɛkɛ lɛ, matswa ogãitso lɛ kɛaaje onine abɛku dɛŋ, ni maha ogãimlibii lɛ aje oninejurɔ dɛŋ ashwie shi. Bo Gog, maha okɛ otai lɛ fɛɛ kɛ majimaji ni fata ohe lɛ fɛɛ anyɔnyɔi yɛ Israel gɔji lɛ anɔ. Mikɛ nyɛgbohii lɛ baaha loofɔji ni yeɔ gbɔmɔ loo kɛ ŋaŋ kooloi awuyelɔi ni amɛtsirɛ nyɛ loo. Obaanyɔ yɛ ŋa kplenee nɔ, ejaakɛ mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mi mikɛɛ. Asaŋ, mawo Magog kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ shweshweeshwe yɛ ŋshɔnaa maji lɛ amli lɛ la, ni mɛi fɛɛ kɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa. Ni maha mimaŋ Israelbii ale migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ amɛteŋ. Mihaŋ agbe migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ he guɔ dɔŋŋ. Kɛkɛ lɛ majimaji baale akɛ mi, Yehowa, mi, mi ji Israel Mɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, Naa, gbi ni miwie he lɛ, gbi lɛ miiba, ni ebaaba nɔŋŋ kɛ̃. Kɛkɛ lɛ mɛi ni yɔɔ Israel maji lɛ amli lɛ baaje kpo amɛyalo tawuu nibii lɛ, ni amɛaama naa la amɛshã fɛɛ. Amɛaaŋɔ tsɛŋi bibii kɛ ewuji lɛ fɛɛ, kɛ gãitsei kɛ gãimlibii lɛ, kɛ kpotii kɛ akplɔi, ni amɛkɛbaafee lai amɛshã afii kpawo. Bɔ ni afee ni amɛkaya lɛ lai kɛjɛ ŋa nɔ, ni amɛkɛyafolɔ tsei hu kɛjɛ koo mli. Ejaakɛ amɛkɛ tawuu nibii lɛ baafee lai amɛshã. Mɛi ni ha amɛ nibii lɛ, agbɛnɛ amɛ hu amɛaaha amɛ nibii amɛtse, ni mɛi ni tswa amɛ ojo lɛ, amɛ hu amɛaatswa amɛ ojo amɛtse. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Gog fuu. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ akɛ, Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, maha Gog fuu he ko yɛ Israel, yɛ gbɛnyiɛlɔi ajɔɔ ni yɔɔ ŋshɔ lɛ bokagbɛ lɛ. Gbɛnyiɛlɔi ajɔɔ nɛɛ mli abaafu Gog kɛ esafo yuu lɛ yɛ, ni gbohii lɛ ayifalɛ baatsi gbɛnyiɛlɔi agbɛ, ni no aaaha awo jɛi gbɛi akɛ Hamon Gog Jɔɔ. Israel we lɛ aaaye nyɔji kpawo sɔŋŋ kɛfu amɛ, bɔ ni afee ni amɛkɛtsuu shikpɔŋ lɛ he. Israelbii fɛɛ baafata he kɛfu gbohii lɛ, ni no baaha amɛgbɛi ahehe. Ejaakɛ nakai gbi lɛ nɔ lɛ, majie minunyam lɛ kpo matsɔɔ. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Nyɔji kpawo lɛ sɛɛ lɛ, Israel shikpɔŋ lɛ nɔ bii lɛ baafamɔ mɛi krɛdɛɛ, koni nakai mɛi lɛ akpa shikpɔŋ lɛ nɔ be fɛɛ, koni amɛfu gbohii ni eshwɛ, ni jwere shi, ni afuko amɛ lɛ, koni akɛtsuu shikpɔŋ lɛ he. Ni kɛji amɛmiikpa shi, ni amɛteŋ mɔ ko na gbonyo wu lɛ, eto okadi ko yɛ gbonyo wu lɛ he. Okadi lɛ ahi jɛi kɛyashi be ni fulɔi lɛ aaaba abafu wu lɛ yɛ Gog asafo yuu jɔɔ lɛ mli. Maŋ ko ni atsɛɔ lɛ Asafo Yuu Hi Shi. Nɛkɛ ji bɔ ni abaafee atsuu shikpɔŋ lɛ he. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Bo gbɔmɔ adesa, kɛɛmɔ loofɔji srɔtoi fɛɛ kɛ ŋaŋ kooloi fɛɛ akɛ, Nyɛjea he fɛɛ he nyɛbaa nyɛbabuaa nyɛhe naa yɛ migbee afɔle kpeteŋkple ni misaa mito miha nyɛ yɛ Israel gɔji lɛ anɔ lɛ he. Nyɛbaaye loo ni nyɛbaanu la. Nyɛbaaye kakalɔi aloo ni nyɛbaanu shikpɔŋ lɛ nɔ lumɛi ala. Nyɛbaaye ojwɛnii kɛ toogwantɛŋbii kɛ tookpakpo kɛ tsina hii ni ji Bashan kooloi sɔŋŋ ni ewo fɔ lɛ aloo. Migbee afɔle ni misaa mito nyɛ nɛɛ lɛ, nyɛbaaye fɔ aahu kɛyashi nyɛbaatɔrɔ, ni nyɛbaanu la aahu kɛyashi ebaatɔ nyɛ tamɔ dãa. Ni yɛ mikplɔ̃ lɛ he lɛ, nyɛbaaye okpɔŋɔi kɛ okpɔŋɔlɔtaralɔi kɛ kakalɔi kɛ tabilɔi srɔtoi aloo nyɛtɔrɔ. Mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mi mikɛɛ. Abaakpale Israel kɛba ekoŋŋ. Maha majimaji lɛ fɛɛ ana minunyam lɛ. Amɛbaana bɔ ni miye jalɛ sane miha, kɛ bɔ ni mikɛ minine ŋma amɛnɔ lɛ. Kɛjɛ nakai gbi lɛ nɔ kɛyaa lɛ, Israel we lɛ baale akɛ mi, mi ji Yehowa, amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Majimaji lɛ hu baale akɛ eshai ni Israel we lɛ fee lɛ hewɔ amɛtee nomŋɔɔ mli lɛ. Akɛni amɛtɔ̃ minɔ lɛ, no hewɔ ni mitsi mihe yɛ amɛhe, ni mitu amɛ miwo amɛhenyɛlɔi adɛŋ, ni akɛ klante gbegbe amɛ yɛ ta mli lɛ. Muji nii ni amɛfee lɛ, kɛ amɛtɔ̃mɔi lɛ anaa mikɛ amɛ ye yɛ, ni mitsi mihe yɛ amɛhe lɛ. No hewɔ lɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Agbɛnɛ lɛ, makpale Yakob shwiei ni aŋɔ amɛ nom lɛ kɛba ekoŋŋ, ni mana Israel we lɛ fɛɛ mɔbɔ. Maye migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ he awuŋa. Kɛji amɛbahi amɛshikpɔŋ lɛ nɔ shweshweeshwe, bɔ ni mɔ ko mɔ ko wooo amɛhe gbeyei lɛ, amɛhiɛ baakpa nɔ akɛ beni amɛtɔ̃ minɔ lɛ, amɛhiɛ shwie shi. Makpale amɛ kɛaajɛ maji asɛɛ kɛaaba, ni mabua amɛnaa kɛaajɛ amɛhenyɛlɔi ashikpɔji lɛ anɔ, he ni amɛyɔɔ lɛ, ni maha majimaji lɛ ale akɛ krɔŋkrɔŋ ji mi. Kɛkɛ lɛ, amɛaale akɛ mi, mi ji Yehowa, amɛ-Nyɔŋmɔ lɛ. Ejaakɛ miha aŋɔ amɛ nom kɛtee maji asɛɛ, ni misaa miyabua amɛnaa kɛba amɛ diɛŋtsɛ amɛshikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ, ni mishiŋ amɛteŋ mɔ ko mɔ ko yɛ jɛi. Mafɔse mimumɔ lɛ mashwie Israel we lɛ nɔ, ni mitsiŋ mihe kɛjeŋ amɛhe dɔŋŋ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Wɔsɛɛ sɔlemɔwe lɛ he ninaa. Yitso 40, klɛŋklɛŋ kuku, kɛyata yitso 48, kuku ni ji 35 nɔ. Yitso 40. Aŋɔ gbalɔ Ezekiel kɛtee Yerusalem. Yerusalem fitemɔ lɛ sɛɛ afi ni ji 14 lɛ, wɔna afii 25 yɛ nomŋɔɔ mli. Afi nɛɛ shishijee nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 10 lɛ nɔ lɛ, Yehowa hewalɛ ba minɔ yɛ gbi nɛɛ nɔ tuuntu. Nyɔŋmɔ ŋɔ mi kɛba Israel shikpɔŋ lɛ nɔ yɛ ninaa mli, ni ekɛ mi yadamɔ gɔŋ grɔŋŋ ko nɔ. Gɔŋ nɛɛ nɔ lɛ, mina nɔ ko tamɔ maŋ ni ato yɛ mihiɛgbɛ. Be ni ekɛ mi ba jɛi lɛ, naa, nuu ko ni egbɔmɔtso su tamɔ akɔɔble su yɛ jɛi. Ehiɛ kpekpe kpaa kɛ susumɔtso yɛ edɛŋ, ni edamɔ shinaa lɛ shi. Nuu lɛ kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, gbelemɔ ohiŋmɛi ni okwɛ nii jogbaŋŋ, ni ogbɛ otoi hu ni onu nii jogbaŋŋ, ni okɛ ojwɛŋmɔ afɔ nɔ fɛɛ nɔ ni mikɛbaatsɔɔ bo lɛ nɔ, ejaakɛ no hewɔ akɛ bo ba biɛ. Nibii ni onaa nɛɛ fɛɛ lɛ, gbaa otsɔɔ Israel we lɛ. Mina sɔlemɔwe ko ni atswa gbogbo kɛbɔle lɛ fɛɛ kɛkpe. Susumɔtso ni nuu lɛ hiɛ lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi ekpaa. Emli ninetalɔ kome feɔ ninetalɔ kɛ dɛlɛɛmɔ. Nuu lɛ susu gbogbo lɛ, etimɔ fee ninetalɔ kome, kɛ ekwɔlɛ ninetalɔ kome. Kɛkɛ ni ekwɔ atrakpoi lɛ kɛtee bokagbɛ agbo lɛ he, ni esusu agbo lɛ kpoku lɛ, efee ninetalɔ kome. Gbɛ ko ka ablanaa lɛ naa, tsui bibii etɛ yɛ gbɛ lɛ biɛ ni etɛ hu yɛ biɛ. Tsui bibii lɛ ateŋ eko fɛɛ eko kɛlɛ ji ninetalɔ kome, kɛ lɛɛmɔ hu nakai nɔŋŋ. Gbɛ ni ka tsu bibioo kɛ tsu bibioo teŋ lɛ feɔ ninetalɔi enumɔ. Agbo lɛ kpoku ni yɔɔ koi lɛ naagbee ni ka kɛyaa shia lɛ mli gbɛ lɛ kɛlɛ ji ninetalɔ kome. Kɛkɛ ni esusu agbo lɛ koi lɛ, efee ninetalɔ kome. Agbɛnɛ esusu agbo lɛ, ni etimɔ ji ninetalɔi kpaanyɔ, ni eshimaamɔ nii lɛ ninetalɔi enyɔnyɔɔnyɔ. Agbo lɛ koi lɛ ye mligbɛ kɛbɛŋkɛ sɔlemɔwe lɛ. Bokagbɛ agbo lɛ he lɛ, tsui bibii etɛ yɛ biɛ, ni etɛ hu yɛ biɛ, ni tsui etɛ lɛ adramɔ fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Nakai nɔŋŋ shimaamɔ nii lɛ ni yɔɔ biɛ kɛ biɛ lɛ hu adramɔ pɛpɛɛpɛ. Kɛkɛ ni esusu agbo lɛ lɛɛmɔ, ni efee ninetalɔi 10, ni gbɛ ni ka kɛboteɔ mli lɛ lɛɛmɔ ji ninetalɔi 13. Atswa kpoku yɛ tsui bibii lɛ fɛɛ ahiɛ. Kpoku fɛɛ kpoku lɛɛmɔ ji ninetalɔ kome, ni etimɔ ji ninetalɔi ekpaa yɛ biɛ kɛ biɛ. Agbɛnɛ, Esusu agbo lɛ kɛjɛ tsui bibii lɛ ateŋ ekome sɛɛgbɛ kɛyashi ekroko hu sɛɛgbɛ, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 25, kɛjɛ gbogbo kome he kɛtee ekroko he. Esaa esusu gbɛ ni kã koi lɛ shi kɛbote agbo lɛ naakpo lɛ nɔ lɛ, no hu fee ninetalɔi 20. Kɛjɛ agbo ni atsɔɔ mli kɛboteɔ mli lɛ hiɛ kɛyashi mligbɛ agbo lɛ koi lɛ hiɛ lɛ, efee ninetalɔi 50. Samfɛji yɛ agbo lɛ gbogboi lɛ ahe fɛɛ kɛbɔle, ni samfɛji yɛ mligbɛ koi lɛ hu he kɛkpe. Ni akpɛ tɛŋi samai yɛ mligbɛ tsui bibii lɛ ahe. Agbo naakpo lɛ. Agbɛnɛ, nuu lɛ kɛ mi tee agbo naakpo lɛ nɔ, ni naa, piai 30 yɛ mli, ni aka kpo lɛ nɔ tɛ kɛkpe yɛ piai lɛ ahiɛ. Agboi lɛ ahiɛ fɛɛ lɛ, aka jɛi tɛ kɛkpe. Agbo naagbɛ kpo lɛ nɔ yɛ jɔɔ mligbɛ fe mligbɛ kpo lɛ nɔ. Nuu lɛ susu kɛjɛ shishigbɛ agbo lɛ hiɛ kɛyashi mligbɛ kpo lɛ hiɛ, ni efee ninetalɔi 100. Kooyigbɛ agbo lɛ. Agbɛnɛ, eyi mihiɛ kɛtee kooyigbɛ. Agbo ko yɛ jɛi ni hiɛ kwɛɔ kooyigbɛ ni atsɔɔ mli kɛyaa agbo naakpo lɛ nɔ. Kɛkɛ ni esusu ekɛlɛ kɛ elɛɛmɔ. Ehiɛ tsui bibii etɛ yɛ biɛ, ni etɛ hu yɛ biɛ. Ni eshimaamɔ nii kɛ ekoi lɛ adramɔ tamɔ klɛŋklɛŋ agbo lɛ nɔ lɛ nɔŋŋ. Ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 50, kɛ elɛɛmɔ ninetalɔi 25. Esamfɛji lɛ, kɛ ekoii lɛ, kɛ bɔ ni akpɛkpɛɛ tɛŋi awo he lɛ adramɔ tamɔ agbo ni hiɛ kwɛɔ bokagbɛ lɛ nɔ lɛ nɔŋŋ. Asaŋ, akɔ atrakpoi kpawo kɛyaa he, ni ekoi lɛ yɛ mligbɛ kpo lɛ nɔ. Tamɔ bɔ ni agbo yɔɔ bokagbɛ kpo lɛ he lɛ, nakai nɔŋŋ agbo ko yɔɔ kooyigbɛ agbo lɛ ŋlɛnɔ, ni eboteɔ mligbɛ kpo lɛ nɔ. Esusu kɛjɛ agbo kome he kɛtee agbo kome he, ni efee ninetalɔi 100. Wuoyigbɛ agbo lɛ. Kɛkɛ ni nuu lɛ kɛ mi tee wuoyigbɛ, ni naa, agbo kroko yɛ jɛi hu. Esusu eshimaamɔ nii lɛ kɛ ekoi lɛ, ni amɛdramɔ tamɔ ekrokomɛi lɛ nɔŋŋ. Samfɛji yɛ tsui lɛ kɛ ekoi lɛ he kɛbɔle kɛkpe, tamɔ eyɔɔ ekrokomɛi lɛ ahe lɛ nɔŋŋ. Agbo lɛ mligbɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 50, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 25. Atrakpoi kpawo akwɔɔ kɛyaa he, ni ekoi lɛ yɛ mligbɛ. Akpɛkpɛɛ tɛŋi yɛ mligbɛ shimaamɔ nii lɛ ahe, eko yɛ biɛ, ni eko hu yɛ biɛ. Agbo ko hu yɛ mligbɛ kpo ni yɔɔ wuoyigbɛ lɛ he. Ni nuu lɛ susu kɛjɛ agbo kome he kɛtee agbo kroko he yɛ wuoyigbɛ lɛ, ni no hu fee ninetalɔi 100. Mligbɛ kpo lɛ kɛ agbo lɛ. Kɛkɛ ni nuu lɛ kɛ mi tsɔ wuoyigbɛ agbo lɛ mli kɛbote mligbɛ kpo lɛ nɔ. Esusu wuoyigbɛ agbo lɛ, ni edalɛ lɛ tamɔ ekrokomɛi lɛ nɔŋŋ. Etsui bibii lɛ kɛ eshimaamɔ nii lɛ kɛ ekoi lɛ adramɔ tamɔ ekrokomɛi lɛ adramɔ nɔŋŋ. Samfɛji yɛ etsui lɛ kɛ ekoi lɛ he fɛɛ kɛkpe. Ekɛlɛ ji ninetalɔi 50, kɛ elɛɛmɔ ninetalɔi 25. Koii ebɔ lɛlɛ fɛɛ kɛkpe, ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 25, ni elɛɛmɔ ninetalɔi 5. Ekoi lɛ kwɛɔ agbo naagbɛ kpo lɛ nɔ gbɛ, ni akpɛkpɛɛ tɛŋi yɛ eshimaamɔ nii lɛ ahe, ni akwɔ atrakpoi kpaanyɔ kɛyaa agbo lɛ he. Mligbɛ kpo lɛ kɛ bokagbɛ agbo lɛ. Kɛkɛ ni nuu lɛ kɛ mi bote mligbɛ kpo ni yɔɔ bokagbɛ lɛ mli, ni esusu agbo lɛ, ni edalɛ lɛ tamɔ ekrokomɛi lɛ nɔŋŋ. Etsui bibii lɛ kɛ eshimaamɔ nii lɛ kɛ ekoi lɛ adramɔ tamɔ ekrokomɛi lɛ nɔŋŋ. Ni samfɛji yɛ he fɛɛ kɛkpe, kɛ koi lɛ hu kɛkpe. Ekɛlɛ ji ninetalɔi 50, kɛ elɛɛmɔ ninetalɔi 25. Ekoi lɛ kwɛɔ agbo naagbɛ kpo lɛ nɔ gbɛ, ni akpɛkpɛɛ tɛŋi samai yɛ eshimaamɔ nii lɛ ahe biɛ kɛ biɛ, ni atrakpoi kpaanyɔ akwɔɔ kɛyaa he. Mligbɛ kpo lɛ nɔ kooyigbɛ agbo lɛ. Kɛkɛ ni nuu lɛ kɛ mi tee kooyigbɛ agbo lɛ naa, ni esusu. Edalɛ tamɔ ekrokomɛi lɛ nɔŋŋ. Etsui bibii lɛ, kɛ eshimaamɔ nii lɛ, kɛ ekooyii lɛ adramɔ tamɔ ekrokomɛi lɛ nɔŋŋ, ni samfɛji bɔle he kɛkpe. Ekɛ lɛji ninetalɔi 50, kɛ lɛɛmɔ ninetalɔi 25. Eshimaamɔ nii lɛ kwɛɔ agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ, ni akpɛkpɛɛ tɛŋyii samai yɛ eshimaamɔ nii lɛ ahe biɛ kɛ biɛ, ni akwɔ atrakpoi kpaanyɔ kɛyaa he. Tsui ni bɛŋkɛ kooyigbɛ agbo lɛ. Pia ko kɛ enaa shinaa yɛ shimaamɔ nii lɛ ni yɔɔ agboi lɛ ahe lɛ amasɛi. Jɛi ji he ni afɔɔ kooloi ni akɛbaashã afɔlei lɛ ahe yɛ. Okpɔlɔi enyɔ mamɔ agbo lɛ koi lɛ fã kome lɛ mli, ni okpɔlɔi enyɔ mamɔ afã kroko lɛ hu mli. Okpɔlɔi nɛɛ anɔ agbeɔ kooloo ni akɛshãa shãa afɔle kɛ esha afɔle kɛ sɔhe afɔlei lɛ yɛ. Koi lɛ sɛɛ, yɛ kooyigbɛ agbo lɛ naagbɛ lɛ, okpɔlɔi enyɔ mamɔ jɛi. Koi lɛ mligbɛ yɛ kooyigbɛ agbo lɛ nɔŋŋ naa lɛ, okpɔlɔi enyɔ hu yɛ jɛi. Okpɔlɔi fɛɛ ni yɔɔ jɛi lɛ ayibɔ ji kpaanyɔ, ejwɛ yɛ tsu lɛ mli, ni ejwɛ hu yɛ kpo lɛ nɔ. Okpɔlɔi nɛɛ anɔ agbeɔ kooloi ni akɛshãa afɔlei lɛ yɛ. Tɛ ni ako okpɔlɔi ejwɛ yɛ jɛi, ni akɛshãa shãa afɔle. Tɛ ni ako okpɔlɔi lɛ ekome kɛlɛ ji ninetalɔ kome kɛ fã, ni elɛɛmɔ hu nakai nɔŋŋ, kɛ ekwɔlɛ ninetalɔ kome. Nɛkɛ tɛi nɛɛ anɔ akɛ dadei ni akɛgbeɔ kooloi ni akɛshãa shãa afɔle lɛ kɛ gbee afɔle lɛ shwieɔ. Aklatso akɔtɔklɔi ni hiɛ dɛlɛɛmɔ kome yɛ mligbɛ kɛbɔle kɛkpe kpula. Loo ni akɛshãa afɔle lɛ, akɛshwieɔ okpɔlɔi lɛ anɔ. Agbɛnɛ ekɛ mi ja agbo naagbɛ kpo lɛ nɔ kɛba mligbɛ kpo lɛ nɔ, ni naa, piai enyɔ yɛ jɛi. Ekome yɛ kooyigbɛ agbo lɛ ni hiɛ kwɛɔ wuoyigbɛ lɛ masɛi, ni ekroko lɛ hu yɛ wuoyigbɛ agbo lɛ ni hiɛ kwɛɔ kooyigbɛ lɛ masɛi. Nuu lɛ kɛɛ mi akɛ, Nɛkɛ tsu nɛɛ ni hiɛ kwɛɔ wuoyigbɛ lɛ, osɔfoi ni tsuɔ sɔlemɔwe lɛ mli nii lɛ anɔ ni. Ni tsu ni hiɛ kwɛɔ kooyigbɛ lɛ, osɔfoi ni tsuɔ afɔleshaa latɛ lɛ he nii lɛ anɔ ni. Osɔfoi nɛɛ fɛɛ lɛ, Zadok bii ni jɛ Levi shwiei lɛ amli ji amɛ. Amɛ pɛ ji mɛi ni bɛŋkɛɔ Yehowa, ni amɛsɔmɔɔ lɛ. Mligbɛ kpo lɛ kɛ sɔlemɔwe lɛ. Kɛkɛ ni esusu kpo lɛ, ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 100, ni elɛɛmɔ hu nakai nɔŋŋ, koji ejwɛ ni. Sɔlemɔwe lɛ yɛ anaigbɛ, ni afɔleshaa latɛ lɛ ma sɔlemɔwe lɛ hiɛ. Agbɛnɛ ekɛ mi ba shia lɛ koi lɛ shi, ni esusu koi lɛ shimaamɔ nii lɛ, efee ninetalɔi 5 yɛ biɛ kɛ biɛ, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 14. Agbo lɛ lɛɛmɔ ji ninetalɔi 3 yɛ biɛ kɛ biɛ. Koi lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 20, kɛ lɛɛmɔ ninetalɔi 14. Akwɔ atrakpoi 10 kɛyaa he. Akulashiŋi mamɔ shimaamɔ nii lɛ amasɛi, ekome yɛ biɛ, ni ekome hu yɛ biɛ. Yitso 41. Agbɛnɛ nuu lɛ kɛ mi ba sɔlemɔwe lɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ, ni esusu akulashiŋi lɛ, ni eko fɛɛ eko timɔ biɛ kɛ biɛ fɛɛ lɛ ji ninetalɔi 6. Enaagbɛ lɛɛmɔ ji ninetalɔi 10. Ni gbogbo ni yɔɔ naagbɛ lɛ biɛ kɛ biɛ lɛ timɔ ji ninetalɔi 5, ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 40 kɛ elɛɛmɔ ninetalɔi 20. Kɛkɛ ni etee mligbɛ tsu lɛ mli, ni esusu akulashiŋi ni mamɔ shinaa lɛ shi lɛ. Eko fɛɛ eko timɔ ji ninetalɔi 2, kɛ lɛɛmɔ ninetalɔi 6. Enaagbɛ lɛ lɛɛmɔ fee ninetalɔi 7. Esusu tsu lɛ diɛŋtsɛ kɛlɛ. Efee ninetalɔi 20, kɛ lɛɛmɔ ninetalɔi 20. Nɛkɛ tsu nɛɛ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ sɛɛgbɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Biɛ ji he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ. Tsui ni kpɛtɛ sɔlemɔwe lɛ gbogboi lɛ. Kɛkɛ ni esusu sɔlemɔwe lɛ gbogbo lɛ. Etimɔ fee ninetalɔi 6, ni piai ni bɔle sɔlemɔwe lɛ, eko fɛɛ eko lɛɛmɔ ji ninetalɔi 4. Piai ni amamɔ kɛbɔle sɔlemɔwe lɛ he kɛkpe lɛ srɔtoi etɛtɛɛtɛ ni, ni srɔto kome hiɛ piai 30. Gbogbo ni atswa kɛbɔle sɔlemɔwe lɛ, be ni eyaa ŋwɛigbɛ lɛ, belɛ abɛ he bɔ ni afee koni tsui bibii lɛ atsiimɔ akaka sɔlemɔwe lɛ gbogbo lɛ diɛŋtsɛ nɔ tsɔ. No hewɔ lɛ, kɛ ajɛ sɛɛgbɛ aaakwɛ sɔlemɔwe lɛ gbogbo lɛ, anaa akɛ fɛɛ ti lɛ ekome kɛjɛɔ shikpɔŋ kɛyashiɔ ŋwɛi. Atswere agboi enyɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ gbogbo lɛ he. No hewɔ lɛ, anyɛɔ ajɛɔ shishi srɔto lɛ nɔ kɛyatsɔɔ teŋ srɔto lɛ nɔ kɛyaa srɔto ni ji etɛ lɛ nɔ. Mina hu akɛ atswa kpoku kɛbɔle sɔlemɔwe lɛ he kɛkpe. Piai lɛ ashishitoo gbogbo lɛ ti lɛ fee tso kome, ni ji ninetalɔi 6. Agbonaagbɛ piai lɛ agbogbo lɛ ti lɛ ji ninetalɔi 5. Piai lɛ anaa shinaa lɛ miikwɛ gbɛ ni ashi lɛ. Shinaa kome naa kã kooyigbɛ, ni shinaa kroko hu naa kã wuoyigbɛ, ni gbɛ ni ashi lɛ lɛɛmɔ hiɛ ninetalɔi 5 kɛbɔle kɛkpe. Anaigbɛtsu lɛ. Tsu ko yɛ ni kwɛɔ sɔlemɔwe lɛ kpo lɛ nɔ yɛ anaigbɛ. Elɛɛmɔ ji ninetalɔi 7, ni egbogbo lɛ timɔ ji ninetalɔi 5 kɛbɔle kɛkpe kpula, ni ekwɔlɛ ji ninetalɔi 9. Sɔlemɔwe lɛ fɛɛ susumɔ. Nuu lɛ susu sɔlemɔwe lɛ, ekɛ lɛ fee ninetalɔi 100, ni kpo lɛ kɛ tsu lɛ kɛ gbogboi lɛ hu fee ninetalɔi 100. Sɔlemɔwe lɛ hiɛgbɛ kɛya abokagbɛ lɛ kɛ jɛŋkpo lɛ lɛɛmɔ lɛ fee ninetalɔi 100. Agbɛnɛ, esusu tsu ni kwɛɔ kpo ni yɔɔ anaigbɛ lɛ kɛ ehe ablanaai ni ye ebiɛ kɛ ebiɛ lɛ akɛlɛ. Efee ninetalɔi 100. Sɔlemɔwe lɛ he nibii. Sɔlemɔwe lɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ, akɛ ŋmɔŋmlo eka fɛɛ mli kɛbɔle kɛjɛ shikpɔŋ aahu kɛyashi samfɛji lɛ ahe. Samfɛji nɛɛ hu ahaha amɛhe. Ayeye kerubim kɛ tɛŋ samai awo sɔlemɔwe lɛ mligbɛ gbogboi lɛ ahe fɛɛ. Ayeye samai nɛɛ kɛjɛ shikpɔŋ aahu kɛtee shinai lɛ ayiteŋgbɛ. Ato samai lɛ anaa. Tɛŋ nyiɛ kerub sɛɛ, nakai sɔŋŋ yɛ gbogboi lɛ ahe fɛɛ kɛbɔle. Kerub fɛɛ kerub yɛ hiɛi enyɔ, gbɔmɔ hiɛ kɛ jata hiɛ. Beni gbɔmɔ hiɛ lɛ miikwɛ tɛŋ lɛ afã biɛ lɛ, jata hiɛ lɛ hu miikwɛ tɛŋ lɛ afã kroko lɛ hu. Aye samai nɛɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ mli gbogboi lɛ ahe, kɛjɛ shikpɔŋ kɛyashi shinaa lɛ yiteŋ tɔɔ. Sɔlemɔwe lɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ shinaa tsei lɛ amli lɛɛmɔ kɛ kɛlɛ fɛɛ ye egbɔ. Tso afɔleshaa latɛ lɛ. Nɔ ko ma shi yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ hiɛ, ni etamɔ tso afɔleshaa latɛ. Ekwɔlɛ ji ninetalɔi 3, ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 2, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔi 2. Ekoji lɛ, kɛ eshishi lɛ, kɛ nɔ ni akɛha he lɛ, tso akɛfee. Nuu lɛ kɛɛ mi akɛ, enɛ ji okplɔ ni maa Yehowa hiɛ lɛ. Shinai lɛ. He krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ eko fɛɛ eko yɛ shinai nta. Ni shinai nta lɛ agbleɔ yɛ teŋ tuuntu. Ni ayeye kerubi kɛ tɛŋi asamai yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ shinaa lɛ ahe, taakɛ aye awo gbogboi lɛ ahe lɛ. Akɛ tsoi fee agba yɛ koi lɛ kpo nɔ gbɛ. Samfɛji ni aflɔflɔ mli yɛ koi lɛ shi biɛ kɛ biɛ, ni aye tɛŋi asamai yɛ piai lɛ kɛ kpokui lɛ ahe. Yitso 42. Tsui enyɔ ni bɛŋkɛ sɔlemɔwe lɛ. Agbɛnɛ, nuu lɛ kɛ mi je kpo ni ekɛ mi tee agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ, ni ekɛ mi tee tsu ko ni ye sɔlemɔwe lɛ kooyigbɛ lɛ mli. Tsu nɛɛ kɛ tsu ko ni yɔɔ sɔlemɔwe lɛ anaigbɛ lɛ jɛkɛɛɛ. Tsu lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 100, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 50. Tsu nɛɛ afã kome miikwɛ kpo ko ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 20. Tsu nɛɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ he. Tsu lɛ afã kroko lɛ miikwɛ agbonaagbɛ kpo ni aka nɔ tɛ lɛ nɔ. Ama tsu nɛɛ srɔtoi etɛ, ni eko fɛɛ eko lɛ srɔtoi ni ye shikpɔŋ gbɛ lɛ mli lɛ fe nɔ ni ma enɔ lɛ. Ablanaa ko kã piai lɛ ahiɛ, ni ekɛlɛ ji ninetalɔi 10, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔi 100. Piai lɛ ashinaa lɛ yɛ kooyigbɛ. Piai ni yɔɔ ŋwɛigbɛ srɔto lɛ mli lɛ draa tamɔ nii ni yɔɔ teŋ kɛ shikpɔŋ gbɛ lɛ. Ejaakɛ ablanaa ni yɔɔ ŋwɛigbɛ srɔto lɛ nɔ lɛ lɛɛ fe ablanaa ni yɔɔ teŋ kɛ shishigbɛ srɔtoi lɛ anɔ lɛ. Ama tsu lɛ srɔtoi etɛ, Shi moŋ amɛbɛ akulashiŋ tamɔ bɔ ni tsui krokomɛi ni yɔɔ agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ lɛ yɔɔ ekolɛ. No hewɔ abɛ ŋwɛi gbɛ piai lɛ amli fe piai ni yɔɔ teŋ kɛ shishigbɛ lɛ. Gbogbo ko yɛ kpo nɔ gbɛ, ni eyɛ piai lɛ aŋlɛnɔ kɛyaa agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ gbɛ. Eekwɛ piai lɛ ahiɛ, ni ekɛlɛ ji nilɛtalɔi 50. Piai ni yɔɔ agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ lɛ akɛlɛ ji ninetalɔi 50. Shi tsui ni yɔɔ sɔlemɔwe lɛ hiɛgbɛ lɛ, ekɛlɛ ji ninetalɔi 100. Kɛjɛ agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ kɛyaa bokagbɛ he ni gbogbo lɛ yɔɔ lɛ, gbɛ ko ka shi kɛboteɔ piai lɛ amli. Gbɛ ko hu ka piai lɛ ni yɔɔ tsu lɛ kɛ kpo lɛ ni ye wuoyigbɛ lɛ hiɛ. Wuoyigbɛ piai lɛ tamɔ kooyigbɛ piai lɛ nɔŋŋ. Amɛklɛmɔ kɛ amɛlɛɛmɔ tamɔ ekrokomɛi lɛ nɔŋŋ. Amɛnaagbɛi kɛ amɛhe shinai kɛ bɔ ni ato amɛ aha lɛ hu tamɔ ekrokomɛi lɛ nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ. Gbɛ ko ka wuoyigbɛ piai lɛ ashishigbɛ yɛ bokagbɛ he ni atsɔɔ kɛboteɔ mli lɛ. Gbogbo ko fo wuoyigbɛ piai nɛɛ kɛ kooyigbɛ piai lɛ ateŋ. Agbɛnɛ nuu lɛ kɛɛ mi akɛ, Piai ni yɔɔ kooyigbɛ lɛ kɛ piai ni yɔɔ wuoyigbɛ ni amɛhiɛ kwɛɔ kpo lɛ nɔ gbɛ lɛ, nomɛi ji piai krɔŋkrɔŋi lɛ. Jɛi osɔfoi ni bɛŋkɛɔ Yehowa lɛ yeɔ afɔle krɔŋkrɔŋi ni fe fɛɛ lɛ yɛ. Afɔlei nɛɛ ji niyenii afɔle kɛ esha afɔle lɛ kɛ sɔ̃ afɔle lɛ, ejaakɛ hei krɔŋkrɔŋi ni. Kɛji osɔfoi lɛ bote he krɔŋkrɔŋ lɛ, amɛkaje kpo kɛmiiya agbonaa kpo lɛ nɔ, be mli ni amɛjieko amɛtadei ni amɛwo kɛsɔmɔɔ lɛ amɛshwieko shi, ejaakɛ atadei krɔŋkrɔŋi ni. Amɛkɔlɔ atadei krokomɛi amɛwo, dani amɛbɛŋkɛ he ni maŋbii lɛ yɔɔ lɛ. Sɔlemɔwe lɛ dalɛ yɛ kpo nɔ gbɛ. Agbɛnɛ, beni nuu lɛ gbe sɔlemɔwe lɛ mli gbɛ lɛ susumɔ naa lɛ, ekɛ mi je kpo kɛtsɔ agbo ni hiɛ kwɛɔ bokagbɛ lɛ mli. Eyasusu sɔlemɔwe lɛ kpo nɔ gbɛ lɛ dalɛ. Ekɛ susumɔkpaa lɛ susu bokagbɛ lɛ, ni efee ninetalɔi 500. Etsɔ ehe ni esusu kooyigbɛ lɛ, ni efee ninetalɔi 500. Esaa esusu wuoyigbɛ lɛ hu, ni efee ninetalɔi 500. Asaŋ esusu anaigbɛ, ni no hu fee ninetalɔi 500. Esusu ehei ejwɛ lɛ fɛɛ. Atswa gbogbo kɛbɔle he fɛɛ kɛkpe. Gbogbo lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 500, kɛ elɛɛmɔ hu nakai nɔŋŋ. Akɛ gbogbo lɛ fo he ni ji krɔŋkrɔŋ kɛ he ni bɛ krɔŋkrɔŋ lɛ teŋ. Yitso 43. Yehowa ku esɛɛ kɛba sɔlemɔwe lɛ. Fee sɛɛ lɛ, nuu lɛ kɛ mi ba bokagbɛ agbo lɛ naa, ni naa, Israel Nyɔŋmɔ lɛ anunyam lɛ jɛ bokagbɛ miiba. Ebaa lɛ jijemɔ, ni ekɛba lɛ tamɔ ŋshɔ gbɛɛmɔ, kɛkɛ ni shikpɔŋ lɛ kpɛ kɛ anunyam lɛ. Ninaa ni mina lɛ tamɔ ninaa ni mina beni Nyɔŋmɔ ba koni ebafite Yerusalem maŋ lɛ. Nɛkɛ ninaa nɛɛ etamɔ nɔ ni mina yɛ Kebar faa lɛ naa lɛ. Kɛkɛ ni miho migbee shi, ni mikɛ mihiɛ bu shi. Yehowa anunyam lɛ tsɔ bokagbɛ agbo lɛ mli kɛbote sɔlemɔwe lɛ mli. Mumɔ lɛ wo mi, ni ekɛ mi ba mligbɛ kpo lɛ nɔ, ni naa, Yehowa anunyam lɛ yi sɔlemɔwe lɛ mli obɔ tɔ. Be mli ni nuu lɛ damɔ mimasɛi lɛ, minu akɛ Yehowa miiwie kɛ mi jɛ sɔlemɔwe lɛ mli. Ekɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, mimaŋtsɛsɛi lɛ shimaahe ji biɛ nɛɛ, ni biɛ nɛɛ nɔŋŋ ji minanemaahe. Biɛ nɛɛ mahi yɛ Israelbii lɛ ateŋ kɛaatee naanɔ, ni Israel we lɛ woŋ migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ he muji dɔŋŋ. Amɛ loo amɛmaŋtsɛmɛi lɛ kɛ wɔji krokomɛi ajamɔ kɛ amɛmaŋtsɛmɛi agbohii buleŋ migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ dɔŋŋ. Amɛmaŋtsɛmɛi lɛ tswa amɛkpoku lɛ yɛ mikpoku lɛ masɛi, ni amɛkɛ amɛshimaatso lɛ ma mishimaatso lɛ masɛi. Gbogbo kɛkɛ fo mi kɛ amɛ teŋ. Amɛkɛ musubɔɔ nii ni amɛfee lɛ wo migbɛi krɔŋkrɔŋ lɛ he muji. No hewɔ lɛ, miplenee amɛ yɛ mimlifu naa. Agbɛnɛ lɛ, amɛkpa amɛnyɔŋmɔi lɛ jamɔ, ni amɛjie amɛmaŋtsɛmɛi lɛ agbohii lɛ kɛjɛ mimasɛi. Hewɔ lɛ, mahi amɛteŋ kɛaatee naanɔ. Agbɛnɛ bo gbɔmɔ adesa, susumɔ bɔ ni sɔlemɔwe lɛ yɔɔ ha, kɛ esu fɛɛ otsɔɔ Israel we lɛ, koni amɛhiɛ agboi yɛ eshai ni amɛfee lɛ hewɔ. Ni kɛji amɛhiɛ gboi yɛ nibii fɛɛ ni amɛfee lɛ ahewɔ lɛ, no lɛ ojie sɔlemɔwe lɛ su lɛ, kɛ bɔ ni eyɔɔ, kɛ ehe gbɛjianɔtoo lɛ, kɛ ekpojee hei lɛ, kɛ emli botemɔ hei lɛ, kɛ esu lɛ fɛɛ otsɔɔ amɛ. Ŋmaa yɛ amɛhiɛ ni amɛna, bɔ ni afee ni amɛkwɛ ni amɛye mlai lɛ fɛɛ kɛ akpɔi lɛ fɛɛ anɔ. Sɔlemɔwe lɛ he mlai nɛ: No ji akɛ, gɔŋ lɛ nɔ he ni ema lɛ, kɛ ehe hewɔ shikpɔŋ fɛɛ ni ka he kɛbɔle lɛ lɛ fɛɛ baafee he ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ. Naa, sɔlemɔwe lɛ he mla lɛ nɛ. Afɔleshaa latɛ lɛ hu dalɛ nɛ. Susumɔ nɔ ni akɛsusu sɔlemɔwe lɛ, no nɔŋŋ akɛsusu afɔleshaa latɛ lɛ. Eshishigbɛ lɛ, awo nɔ ninetalɔ kome, ni elɛɛmɔ hu afee ninetalɔ kome, ni etoi lɛɛmɔ afee dɛŋ lɛɛmɔ kɛbɔle. Afɔleshaa latɛ lɛ kwɔlɛ afee nɛkɛ. Kɛjɛ eshishi ni ma shikpɔŋ kɛyamɔ eshishi sɛi lɛ, ninetalɔi enyɔ, ni elɛɛmɔ afee ninetalɔ kome. Kɛjɛ sɛi fioo lɛ nɔ kɛyashi sɛi wulu lɛ nɔ lɛ afee ninetalɔi ejwɛ, ni elɛɛmɔ afee ninetalɔ kome. Afɔleshaa latɛ lɛ yiteŋ, he ni akɛ afɔle lɛ fɔɔ ni ashaa lɛ, ninetalɔi ejwɛ, ni kɛjɛ jɛi kɛyaa ŋwɛi gbɛ lɛ, aklontoi ejwɛ yɛ he. Afɔleshaa latɛ lɛ yiteŋ, he ni akɛ afɔle lɛ fɔɔ ni ashaa lɛ kɛ lɛ kɛ elɛɛmɔ afee pɛpɛɛpɛ. Ekɛlɛ afee ninetalɔi 12, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔi 12. Eshishi sɛi lɛ kɛlɛ kɛ elɛɛmɔ fɛɛ afee pɛpɛɛpɛ. Ekɛlɛ ninetalɔi 14, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔi 14. Etoi lɛɛmɔ afee ninetalɔ fa, kɛ eshishigbɛ nɔ lɛ ninetalɔ kome kɛbɔle. Atrakpoi ni akwɔɔ kɛyaa afɔleshaa latɛ lɛ nɔ lɛ aye bokagbɛ. Afɔleshaa latɛ lɛ he tsuumɔ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Afɔleshaa latɛ lɛ he mlai nɛ. Gbi nɔ ni aaama afɔleshaa latɛ lɛ, ni aaashã shãa afɔle ni akɛ la ashwã nɔ lɛ, ŋɔɔ tsina oblanyo ohã osɔfoi ni ji Levibii ni jɛ Zadok weku lɛ mli lɛ, mɛi ni bɛŋkɛɔ mi, ni amɛsɔmɔɔ mi lɛ, koni amɛkɛshã esha he afɔle. Ŋɔɔ hela lɛ eko, ni okɛdike afɔleshaa latɛ lɛ he aklontoi ejwɛ lɛ koji ejwɛ lɛ ahe, kɛ etoi ni bɔle lɛ kpula kɛkpe lɛ he. Bɔ ni ofee ni okɛtsuu afɔleshaa latɛ lɛ he, ni okɛkpata hu ohã lɛ lɛ nɛ. Agbɛnɛ lɛ, ŋɔɔ tsina nuu ni akɛbaashã esha he afɔle lɛ, ni ashã yɛ sɔlemɔwe lɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ sɛɛ, he ni ato akɛ ashã yɛ lɛ. Enɔ jetsɛremɔ lɛ, okɛ too kpakpo hu ni kpa ko bɛ he ashã esha he afɔle, ni akɛjie afɔleshaa latɛ lɛ he esha lɛ tamɔ akɛ tsina nuu lɛ nɔ lɛ tsuu he lɛ. Kɛji ogbe hetsuumɔ lɛ naa lɛ, okɛ tsina nuu ni kpa ko bɛ ehe kɛ too ojwɛni ni kpa ko bɛ ehe ashã afɔle. Okɛ amɛ aba mi Yehowa mihiɛ. Osɔfoi lɛ kɛ ŋoo ashwã amɛnɔ koni ashã akɛ shãa afɔle ahã mi Yehowa. Daa gbi lɛ ohã too kpakpo kɛ tsina oblanyo kɛ ojwɛni ni kpa ko bɛ amɛhe ashã esha he afɔle ahã mi kɛyashi gbii kpawo. Osɔfoi lɛ aŋɔ gbii kpawo ni amɛkɛtsuu afɔleshaa latɛ lɛ he, koni amɛhã ehe atse. Kɛji hetsuumɔ gbii lɛ anaa ta lɛ, kɛjɛ gbi ni ji kpaanyɔ lɛ nɔ lɛ kɛyaa lɛ, osɔfoi lɛ ashã nyɛshãa afɔlei lɛ kɛ nyɛshidaa afɔlei lɛ yɛ afɔleshaa latɛ lɛ nɔ. Kɛkɛ lɛ mana nyɛhe tsui, Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ. Yitso 44. Bɔ ni ahiɛ bokagbɛ shinaa lɛ. Agbɛnɛ Yehowa kɛ mi ku sɛɛ kɛba he krɔŋkrɔŋ lɛ kpo nɔ gbɛ shinaa ni yɔɔ bokagbɛ lɛ naa. Aŋa shinaa lɛ. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Shinaa nɛɛ aŋa daa, akagbele, ni mɔ ko akatsɔ jɛi kɛbote mli, ejaakɛ Yehowa, ni ji Israel Nyɔŋmɔ lɛ, etsɔ jɛi kɛbote mli, hewɔ lɛ aŋa daa. Lumɔ lɛ pɛ ji mɔ ni aaanyɛ ayata jɛi eyaye aboloo yɛ Yehowa hiɛ. Lɛ pɛ etsɔ agbo lɛ koishigbɛ lɛ kɛbote mli, ni etsɔ jɛi nɔŋŋ kɛje kpo. Sɔlemɔwe lɛ mli botemɔ he mlai. Kɛkɛ ni nuu lɛ kɛ mi tsɔ kooyigbɛ agbo lɛ naa gbɛ kɛba sɔlemɔwe lɛ hiɛ. Mikwɛ, ni naa, Yehowa anunyam lɛ eyi Yehowa sɔlemɔwe lɛ obɔ. Kɛkɛ ni miho migbee shi, ni mikɛ mihiɛ bu shi. Kɛkɛ ni Yehowa kɛɛ mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, okɛ ojwɛŋmɔ afɔ̃ nɔ, okɛ ohiŋmɛii akwɛ, ni okɛ otoi anu nɔ fɛɛ nɔ ni makɛɛ bo yɛ Yehowa sɔlemɔwe lɛ he akpɔi lɛ kɛ mlai lɛ ahe lɛ. Kadimɔ, koni ole jogbaŋŋ mɛi ni sa akɛ amɛboteɔ sɔlemɔwe lɛ mli, kɛ mɛi ni esaaa akɛ amɛboteɔ he krɔŋkrɔŋ lɛ. Kɛɛmɔ toigbolɔi lɛ, ni ji Israel we lɛ akɛ, bɔ ni Nuŋtsɔ Nyɔŋmɔ kɛɔ nɛ: Ao Israel we, nyɛmusubɔɔ nii lɛ nyɛkpaa. Kɛji nyɛkɛ miniyenii afɔle ni ji fɔ kɛ la lɛ miiba lɛ, nyɛkaŋmɛa maŋsɛɛbii ni ji tsuiŋfoolɔi lɛ gbɛ ni amɛmiiba mihe krɔŋkrɔŋ lɛ ni amɛbabule lɛ. Nyɛmusubɔɔ nii fɛɛ lɛ asɛɛ lɛ, nyɛku mikpaŋmɔ lɛ hu mli nyɛfata he. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛtsuuu minibii krɔŋkrɔŋi lɛ ahe nii yɛ mihe krɔŋkrɔŋ lɛ, shi moŋ nyɛto maŋsɛɛbii ni amɛtsu. Maŋsɛɛbii fɛɛ ni yɔɔ Israelbii ateŋ lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko ni ji tsuiŋfoolɔ kɛ helɔŋfoolɔ akabote mihe krɔŋkrɔŋ lɛ. Atse Levibii lɛ kɛjɛ osɔfoi lɛ ahe. Shi moŋ Levibii ni shi mi kɛtee sɛɛ shɔŋŋ ni amɛyanyiɛ amɛwɔji asɛɛ beni Israelbii du gbɛ lɛ, abaagbala amɛtoi. Amɛbaasɔmɔ yɛ mihe krɔŋkrɔŋ lɛ, amɛbaabu misɔlemɔwe lɛ agboi lɛ anaa, ni amɛbaasɔmɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ mli hu. Amɛbaagbe kooloi ni akɛbaashã shãa afɔlei lɛ, kɛ maŋbii lɛ afɔlei lɛ, ni amɛ nɔŋŋ amɛbaawa maŋbii lɛ ni amɛsɔmɔ amɛ. Akɛni Levibii lɛ sɔmɔ Israelbii lɛ yɛ amɛwɔji lɛ anaa, ni no ha Israel we lɛ fee esha hewɔ lɛ, mi, Nuŋtsɔ Yehowa, mikã mihe kitã akɛ magbala amɛtoi. Amɛbɛŋkɛŋ mi koni amɛbasɔmɔ mi akɛ osɔfoi, ni amɛbɛŋkɛŋ minibii krɔŋkrɔŋi lɛ kɛ nibii ni ji krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ lɛ eko eko kwraa he. Shi moŋ, amɛhiɛ baashwie shi yɛ nifɔjianii ni amɛfee lɛ hewɔ. Kɛlɛ, mikɛ sɔlemɔwe lɛ mli nitsumɔ baawo amɛdɛŋ, koni amɛtsu nɔ fɛɛ nɔ ni sa ni atsu yɛ mli lɛ. Osɔfoi lɛ. Osɔfoi lɛ ni jɛ Levi akutso lɛ mli, ni amɛji Zadok shwiei, mɛi ni kã he amɛsɔmɔ mi yɛ mihe krɔŋkrɔŋ lɛ, be mli ni Israel du gbɛ kɛjɛ mihe lɛ, amɛbaabɛŋkɛ mi ni amɛsɔmɔ mi. Amɛbaashã fɔ kɛ la afɔle lɛ amɛha mi, Yehowa kɛɛ. Amɛbaapote mihe krɔŋkrɔŋ lɛ, ni amɛbaabɛŋkɛ mikplɔ̃ lɛ, ni amɛsɔmɔ mi, ni amɛbaatsu minii amɛha mi. Kɛ amɛmiiya sɔlemɔwe lɛ mli gbɛ kpo lɛ nɔ lɛ, amɛwo klala atadei. Amɛkawo kuntu nɔ ko nɔ ko be mli ni amɛsɔmɔɔ yɛ mli gbɛ kpo lɛ agboi lɛ anaa kɛ mli gbɛ kpo lɛ nɔ lɛ. Amɛfi klala bɔŋ duku, ni amɛwo klala tswakoto. Amɛkafe amɛmli kɛ nɔ ko ni baaha latsaa abaatsa amɛ. Ni kɛji amɛmiije kpo kɛmiiya maŋbii lɛ aŋɔɔ yɛ agbonaa gbɛ kpo lɛ nɔ lɛ, amɛjie amɛtadei ni amɛwo kɛsɔmɔɔ lɛ, ni amɛkɛshwie he krɔŋkrɔŋ lɛ piai lɛ amli. Amɛwo atadei krokomɛi, koni nyɛhe krɔŋkrɔŋi lɛ akatsɛŋe maŋbii lɛ. Osɔfoi lɛ akashɛ amɛyi, ni amɛkato amɛyi hu, shi moŋ amɛshwaa nɔ kɛkɛ. Osɔfo ko osɔfo ko akanu wein kɛji eeya mli gbɛ kpo lɛ nɔ lɛ. Amɛkaŋɔ yoo kulafo loo yoo ni ashwie lɛ. Shi moŋ osɔfo lɛ aŋɔ oblayoo fro ni jɛ Israel we lɛ shwiei lɛ amli, loo okulafo ni ji osɔfo ko ŋa okulafo. Osɔfo lɛ atsɔɔ mimaŋbii lɛ srɔto ni yɔɔ nɔ ni yɔɔ krɔŋkrɔŋ kɛ nɔ ni jeee krɔŋkrɔŋ teŋ. Amɛha amɛle srɔto ni yɔɔ nii ni he tseee kɛ nɔ ni he tse teŋ. Kɛji naataamɔ ko te shi lɛ, osɔfoi lɛ nɔŋŋ afee kojolɔi, ni amɛkura sane lɛ yɛ mimlai kɛ akpɔi lɛ anaa. Amɛye mimlai kɛ mikpɔi ni kɔɔ migbii juji ni mito lɛ ahe lɛ anɔ. Amɛfee mihejɔɔmɔ gbi lɛ krɔŋkrɔŋ. Amɛkaya gbonyo ko he ni amɛkɛbule amɛhe, kɛlɛ, yɛ tsɛ, loo nyɛ, loo binuu, loo biyoo, loo nyɛminuu, loo nyɛmiyoo ni bɛ wu pɛ he amɛaanyɛ amɛbule amɛhe yɛ. Kɛji ebule ehe lɛ, emɛ kɛyashi gbii kpawo dani ehe aaatse. Gbii nɔ ni eyaa he krɔŋkrɔŋ lɛ yɛ mligbɛ kpo lɛ nɔ koni eyasɔmɔ yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ, eyashã ehe esha afɔle. Mi Nuŋtsɔ Yehowa mikɛɛ. Osɔfoi lɛ bɛ gboshinii ko, mi ji amɛgboshinii. Amɛkana gboshinii ko kwraa yɛ Israel, mi ji amɛgbɛfaŋnɔ. Nii ni amɛye ji niyenii afɔle lɛ kɛ esha he afɔle lɛ kɛ sɔ̃ afɔle lɛ. Asaŋ nɔ fɛɛ nɔ ni ajɔɔ nɔ yɛ Israel atsɔ̃ amɛnɔ. Nyɛŋmɔ shi nii fɛɛ amli klɛŋklɛŋ yibii ni hi fe fɛɛ lɛ, kɛ nibii fɛɛ ni nyɛkɛshaa afɔlei nyɛhaa mi lɛ, osɔfoi lɛ anɔ ni. Asaŋ klɛŋklɛŋ ma aboloo ni nyɛaashã lɛ, akɛha osɔfoi lɛ, koni mijɔɔmɔ ahi nyɛwe. Osɔfoi lɛ akaye loofɔlɔ ko, aloo kooloo ko ni gbo lɛ diɛŋtsɛ edɛŋ gbele, aloo kooloo ko ni tserɛ lɛ ni egbo. Yitso 45. Yehowa gbɛfaŋnɔ yɛ shikpɔŋ lɛ jaa mli. Kɛji nyɛmiija shikpɔŋ lɛ nyɛha nyɛhe lɛ, nyɛfɔa eko nyɛhaa Yehowa akɛ shikpɔŋ lɛ he krɔŋkrɔŋ ko. Eshikpɔŋ lɛ kɛ lɛ afee ninetalɔi 25,000, kɛ lɛɛmɔ ninetalɔi 20. Shikpɔŋ nɛɛ he fɛɛ he afee he krɔŋkrɔŋ. Afo eshikpɔŋ ni ji egbɛfaŋnɔ lɛ mli eko, ni ekɛ lɛ kɛ lɛɛmɔ afee pɛpɛɛpɛ. Ekɛ lɛ afee ninetalɔi 500. Biɛ sɔlemɔwe lɛ ama. Shikpɔŋ ni akã he kɛbɔle lɛ lɛ afee ninetalɔi 50. Shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ ni afo lɛ, afo emli eko. No kɛ lɛ afee ninetalɔi 25,000, kɛ elɛɛmɔ hu ninetalɔi 10,000. Ni jɛi afee he krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ, no mli sɔlemɔwe lɛ ama. Shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ he ni shwɛɔ lɛ, akɛha osɔfoi lɛ ni sɔmɔɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ, mɛi ni bɛŋkɛɔ Yehowa ni amɛsɔmɔɔ lɛ lɛ. Etsɔ he ni abaamamɔ amɛshiai yɛ, ni jɛi hu afee krɔŋkrɔŋ aha sɔlemɔwe lɛ. Shikpɔŋ lɛ fã ko ni ekɛ lɛ ji ninetalɔi 25,000, kɛ lɛɛmɔ ninetalɔi 10,000 lɛ akɛha Levibii ni sɔmɔɔ yɛ sɔlemɔwe lɛ akɛ amɛgbɛfaŋnɔ. Amɛmamɔ maji yɛ nɔ ni amɛhi mli. Shikpɔŋ lɛ mli he krɔŋkrɔŋ ni afo lɛ masɛi lɛ, nyɛfoa shikpɔŋ ko hu ni lɛɛmɔ ji ninetalɔi 5,000, kɛ ekɛ lɛ ninetalɔi 25,000, ni ama maŋ yɛ nɔ, ni Israelbii lɛ ateŋ mɔ fɛɛ mɔ aaanyɛ jɛi ahi. Lumɔ lɛ shikpɔŋ. Afo shikpɔŋ lɛ eko aha lumɔ ni yeɔ nɔ lɛ. Shikpɔŋ nɛɛ baajɛ shikpɔŋ lɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ anaigbɛ husu lɛ nɔ kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ yɛ anai. Ni ebokagbɛ husu lɛ eyamɔ shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ bokagbɛ husu lɛ. Bɔ ni afee ni eshikpɔŋ lɛ kɛ lɛ lɛ kɛ shikpɔŋ ni aha Israel weku lɛ ateŋ eko fɛɛ eko afee pɛpɛɛpɛ. Nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ atsɔ lumɔ ni yeɔ nɔ lɛ gbɛfaŋnɔ yɛ Israel, koni milumɛi lɛ akawa mimaŋbii lɛ ayi dɔŋŋ. Shi moŋ, lumɛi lɛ aha Israel we lɛ ana shikpɔŋ lɛ eko yɛ amɛkutsei lɛ anaa. Mlai ni awoɔ lumɔ lɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Ao, nyɛ Israel lumɛi, bɔ ni nyɛfee lɛ efa, nyɛfɔa yiwalɛ kɛ nɔnyɛɛ nifeemɔi lɛ, ni nyɛyea jalɛ sane, koni nyɛfee nɔ ni ja. Nyɛkpaa mimaŋbii lɛ shwiemɔ yɛ shikpɔŋ ni ji amɛgbɛfaŋnɔ lɛ nɔ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Nyɛkɛ nsɛni ni ja, kɛ efa ni ja, kɛ bat ni ja asusua nii. Efa kɛ bat aye egbɔ, koni bat lɛ aye homer mlijai 10 mli ekome, ni efa hu homer mlijai 10 mli ekome. Homer afee tɛ ni afo. Susumɔ nii krokomɛi nɛ: Gerai 20 feɔ shekel kome. Shekeli 20, shekeli 25, kɛ shekeli 15 afee mina kome aha nyɛ. Afɔle ni nyɛbaashã nɛ: Ŋmaa efa mlijaa ekpaa mli ekome, ni ji homer mlijaa 60 mli ekome. Akoko hu efa mlijaa ekpaa mli ekome, ni ji homer mlijaa 60 mli ekome. Mu he mla nɛ: Mu bat kome mlijaa 10 mli ekome, ni ji mu kor mlijaa 100 mli ekome. Kor tamɔ homer nɔŋŋ, ejaakɛ bat 10 feɔ homer kome. Too he mla nɛ: Israel weku fɛɛ weku ajie too kome yɛ tooi 200 mli ekɛbashã afɔle. Akɛ nibii nɛɛ ashã niyenii afɔle kɛ shãa afɔle kɛ shidaa afɔle, koni akɛkpata nyɛhe eshai lɛ ahã nyɛ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Mɛi fɛɛ ni yɔɔ Israel shikpɔŋ muu lɛ fɛɛ nɔ lɛ aŋɔ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ahã lumɔ ni yɔɔ Israel lɛ. Lumɔ lɛ gbɛnaa nitsumɔ ji akɛ lɛ ehã kooloi ni akɛbaashã afɔlei ni ji shãa afɔlei kɛ niyenii afɔlei kɛ dãa afɔlei lɛ yɛ gbii juji kɛ nyɔji hei kɛ hejɔɔmɔ gbii kɛ Israelbii agbii juji krokomɛi ni amɛyeɔ lɛ fɛɛ nɔ. Lɛ nɔŋŋ ehã nɔ ni akɛbaashã esha afɔle lɛ kɛ niyenii afɔle lɛ kɛ shãa afɔle lɛ kɛ toiŋjɔlɛ afɔle lɛ, koni akɛkpata ahã Israel we lɛ. Gbii juji lɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ nɛ: Klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ, klɛŋklɛŋ gbi lɛ nɔ lɛ, ŋɔɔ tsina oblanyo ni kpako kwraa bɛ he, koni okɛtsuu he krɔŋkrɔŋ lɛ he. Osɔfo lɛ aŋɔ kooloo ni akɛshã esha he afɔle lɛ la lɛ eko, koni ekɛdiki sɔlemɔwe lɛ shinaatsei lɛ ahe, kɛ afɔleshaa latɛ lɛ shishitoo koji ejwɛ lɛ ahe. Ekɛdiki shinaatsei ni yɔɔ agbo ni kã kɛyaa mligbɛ kpo lɛ nɔ lɛ ahe hu. Nyɛfea nakai nɔŋŋ yɛ nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 7 lɛ nɔ nyɛhã mɔ ni jeee kwa ekwa efee esha, loo mɔ ni leee ni efee esha ko lɛ, koni akɛtsuu sɔlemɔwe lɛ he. Asaŋ klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ lɛ nɔ gbi ni ji 14 lɛ nɔ lɛ, nyɛyea hehoo lɛ. Aye aboloo ni akɛ maa kpiti shã gbii kpawo. Nakai gbi lɛ nɔ lɛ, lumɔ lɛ ahã tsina nuu kome ni akɛshã esha afɔle ahã lɛ diɛŋtsɛ ehe kɛ maŋbii lɛ fɛɛ ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Gbijurɔyeli gbii kpawo lɛ mli gbi fɛɛ gbi nɔ lɛ, ehã tsina hii kpawo kɛ ojwɛni kpawo ni kpako bɛ amɛhe ni akɛshã shãa afɔle ahã Yehowa. Daa gbi lɛ, ehã kpakpo kome hu ni akɛshã esha he afɔle. Nɔ ni ehã ni akɛshã niyenii afɔle nɛɛ, ŋmaa efa kome afata tsina nuu kome he, ni ŋmaa efa kome afata ojwɛni kome he, ni ŋmaa efa fɛɛ efa lɛ akɛ mu hin kome afata he. Nyɔɔŋ ni ji 7 lɛ nɔ, gbi ni ji 15 lɛ nɔ lɛ, kɛ abaaye asesei agbijurɔ lɛ, gbii kpawo lɛ mli gbi fɛɛ gbi lɛ, lumɔ lɛ ahã nibii nɛɛ ni akɛshã esha afɔlei kɛ shãa afɔlei kɛ ŋmaa afɔlei kɛ mu lɛ hu nakai nɔŋŋ. Yitso 46. Lumɔ lɛ kɛ gbi juji lɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Mligbɛ kpo lɛ nɔ agbo lɛ ni kwɛɔ bokagbɛ lɛ, aŋa daa nitsumɔ gbii ekpaa lɛ. Shi hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ agbele, ni nyɔɔŋ hee gbi lɛ nɔ hu agbele. Ni lumɔ lɛ aje kpo nɔ gbɛ etsɔ agbo lɛ koi lɛ shi kɛbote mli, ni adamɔ agbo lɛ shinaatso lɛ he. Osɔfoi lɛ ashã eshaa afɔle lɛ kɛ etoiŋjɔlɛ afɔlei lɛ ahã lɛ, ni eja Nuŋtsɔ Yehowa yɛ agbo lɛ shinaa lɛ naa, ni eje kpo. Shi agbo lɛ akaŋa kwraa kɛyashi gbɛkɛ naashi. Maŋbii lɛ aba Yehowa hiɛ, ni amɛbaja lɛ yɛ agbo lɛ shinaa lɛ naa yɛ hejɔɔmɔ gbii lɛ kɛ nyɔji hee lɛ anɔ. Shaa afɔle ni lumɔ lɛ kɛba ebahã Yehowa yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ ji too gwantɛŋbii ekpaa ni kpako bɛ amɛhe, kɛ ojwɛni kome ni kpako bɛ ehe. Niyenii afɔle ni afata ojwɛni kome he ji ŋmaa efa kome, ni niyenii afɔle ni afata gwantɛŋbii lɛ ahe ji bɔ ni lɛ eeenyɛ. Ekɛ mu hin kome afata ŋmaa efa kome fɛɛ efa kome he. Nyɔɔŋ hee gbijurɔ lɛ nɔ lɛ, lumɔ lɛ baahã tsina oblanyo kome kɛ too gwantɛŋbii ekpaa kɛ ojwɛni kome ni kpako bɛ ehe. Niyenii afɔle ni baafata tsina nuu kome he ji ŋmaa efa kome, ni ojwɛni kome hu ŋmaa efa kome, ni gwantɛŋbii lɛ hu ŋmaa bɔ ni lɛ eeenyɛ ehã. Ni ekɛ mu hin kome afata ŋmaa efa kome fɛɛ efa kome he. Kɛji lumɔ lɛ baabote mli lɛ, etsɔ agbo lɛ koi lɛ shi gbɛ lɛ nɔ kɛya mli, ni etsɔ jɛi nɔŋŋ kɛje kpo. Kɛji maŋbii lɛ miiba abaja Yehowa yɛ gbi juji lɛ anɔ lɛ, mɔ ni baatsɔ kooyigbɛ agbo lɛ mli kɛbote mli ni ebaja lɛ, etsɔ wuoyigbɛ agbo lɛ kɛje kpo. Ni mɔ ni aaatsɔ wuoyigbɛ agbo lɛ kɛbote mli lɛ, etsɔ kooyigbɛ agbo lɛ kɛje kpo. Mɔ ko akatsɔ agbo ni etsɔ kɛba mli lɛ nɔŋŋ kɛje kpo. Mɔ fɛɛ mɔ aya ehiɛ tɛɛ kɛje kpo. Kɛji maŋbii lɛ miibote mli lɛ, lumɔ lɛ kɛ amɛ abote mli, ni kɛ amɛmiije kpo hu, ekɛ amɛ aje kpo. Gbijurɔ fɛɛ gbijurɔ nɔ lɛ, niyenii afɔle ni afata tsina oblanyo kome he ji ŋmaa efa kome, ni ojwɛni kome hu nɔ lɛ ji ŋmaa efa kome, ni ekɛ ŋmaa bɔ ni eeenyɛ afata gwantɛŋbii lɛ ahe, ni mu hin kome afata ŋmaa efa kome fɛɛ efa kome he. Kɛji lumɔ lɛ baashã tsuijurɔ naa afɔle ehã Yehowa lɛ, shãa afɔle jio, shidaa afɔle jio, agbala agbo ni kwɛɔ bokagbɛ lɛ ahã lɛ, koni ekɛ eshãa afɔle lɛ loo shidaa afɔle lɛ ayahã tamɔ efeɔ yɛ hejɔɔmɔ gbi lɛ nɔ lɛ. Kɛkɛ lɛ eje kpo, ni kɛ eje kpo sɛɛ lɛ, aŋa agbo lɛ. Daa gbi afɔle lɛ. Daa gbi leebi lɛ, ekɛ gwantɛŋbi kome ni eye afi ni kpa ko bɛ ehe ashã shãa afɔle ahã Yehowa. Eshã afɔle nɛɛ daa leebi. Ekɛ niyenii afɔle afata he daa leebi. Eŋɔ ŋmaa mamu efa mlijaa ekpaa mli ekome, ni ekɛ mu hin mlijaa etɛ mli ekome afata he, ni akɛkpɔtɔ akɛ niyenii afɔle ahã Yehowa. Akpɔ ni akã shi daa ji no. No hewɔ lɛ, ahã gwantɛŋbi lɛ kɛ ŋmaa mamu lɛ kɛ mu ni akɛbaashã shãa afɔle lɛ daa leebi. Daa shãa afɔle ji no. Lumɔ lɛ kɛ shikpɔŋ lɛ. Bɔ ni Nuŋtsɔ Yehowa kɛɔ nɛ: Kɛji lumɔ lɛ kɛ egbɛfaŋ shikpɔŋ lɛ mli eko ke ebihii lɛ eko lɛ, no atsɔ ebi lɛ nɔ, egboshinii ni enaa ji no. Shi kɛji lumɔ lɛ fo egbɛfaŋ shikpɔŋ lɛ eko eke etsuji lɛ ateŋ mɔ ko lɛ, no lɛ shikpɔŋ lɛ ahi tsulɔ lɛ dɛŋ kɛyashi heyeli afi lɛ nɔ, kɛkɛ lɛ ekɛku sɛɛ ehã lumɔ lɛ ekoŋŋ. Shi ebihii lɛ pɛ baanyɛ aŋɔ gboshinii ni akɛke amɛ lɛ akɛ amɛnɔ. Asaŋ, lumɔ lɛ akashɔ maŋbii lɛ agboshinii lɛ eko ni eshwie amɛ kɛjɛ amɛgbɛfaŋ nɔ lɛ nɔ. Shi moŋ, ekɛ nɔ ni ji lɛ diɛŋtsɛ egbɛfaŋ nɔ lɛ mli eko ahã ebihii lɛ ni etsɔ amɛnɔ, bɔ ni afee ni akashɔ mimaŋbii lɛ eko gboshinii yɛ edɛŋ. Sɔlemɔwe lɛ mli kpatai lɛ. Agbɛnɛ nuu lɛ kɛ mi tsɔ gbɛ ko ni kã agbo lɛ masɛi lɛ mli kɛtee kooyigbɛ he ni osɔfoi lɛ atsui krɔŋkrɔŋ lɛ yɔɔ lɛ. Ni jɛi lɛ, mina he ko yɛ tsui lɛ anaigbɛ. Kɛkɛ ni ekɛɛ mi akɛ, Biɛ nɛɛ ji he ni osɔfoi lɛ baaho sɔ̃ afɔlei kɛ esha afɔlei lɛ yɛ, ni biɛ amɛaashã niyenii afɔlei lɛ yɛ, bɔ ni afee ni amɛkɛkaje kpo kɛmiiya agbonaagbɛ kpo lɛ nɔ, ni nyɛhe krɔŋkrɔŋ lɛ akatsɛŋe maŋbii lɛ. Kɛkɛ ni ekɛ mi je kpo kɛba agbonaa kpo lɛ nɔ, ni enyiɛ mihiɛ kɛbɔle kpo lɛ nɔ koji ejwɛ lɛ fɛɛ. Ni koŋ fɛɛ koŋ lɛ kpo yɛ jɛi, ni koŋ fɛɛ koŋ lɛ afo kpo bibioo ko yɛ jɛi. Ekɛlɛ ji ninetalɔi 40, ni elɛɛmɔ hu ninetalɔi 30. Kpoi bibii ejwɛ nɛɛ fɛɛ lɛ amɛdramɔ ekome. Atswa tɛ gbogbo kɛbɔle kpo fɛɛ kpo he kɛkpe kpula, ni afee latɛi akpɛtɛ gbogbo lɛ yɛ shishigbɛ. Kɛkɛ ni nuu lɛ kɛɛ mi akɛ, Biɛ nɛɛ ji kpatai, he ni sɔlemɔwe lɛ mli suɔlɔi lɛ baaho loo ni maŋbii lɛ kɛbashã afɔlei lɛ yɛ. Yitso 47. Nu ni hoɔ kɛjɛɔ sɔlemɔwe lɛ. Nuu lɛ kɛ mi ku sɛɛ kɛba sɔlemɔwe lɛ shinaa lɛ shi ekoŋŋ. Ni naa, nu miiho kɛmiijɛ sɔlemɔwe lɛ shinaa kpoku lɛ shishi kɛmiiya bokagbɛ, he ni sɔlemɔwe lɛ hiɛgbɛ kwɛɔ lɛ. Nu lɛ miiho kɛmiijɛ sɔlemɔwe lɛ wuoyigbɛ yɛ shinaa lɛ kpoku lɛ shishi, yɛ afɔleshaa latɛ lɛ wuoyigbɛ. Kɛkɛ ni ekɛ mi je kpo kɛtsɔ kooyigbɛ agbo lɛ mli, ni ekpala mi kɛlɔgɔ shi kɛba agbonaagbɛ agbo ni kwɛɔ bokagbɛ lɛ naa. Ni nu lɛ miiho kɛmiijɛ wuoyigbɛ. Nuu lɛ hiɛ susumɔ kpaa yɛ edɛŋ, ni etee bokagbɛ eyasusu nu lɛ, ni efee ninetalɔi 1000, ni enyiɛ mihiɛ kɛfo nu lɛ, ni nu lɛ miikwɔ lɛ ta nanekpɔnɔ. Esaa esusu nu lɛ, ni efee ninetalɔi 1000, ni enyiɛ mihiɛ kɛfo nu lɛ, ni nu lɛ miikwɔ lɛ ta nakutso. Esusu ninetalɔi 1000 hu, ni enyiɛ mihiɛ kɛfo. Nu lɛ miikwɔ lɛ ta hɛ. Esusu nu lɛ miikwɔ lɛ, ni efee ninetalɔi 1000, ni nu lɛ tsɔ faa, ni minyɛɛɛ mafo. ejaakɛ nu lɛ miikwɔ ni etsɔ faa ni anyɛɛɛ afo, shi seremɔ asereɔ kɛfoɔ. Kɛkɛ ni ebi mi akɛ, Gbɔmɔ adesa, ona enɛ? Kɛkɛ ni enyiɛ mihiɛ kɛku sɛɛ kɛba faa lɛ naa ekoŋŋ. Ni be ni miku misɛɛ miba lɛ, mina tsei babaoo diɛŋtsɛ yɛ faa lɛ toi biɛ kɛ biɛ. Ekɛɛ mi akɛ, Nɛkɛ nu nɛɛ hoɔ kɛyaa bokagbɛ, ni emaa eyi shi kɛtsɔɔ Yordan jɔɔ lɛ mli, ni ekɛ enaa yawoɔ ŋoo ŋshɔ lɛ mli. Kɛji nu lɛ bote ŋoo ŋshɔ lɛ mli lɛ, ehaa ŋoo ŋshɔ lɛ mli nu tsɔɔ nuŋma. He fɛɛ he ni nujɔɔ nɛɛ hoɔ kɛyaa lɛ, jɛi kooloo fɛɛ kooloo ni hiɛ ka lɛ yi baana wala, ni emli loi baafa babaoo diɛŋtsɛ. Ejaakɛ nujɔɔ nɛɛ hoɔ ewoɔ ŋoo ŋshɔ lɛ mli, ni ehaa ŋoo ŋshɔ lɛ mli nu lɛ tsɔɔ nuŋma, ni nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ mli lɛ enaa wala. Wolɛi aaadamɔ shi kɛjɛ En-Gedi ŋshɔnaa aahu kɛyagbe En-Eglaim ŋshɔnaa tɔɔ, ni jɛi aaatsɔ yaakamɔhe. Emli loi srɔtoi srɔtoi aaafa babaoo diɛŋtsɛ tamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ mli loi lɛ. Shi nu ni yɔɔ emukpoi kɛ ehewɔ ŋmiamɔi lɛ amli lɛ tsɔŋ nuŋma. Nomɛi baanyɔ ŋoo. Yelitsei srɔtoi srɔtoi fɛɛ baakwɛ yɛ faa lɛ toi biɛ kɛ biɛ, ni amɛyi baakplaŋ, ni amɛyibii hu kplaŋ, shi moŋ nyɔɔŋ fɛɛ nyɔɔŋ nɔ lɛ, amɛbaawo yibii hei. Ejaakɛ nuŋma ni jɛɔ sɔlemɔwe lɛ haa amɛnu. Amɛyibii aaatsɔ niyenii, ni amɛyibai lɛ aaatsɔ tsabaa. Shikpɔŋ lɛ husui lɛ. Shikpɔŋ lɛ ni nyɛbaaja nyɛha Israel akutsei 12 lɛ ahusui nɛ. Yosef akutso lɛ ana toi enyɔ. Mika shikpɔŋ nɛɛ he kita akɛ mikɛbaaha nyɛtsɛmɛi lɛ. Agbɛnɛ lɛ etsɔ nyɛgbɛfaŋ nɔ. No hewɔ lɛ, nyɛjaa lɛ bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ana pɛpɛɛpɛ tamɔ enyɛmi. Shikpɔŋ lɛ husu lɛ nɛ. Kooyigbɛ lɛ, husu lɛ ajɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ naa kɛyatsɔ Hetlon kɛ Lebo Hamat kɛ Zedad kɛ Berota kɛ Sibraim ni ka Damasko kɛ Hamat husu lɛ nɔ lɛ. Husu lɛ atsa nɔ aahu kɛyashi Hazer Hatikon ni ka Hauran husu lɛ naa. No hewɔ lɛ, kooyigbɛ husu lɛ ajɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ he kɛtsɔ bokagbɛ kɛya Hazar Enon ni ka Damasko kɛ Hamat husui lɛ anaa yɛ kooyigbɛ lɛ. Enɛ aaatsɔ kooyigbɛ husu lɛ. Bokagbɛ husu lɛ ajɛ Hazar Enon ni ka Hauran kɛ Damasko teŋ lɛ. Aŋɔ Yordan faa lɛ akɛ husu, bɔ ni Israel shikpɔŋ lɛ aye anaigbɛ, ni Gilead shikpɔŋ lɛ hu aye bokagbɛ. Husu lɛ aka shi aahu kɛyashi Tamar tɔɔ yɛ bokagbɛ ŋshɔ lɛ he. Enɛ baatsɔ bokagbɛ husu. Wuoyigbɛ husu lɛ nɛ: kɛjɛ Tamar kɛtsɔ Meribat Kadesh faa lɛ he, kɛtsɔ Ijipt nujɔɔ lɛ he, kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ. Enɛ baatsɔ wuoyigbɛ husu. Anaigbɛ husu lɛ ajɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ he, ni etsɔ kooyigbɛ aahu kɛyashi he ko yɛ Lebo Hamat ŋlɛnɔ. Enɛ baatsɔ anaigbɛ husu lɛ. Nɛkɛ nyɛjaa shikpɔŋ lɛ nyɛhaa nyɛhe yɛ Israel akutsei lɛ anaa. Nyɛfɔa oshiki kɛjaa shikpɔŋ lɛ nyɛhaa nyɛhe, ni etsɔ gboshinii eha nyɛ kɛ mɛi ni ebato gbɔ yɛ nyɛteŋ, ni amɛfɔɔ bii yɛ nyɛteŋ lɛ. Amɛtsɔmɔ tamɔ Israel fɔmɔbii nɔŋŋ yɛ nyɛteŋ, koni amɛkɛ nyɛ aja shikpɔŋ lɛ pɛpɛɛpɛ akɛ gboshinii ha nyɛ yɛ Israel akutsei lɛ anaa. Akutso fɛɛ akutso mli ni gbɔ ko yɔɔ lɛ, aha lɛ gboshinii lɛ egbɛfaŋ nɔ yɛ akutso lɛ mli. Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yitso 48. Aja shikpɔŋ lɛ aha akutsei lɛ. Bɔ ni aja shikpɔŋ lɛ aha Israel akutsei lɛ nɛ. Dan akutso lɛ na kɛjɛ kooyigbɛ husu lɛ nɔ yɛ Mediterranean ŋshɔ lɛ naa, kɛtsɔ Hetlon maŋ wulu lɛ, kɛtsɔ Lebo Hamat kɛyamɔ Hazar Enon yɛ Damasko kooyigbɛ husu lɛ nɔ. Dan shikpɔŋ nɛɛ ka shi kɛjɛ boka kɛtee anai. Asher shikpɔŋ lɛ tsa Dan nɔ lɛ nɔ kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ naa kɛtee anaigbɛ. Naftali nɔ tsa Asher nɔ lɛ nɔ kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ naa kɛtee anaigbɛ. Manase nɔ lɛ tsa Naftali nɔ lɛ nɔ kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ naa kɛtee anaigbɛ. Efraim nɔ lɛ tsa Manase nɔ lɛ nɔ kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ naa kɛtee anaigbɛ. Ruben nɔ lɛ tsa Efraim nɔ lɛ nɔ kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ naa kɛtee anaigbɛ. Yuda nɔ lɛ tsa Ruben nɔ lɛ nɔ kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ naa kɛtee anaigbɛ. eko krɛdɛɛ yɛ shikpɔŋ lɛ teŋ. Nyɛfɔa shikpɔŋ lɛ he ko krɛdɛɛ ni kɛ Yuda shikpɔŋ lɛ je husu, kɛjɛ bokagbɛ kɛyashi anaigbɛ, nyɛfɔa shi. No lɛ moŋ afee ninetalɔi 25,000, ni ekɛ lɛ atamɔ gbɛfaŋ nii lɛ eko nɔŋŋ kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ nɔ kɛyashi anai husu lɛ nɔ. He krɔŋkrɔŋ lɛ ama teŋ. Shikpɔŋ lɛ he krɛdɛɛ ni nyɛbaafo nyɛfɔ shi kɛha Yehowa lɛ kɛ lɛ afee ninetalɔi 25,000, kɛ lɛ moŋ hu ninetalɔi 20,000. Shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ ni afo lɛ, bɔ ni ajara lɛ nɛ. Asusu ekɛ lɛ ninetalɔi 25,000 yɛ kooyigbɛ, ni wuoyigbɛ hu nakai nɔŋŋ, kɛ lɛ moŋ hu ninetalɔi 10,000 yɛ bokagbɛ, ni anaigbɛ hu nakai nɔŋŋ. Yehowa sɔlemɔwe lɛ ama shikpɔŋ nɛɛ teŋ. Akɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ aha osɔfoi ni afɔ amɛ mu ni jɛ Zadok shwiei lɛ amli lɛ. Amɛ, amɛji mɛi ni sɔmɔ mi anɔkwale mli, beni Israelbii kɛ Levibii lɛ du gbɛ lɛ. Enɛ afee amɛgbɛfaŋ nɔ ni ji krɔŋkrɔŋ fe fɛɛ ni jɛ shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ ni afo lɛ mli, ni ebɛŋkɛ Levibii lɛ ahusu lɛ. Levibii lɛ hu ana amɛgbɛfaŋ nɔ yɛ osɔfoi lɛ ahusu lɛ ŋlɛnɔ yɛ wuoyigbɛ. Ekɛ lɛ kɛjɛ bokagbɛ kɛyashi anaigbɛ afee ninetalɔi 25,000, ni elɛɛmɔ kɛjɛ kooyigbɛ kɛyashi wuoyigbɛ afee ninetalɔi 10,000. Amɛkahɔ̃ɔ eko ni amɛkɛkatsake eko hu. Amɛkɛ shikpɔŋ krɛdɛɛ ni akɔ nɛɛ he ko he ko akaha mɔ ko, ejaakɛ eji shikpɔŋ krɔŋkrɔŋ ha Yehowa. Agbɛnɛ shikpɔŋ lɛ nɔ ni shwɛɔ, ni elɛɛmɔ ji ninetalɔi 50,000, kɛ ekɛlɛ hu ninetalɔi 25,000 lɛ aka shi akɛ kwamaŋ nɔ, ni akɛfee shihilɛhei kɛ maŋ he shikpɔŋ, ni maŋ lɛ ahi shikpɔŋ lɛ teŋ. Shikpɔŋ lɛ kɛlɛ kɛ elɛɛmɔ fɛɛ pɛpɛɛpɛ, no ji ninetalɔi 4,500, kɛjɛ koŋ kome kɛyamɔ koŋ kome. Shikpɔŋ ni aka shi efolo yɛ maŋ lɛ he fɛɛ kɛbɔle lɛ kɛjɛ kooyigbɛ kɛtee wuoyigbɛ afee ninetalɔi 250, kɛjɛ boka kɛtee anai hu nakai nɔŋŋ. Shikpɔŋ ni shwɛɔ ni ka shi yɛ he krɔŋkrɔŋ lɛ afee ninetalɔi 10,000 yɛ bokagbɛ, kɛ anaigbɛ hu nakai nɔŋŋ. Akɛ no afee ŋmɔ, koni ana niyenii kɛjɛ mli aha nitsulɔi fɛɛ ni tsuɔ maŋ lɛ he nii lɛ. Maŋ lɛ mli nitsulɔi ni jɛ Israel akutsei lɛ amli lɛ ahu jɛi. Belɛ shikpɔŋ ni nyɛfo nyɛfɔ shi kɛha he krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ maŋ lɛ diɛŋtsɛ fɛɛ lɛ, ekɛlɛ kɛ elɛɛmɔ afee pɛpɛɛpɛ. No ji ninetalɔi 25,000. Agbɛnɛ shikpɔŋ ni eshwɛ ni ka sɔlemɔwe lɛ kɛ maŋ lɛ gbɛfaŋ nɔ lɛ he biɛ kɛ biɛ, kɛjɛ bokagbɛ kɛyashi anaigbɛ lɛ, afee lumɔ lɛ nɔ. Eka shi kɛjɛ sɔlemɔwe lɛ he kɛtee bokagbɛ husu lɛ naa, ni anaigbɛ hu, eka kɛjɛ sɔlemɔwe lɛ he kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ. Ekooyigbɛ husu lɛ ji he ni Yuda shikpɔŋ lɛ ka lɛ, ni ewuoyigbɛ husu ji Benyamin shikpɔŋ lɛ husu naa. Akutsei krokomɛi lɛ ashikpɔŋ. Ni akutsei ni eshwɛ lɛ nɛ: Kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ nɔ kɛyashi anaigbɛ husu lɛ nɔ lɛ, Benyamin nɔ ni. Ni Benyamin husu lɛ masɛi, kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ nɔ kɛyashi anaigbɛ husu lɛ nɔ lɛ, Simeon nɔ ni. Ni Simeon husu lɛ masɛi, kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ nɔ kɛyashi anaigbɛ husu lɛ nɔ lɛ, Isakar nɔ ni. Ni Isakar husu lɛ masɛi, kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ nɔ kɛyashi anaigbɛ husu lɛ nɔ lɛ, Zebulon nɔ ni. Ni Zebulon husu lɛ masɛi, kɛjɛ bokagbɛ husu lɛ nɔ kɛyashi anaigbɛ husu lɛ nɔ lɛ, Gad nɔ ni. Shikpɔŋ ni akɛha Gad akutso lɛ wuoyigbɛ lɛ husu lɛ ajɛ Tamar kɛnyiɛ wuoyi anaigbɛ, kɛyamɔ Meriba Kadesh faa lɛ, kɛtsɔ Egypt nyɔjɔɔ lɛ he kɛyamɔ Mediterranean ŋshɔ lɛ. Enɛ ji shikpɔŋ lɛ ni nyɛbaaja nyɛha Israel akutsei lɛ. Amɛgboshinii kɛ amɛgbɛfaŋnii ji enɛ, Nuŋtsɔ Yehowa kɛɛ. Yerusalem agboi lɛ. Yerusalem maŋ lɛ hiɛ agboi 12. Kɛjɛ maŋ lɛ gbogbo kome koŋ kɛyashi gbogbo kroko koŋ lɛ kɛlɛ ji ninetalɔi 4,500, ni eko fɛɛ eko hiɛ agboi etɛ. Ni akɛ Israel akutsei lɛ agbɛi ewo agbo fɛɛ agbo. Kooyigbɛ agboi lɛ akɛwo Ruben kɛ Yuda kɛ Levi. Bokagbɛ agboi lɛ akɛwo Yosef kɛ Benyamin kɛ Dan. Wuoyigbɛ agboi lɛ akɛwo Simeon kɛ Isakar kɛ Zebulon. Ni anaigbɛ agboi lɛ akɛwo Gad kɛ Asher kɛ Naftali. Hewɔ lɛ, gbogbo ni bɔle maŋ lɛ he kpula kɛkpe lɛ, ekɛlɛ ji ninetalɔi 80,000. Kɛjɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ kɛyaa nɛɛ, maŋ lɛ gbɛi ji, Yehowa Yɛ Jɛi. Enɛ muɔ gbalɛ Ezekiel wolo lɛ naa.